Ég býð ykkur velkomin til þessa 665. fundar bæjarstjórnar og segi fund setta. Á dagskrá eru 10 mál, það eru 6 fundagerðir til staðfestingar og 4 til kynningar. Við göngum til dagskrár. Fyrsta mál á dagskrá er fundagerð 1247. fundar bæjarráðs sem var haldið 4. febrúar. Orðið er laust fundagerðina. Haraldur Guðsvel. Ég vil langa aðeins til málsefnundir lið nr. 1 sem er umsögn frumvarp til laga almennar íbúðir. Það var fránum hérna fyrir drög að umsögn frá framkvæmdastjóra fjölskyldusviðs á þessum fundi bæjarráðs, en á fundinu var samþykkt að fela bæjarstjóra að taka erindið upp á vettvangi SSH. Það var stjórnarfundur SSH í síðustu viku, á mánudaginn í síðustu viku, já. Og þar var þetta mál rætt og þar var framkvæmdastjóra SSH falið að senda stjórn sambandsins ábendingar það að taka málið upp á nýju innan sinna raða og svona með tilliti til þess að fara betur yfir kostnaðaráhrif þessa frumvarps. Það hefur síðan verið sent bréf til stjórnar sambandsins þar að lútandi, þar sem að bent er á það að samkvæmt þessu frumvarpi er gert ráð fyrir því að byggðar verði 2300 íbúðir samkvæmt þessum nýju lögum eða nýja kerfi á næstu 4 árum. Og frumvarpi gerir líka ráð fyrir því að ríkisvaldið greiði 18% af þeim byggingarkostnaði og sveitarfélög 12%. Og þetta á síðan að nota til þess að haga málum þannig að leiga verði þá lægri til þeirra sem að rétt hafa á að leigja samkvæmt þessu kerfi, sem er þá efnaminna fólk, og það er vel. Og frumvarpið tekur líka til þess að það sé heilmikið regluvert það hvernig hverjir það eru sem halda utan á slíkt leigufélög og þess háttar, og ég held að það sé líka vel. Hins vegar er það þannig að 2300 íbúðir er töluvert mikil fjárfesting og það má gera ráð fyrir því að hver íbúð, byggingarkostnaður hver íbúðar geti verið á bilinu 30 til 35 milljónir og það má líka gera ráð fyrir því að ef það er að tala um 2300 íbúðir að það bil 80% af þeim myndi byggjast upp hér á höfuðborgarsvæðinu, sem eru það kannski kringum 2000 íbúðir. Og þá fer það nú að nálgast 10 milljarða sá kostnaður sem af þessu hlýst fyrir sveitarfélögin hér á höfuðborgarsvæðinu. Það er reyndar gert ráð fyrir því að þau geti lagt fram þessa fjárhæð til dæmis ívilnun á gatnagerðargjöldum eða gjöldum með öðru slíku. En það er líka tekjutap. Og þannig að þetta er augljóst að þarna eru verulega fjármuni að ræða fyrir sveitarfélög og rekstur þeirra hér á þessu svæði gengur nú ekki neitt sérstaklega vel þessar myndir. Þannig að ég held að það sé gott að það sé vakin athygli á þessum þessu máli sérstaklega hvað þetta varðar, þar að segja kostnaðaráhrif þess. Því að í umsögn sambandsins er það ekki metið eða er ekki lagt neitt mat á það þó umsögnin sé öðruleyti mjög ítarleg og góð. Og eins og kemur fram í umsögn sambandsins þetta sé samræmi við stefnumörkun sambandsins sem húsnæðismál, en þá þurfi náttúrulega stefnumörkun að ganga upp fjárhagslega. Og ég veit ekki hvort að það var af þessum ástæðum eða bara tilviljun, sennilega er það nú bara tilviljun, en félagsmálaráðherra hefur boðað framkvæmdastjóra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu á sinn fund
mánudaginn 29. febrúar til þess að ræða þetta frumvarp og þá verður það nú væntanlega kemur upp þessi vinkill málsins þarna. En ég vildi nú bara vekja athygli á þessu af því að þetta verður að fali þetta verkefni og það er fengið þennan framgang og ég geri þá ráð fyrir því að það komi þá aftur inn í bæjarráð, þessi umsögn með þessum ábendingum þá líka hvað varðar kostnaðaráhrif frumvarpsins. En þarna er allavega að ræða ef að þetta gengur fram eins og greinargerð og tilætlan frumvarpsins þá er það verulegar fjármuni að ræða fyrir sveitarfélög sem að ekki liggur fyrir í frumvarpinu hvar eigi að taka. Og þannig að ég held að það þurfum að setjast yfir það áður en að menn klára þetta mál. Ég vildi bara vekja athygli á þessu. Sigrún, varst þú að biðja orðið? Gjörðu svo vel. Er þetta sama mál? Nei, reyndar ekki. Kannski byrjum á athuga hvort að það séu fleiri sem að vilja ræða þetta mál. Ef ekki, þá lítið svo á umræðum þetta fyrsta mál sé lokið og Sigrún, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti. Ég kem hér upp undir máli nr. 4 í sömu fundargerð bæjarráðs nr. 1246 og það mál fjallar breytingu á gjaldskrá dagforeldra og nú er bæjarráð sem sagt búið að ákveða að Mosfellsbær taki á sig 5% hækkun gjaldskrár dagforeldra og það eru mjög góð tíðindi. Það stóð til að hækka það 5% en í leikskólum var almennt ekki hækkað þannig að þetta er svona sambærilegt á við það. Íbúahreyfingin telur samt nauðsynlegt að Mosfellsbær komi til móts við efnaminni einstæða foreldra því það er sá hópur sem býr við hvað mesta fátækt á Íslandi. Á síðasta fundi bæjarráðs bar íbúahreyfingin upp þá tillögu að Mosfellsbær kæmi til móts við þennan hóp sérstaklega með því að hækka það tekjuviðmið sem stuðst hefur verið við þegar hlutfall viðbótarniðurgreiðslu einstæðra foreldra er ákveðið. Í dag gefst einstæðum foreldrum kostur á viðbótarniðurgreiðslu upp á 40% hafi foreldri undir 241.000 í brúttalaun og það foreldri þarf að borga þá eftir niðurgreiðslu 35.000 krónur á mánuði í daggjald fyrir barnið sitt og síðan er annað þrep í þessu en hafi foreldri laun undir 292.000 á það rétt á 20% viðbótarniðurgreiðslu. Það foreldri með þessi laun það greiðir 45.000 krónur í daggjöld á mánuði þegar búið er að lækka. Og tillaga íbúahreyfingarinnar hún gengur út á það að hækka bæði tekjuviðmiðið og hlutfall viðbótarniðurgreiðslu fyrir þessa tvo tekjuhópa. Bæjarráð samþykkti að vísa tillögunni til fjárhagsáætlunargerðar á síðasta fundi til fjárhagsáætlunargerðar 2017 og samþykkir íbúahreyfingin þar sem kostnaður vegna þessara breytinga liggur ekki fyrir og ekki var gert ráð fyrir þessum útgjaldalegi fjárhagsáætlun þessa árs. Ég sendi til þess að átta sig á því hvað þetta kostar, þá hef ég sendt bæjarstjóra fyrirspurn og hún hljóðar svo: bæjarfulltrúi íbúahreyfingarinnar óskar eftir kostnaðargreiningu á eftirfarandi tillögum til lækkunar á kostnaði efnaminni foreldra vegna vistunar barns hjá dagforeldri.
Númer 1, tekjuviðmið viðbótargreiðslu einstæðra foreldra verður 300.000 í stað 241.576. Hlutfall viðbótarniðurgreiðslu hækki úr 40 í 60% fyrir 8 tíma. Og númer 2, tekjuviðmið viðbótarniðurgreiðslu einstæðra foreldra verður krónur 360.000 í stað 292.387. Hlutfall viðbótarniðurgreiðslu hækki úr 20 í 40% fyrir 8 tíma gæslu. Sambærilegir útreikningar óskast einnig varðandi fólk í sambúð. Og þetta sem sagt það mál sem ég er búin að senda til bæjarstjóra og fyrirspurnum og óska eftir kostnaðargreiningu þar sem þessu erindi var líka á bæjarráðsfundi vísað til fjárhagsáætlunargerðar árið 2017. Það var eins gott að bara undirbúa það strax. Haraldur gjörðu svo vel. Við erum hér að fjalla að ræða saman máli á bæjarfulltrúi Sigrún Pálsdóttir var að koma upp undir. Þessi er dagskrá dagforeldra. Bara vildi vekja athygli á því að þarna er verið að fjalla gjaldskrá dagforeldra í Mosfellsbæ. Það er ekki verið að fjalla hér tekjuviðmið eða prósentuskiptingar á því. Þannig vill til að í samningi Mosfellsbæjar og dagforeldra er gert ráð fyrir því að greiðslur til þeirra hækki í samræmi við hækkun á launum ófaglægra starfsmanna á leikskólum bæjarins. Það er það samkomulag sem er í gildi milli bæjarins og dagforeldra hér. Og í þeim til þess að uppfylla það samkomulag var hér þá verið að gera tillögu að breytingu á þessari gjaldskrá. Og hún hækkar 5% en niðurgreiðslur til þá foreldra með barna hjá dagforeldrum aukast þá til samræmis, þar að segja að þetta mun ekki verða til þess að foreldrar greiði meiri kostnað þeir sem eru með börn hjá dagforeldrum. Hins vegar bera dagforeldrar meiri úr býtum þar sem að laun þeir eru að hækka í samræmi við þá kjarasamninga sem gerðir hafa verið við þessa ófaglegu starfsmenn á leikskólum bæjarins. Þetta var það mál sem var til afgreiðslu á bæjarráði. Bæjarfulltrúi íbúahreyfingar kaus hins vegar að koma með tillögu breytingar og tekjuviðmiðum sem ekki voru til umfjöllunar í þessu máli og voru til umfjöllunar í fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar sem ætlaði afgreiðslu fyrir 2 mánuðum eða 1,5 mánuði eða sem 2 mánuðum síðan. Og það er örugglega göfugt og gott að hækka tekjuviðmið. Ég vil þó kannski útskýra alveg aðeins út á hvað þau ganga. Það er að segja að hjá Mosfellsbæ er þessum málum þannig háttað að það er ekki sérgreindir eða sérstakir afslættir til einstæðra foreldra eða foreldra í námi, heldur eru þessir afslættir tekjutengdir áháð því hvort að er að ræða einstæða foreldra eða fólk í sambúð eða hjónabandi. Og þetta var farið yfir þetta hérna á sínum tíma og þótti sanngjarnara fyrirkomulag því að það getur alveg það eru mörg dæmi það þó að margir einstæðir foreldrar hafi lágar tekjur, þá er líka mörg dæmi það sem betur fer að einstæðir foreldrar hafa háar tekjur og þá þótti það ekki sanngjarnt að þeir foreldrar sem voru einstæðir ættu þá bara að fá afslátt sérstaklega vegna þess að svoleiðis væri ástætt fyrir þeim, en heldur eftir þetta snúast það hvaða tekjur viðkomandi fjölskylda og fjölskylda telst líka þeir sem eru einstæðir og eiga börn hafa. Þannig að það var ástæðan fyrir þessu að breytt með þessum hætti og ég held að það sé til góða. Það má svo alltaf diskutera þá að ræða hvort að þessi tekjuviðmið séu komin nægilega til móts við tekjulága
og það ýmislegt annað sem að örugglega hægt að ræða í því sambandi. Við getum örugglega líka rætt það að lækka leikskólagjöld, við getum líka rætt það að hækka frístundaávísun eða lækka fasteignagjöld eða lækka útsvar eða hækka allt þetta. Og þetta allt saman svona hluti af tekjum og rekstri bæjarins. Þess vegna sko held ég að þess vegna var þetta ákvað bæjarráð að vísa þessu til fjárhagsáætlanagerðar, því að svona umræða á að eiga sér stað þar. Og það nú stutt síðan að sú umræða var, og bar þetta nú ekkert sérstaklega á góma. Þannig að ég vildi nú bara vekja athygli á þessu sambandi að það alltaf hægt að koma hér upp í pontu og óska eftir því að þetta hækki, að þetta lækki og örugglega allt mjög gott, en þá verður að horfa á hlutin í því heildarsamhengi sem það og því verkferli sem við höfum og lögum samkvæmt eigum að fara eftir. Það að segja að þegar við ákvörðum hvernig tekjum bæjarins ráðstafað í fjárhagsáætlun. Þar þarf svo umræða að eiga sér stað. Þannig að ég svona vara dálítið við því að menn séu hér svona einstakir bæjarfulltrúar í hvaða flokki sem þeir nú eru, komi hér upp og gerir að tillögu sinni hækka þetta eða lækka hitt, svona utan þeirra umræðu sem að hlutirnir eiga sér stað í. Ég held að, og ef við færum síðan að afgreiða það eða gera eitthvað við það á þeim einstöku tímapunktum, þá ég ansi hræddur að við myndum fljótt og mjög fljótt algjörlega missa tökin á fjármálum bæjarins. Við viljum bara svona vekja athygli á þessu út af þessu samhengi, en það örugglega gott að hækka þessi tekjuviðmið og það verður þá væntanlega skoðað þá í fjárhagsáætlanagerðinni fyrir árið 2017. Sigrún Þórsvöll. Já, ágæti forseti, langar bara að benda á að bæjarráð vísaði þessari tillögu einmitt til fjárhagsáætlanagerðar árið 2017, þannig að þetta nú allt með réttum formerkjum hérna. Ég hugsaði sko undir ræðu Haraldar hvernig það væri eiginlega ef að við ættum að afgreiða öll mál í tengslum við gerð fjárhagsáætlunar. Við höfum mjög knappan tíma. Þetta eru nokkrir klukkutímar á ári sem við eyðum í þessa fjárhagsáætlunargerðar umræðu, og ef við ættum að fara með öll velferðarmálin inn í þá umræðu, þá held ég að sú umræða yrði nú ekki upp á marga fiska. En ástæðan fyrir því meðal annars, og það var líka sem sagt á dagskrá sama fundar að ég tók þetta mál fyrir, meðal annars sú að Íslendingar eru nýlega búnir að undirrita barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Þar eru opinberir aðilar hvattir til að draga úr félagslegu misrétti barna og tryggja þeim jöfn tækifæri til menntunar og jafnan aðgang að tómstundastarfi. Og þessi hvatning hún var send á öll sveitarfélög landsins, og það var líka í því samhengi sem þessi tillaga var til. Það mjög þungur baggi að bera fyrir fólk sem ekki hefur hærri tekjur en 292.000 í brúttótekjur að greiða 45.000 krónur á mánuði í daggjöld. Og það bara spurningin, það má örugglega gera þetta öðruvísi, Haraldur, það má örugglega gera þetta öðruvísi, að bara spurningin að leita leiða til þess. Þetta ein tillaga, ykkur frjálst að koma með aðra tillögu nálgun í þessu sambandi, en mér fannst það einhvern veginn svona liggja beinast við að gera þetta með þessum hætti. Fleiri sem óska eftir að taka til máls? Ef ekki, þá umræðum lokið þessa fundargerð. Nei, það næsta mál. Nú óska eftir að taka til máls? Já. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ég átta mig ekki alveg á hvort ég ætti kannski bara að geyma þetta þangað til við ræðum fundargerð fræðslunefndar. Þetta 7. mál
og það fjallar jafnréttisfræðslu í efri deildum grunnskóla. Og þessu máli var vísað þarna Til til fræðslunefndar fræðslunefndar. sem að síðan tók það til umfjöllunar. Já, er það ekki betra að læra að Jú, ræða það? það væri eðlilegra. Ok, Takk fyrir fleiri sem óska eftir að taka til máls. Fundargerð bæjarráðs frá 4. febrúar, svo er ekki umræðum lokið. Þeir sem að staðfesta fundargerðina gjör svo gefa merki. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá tökum við fyrir fundargerð 1247. fundar bæjarráðs sem haldin var 11. febrúar. Orðið er laust fundargerðina. Sigrún gjör svo vel. já, ákveðið forseti, þar sem að bæjarstjórnarfundur eru lýðræðislegu vettvangur þar sem að fram mega fara umræður málefni sveitarfélagsins. Það langar mig að biðja bæjarstjóra að gera aðeins grein fyrir máli nr. 7, dómsmálið Íslenska ríki gegn Mosfellsbæ vegna ágreinis gatnagerðargjöld. Haraldur gjör svo vel. Forseti, það er ekkert að hvetja mig til þess. Ég hefði nú hugsað að gera það óumbeðið. Þannig að það er bara ekki komið svo langt í þessari dagskrá. En á þessu fundi lá fyrir niðurstaða héraðsdóms þar sem að Íslenska ríkið er í málaferli við Mosfellsbæ vegna greiðslu á gatnagerðargjöldum við framhaldsskóla hér í bæ. Það sér þá forsögu að strax á byggingatíma þess hús eða upphaf byggingatíma þess hús varð ljós ágreiningur milli bæjarfélagsins og ríkisins það hvort að greiða skyldi gatnagerðargjöld af framhaldsskólum. Og þá er ég ekki að tala bara þessum tiltekna framhaldsskóla, heldur framhaldsskólum á landinu. Ástæðan fyrir þessum ágreiningi svo að þetta og hann kemur upp hér í þessu sveitarfélagi, ég sá að þessi framhaldsskóli sem við erum nú öll mjög stolt af, bæði þeirri starfsemi sem þar fyrir fram og þeirri þjónustu sem það veitir hér í þessu sveitarfélagi, sem á húsinu sjálfu sem er einstaklega vel heppnað og fallegt og sómir sér vel í miðbæ Mosfellsbæjar, er að hann er sá fyrsti sem byggður eftir að ný lög gatnagerðargjöld tóku gildi og lögum framhaldsskóla var breytt. Áður, samkvæmt eldri lögum voru gatnagerðargjöld skilgreind sem þjónustugjöld, en í nýjum lögum gatnagerðargjald eru þau skilgreind sem skattur. Á því er reginmunur og reginmunur það með hvernig skuli fara, og hver borgar slíkt. Síðan var líka breytt ákvæði í lögum framhaldsskóla og þar var ákvæði breytt á þann hátt að samkvæmt eldri lögum þá skyldi sveitarfélög leggja til lóðir undir framhaldsskóla án gjalda, nokkurn veginn held ég að vera orðað þannig, en í nýjum lögum er gjaldfría, en í nýjum lögum skulu sveitarfélög leggja lóðir fram án endurgjalds. Að því að gatnagerðargjald er skattur, að samkvæmt nýjum gatnagerðargjaldalögum, að þá töldum við hér í þessu sveitarfélagi og höfum til þess stuðning meðal annars frá öðrum sveitarfélögum, til Reykjavíkurborg sem eru í sambærilegum málum, að telja það að ríkið eigi að greiða slíkan skatt. Og það stóð ágreiningur. Mosfellsbær sendi reikning til framkvæmdasýslu ríkisins sem var umsjónaraðili verkefnisins til greiðslu þessara gatnagerðargjalda. Hann var endursendur af hálfu framkvæmdasýslunnar með þeim orðum að þeim bæri ekki að greiða. Það var rætt. Mosfellsbær og bæjarráð og bæjarstjórn Mosfellsbæjar á þeim tíma bauðst til þess að setja það mál í sérstaka gerð. Það er að segja að það yrði búinn til sérstakur gerðardómur sem
til dæmis hálfu lagadeildar háskólans sem að myndi úrskurða það, kveða upp úrskurða það með hvaða hætti skyldi fara með þetta. Ríkið féllst ekki á það og því var ákveðið af bæjarstjórn að þeim tíma að skuldajafna þessum gatnagerðargjöldum við greiðslu á hluta af kostnaði bæjarins í byggingu þessa skóla. Það þannig að samkvæmt lögum þá greiðir ríkið 60% af byggingar og stofnkostnaði framhaldsskóla og sveitarfélagið 40%. Því hefði það komið í hlut sveitarfélagsins að borga 40% í þessum gatnagerðargjöldum ef þau hefðu verið samþykkt sem hluti af byggingarkostnaði skólans. Bærinn sem skuldajafnaði fyrir að móti greiðslu gatnagerðargjalda á móti byggingarkostnaði og sem var til þess að ríkisvaldið eða ríkislögmaður fór í mál til þess að fá þessum hnekkt, þar að segja að gatnagerðargjöld ættu ekki að greiðast á framhaldsskólabyggingum. Og það var niðurstaða héraðsdóms að það sem sagt niðurstaðan var sú að Mosfellsbær bæri að greiða þessi gatnagerðargjöld og dæmdi sem sagt ríkinu í vil en ekki bæjarfélaginu. Bæjarráð hefur síðan ákveðið að áfrýja þeim dómi til Hæstaréttar. Það eru nú kannski nokkrar ástæður fyrir því, helst kannski tvær, að við sveitarfélagi telur sig hafa mjög sterkan málstað í þessu máli og var náttúrulega fyrir vonbrigðum með þessa niðurstöðu vegna þess að það var nú mat okkar lögmanna líka að við hefðum sterkan málstað að verja og því til áréttingar má geta þess að áður en þessar ákvarðanir allar sem voru teknar þá lá fyrir lögfræðiálit frá lögmannsstofunni Lex það hvort að greiða ætti gatnagerðargjöld af framhaldsskólum og það var niðurstaða þeirra að svo væri. Það hins vegar ekki héraðsdómur sem ekki sammála því og hinn veginn þetta líka mjög fordæmisgefandi mál og snertir ekki bara Mosfellsbæ, það snertir all sveitarfélög á landinu og alla framhaldsskólabyggingar sem verða byggðar hér eftir að vera í byggingu. Ég veit að Reykjavíkurborg til dæmis hefur krafið greiðslu á gatnagerðargjöldum við stækkun menntaskólans við Sund á sama hátt og Mosfellsbær hefur gert og þannig að það mjög nauðsynlegt að fá úr þessu skorið hvað rétt og hvað rangt í þessu. Það síðan og það gerist þá með niðurstöðu Hæstaréttar. Ég vona að Hæstaréttur komist að annarri niðurstöðu en héraðsdómur gerði og mér heyrðist nú að bæjarráð þegar þetta var útskýrt af lögmanni bæjarins væri því nú sammála að við hefðum nú töluvert sterkan málstað að verja og væri líka mjög nauðsynlegt að fá úr þessu skorið. Svo hitt atriði sem svona kannski umhugsunarefni í þessu að ríkisvaldið skuli bæði geta ákveðið hvernig að leggja á skatta, til dæmis ákveðið það að leggja á gatnagerðargjöld og það sé skattur og svo undanskilið sjálft sig frá því að greiða skattinn í þessu tilfelli þegar verið að byggja byggingar sem eru á forræði ríkisins. Og ég verð nú að segja það, mér finnst það mjög umhugsunarvert hvort það slíkt eigast í stað og því að skatturinn gatnagerðargjald er ekki bara til þess að gera viðkomandi lóð eða viðkomandi lóð byggingarhæfa, en til að standa undir almennum gatnarekstri eða gatnagerð í viðkomandi svæði eða sveitarfélagi. Og það er ekkert bara botnlanginn að viðkomandi húsi eða stofnun eða slíkt, heldur það allt gatnakerfi bæjarins sem er töluvert umfangsmikið og eðli málsins samkvæmt notað í þessu tilliti. Það er að segja framhaldsskóli er stór og mikil stofnun með mörgum starfsmönnum og mörgum nemendum sem betur fer og það þarf sem búa víða, ekki bara í Mosfellsbæ, heldur líka annars staðar og það þarf að
nýta innviðina á fleiri stöðum heldur en nákvæmlega við húsgaflinn og því á tiltekna húsi. Þess vegna var þetta skilgreindur sem skattur, ekki sem þjónustugjald. Ég tel að það hefur verið rökin og ég hef svo sem ekkert sett mig sérstaklega inn í það. Það var röksemdafærsla á sínum tíma, en mann finnst það nú líklegt að það hefur verið megin röksemdafærslan til þess að breyta þessu. Og að ríkið skuli geta undanskilið sig með þessum hætti ef að það verður reyndin, að undanskilið frá því að greiða skatt, að það finnst mér mjög mikið umhugsunarefni. Sveitarfélög geta það ekki, eða einstaklingar geta ekki ákveðið það bara að greiða ekki skatt, það þurfa allir að gera það. Það er allir að vera jafnir fyrir því, hvort sem það er ríki, sveitarfélög eða aðrir fyrirtæki, lögaðilar, einstaklingar. Og ef að það verður síðan niðurstaðan, sem ég vonar reyndar ekki, að Hæstiréttur staðfesti þennan dóm héraðsdóms, þá er ekki að það sé orðið enn eitt umtalsefnið í samskiptum ríkis og sveitarfélaga. Svona fjárhagslega samskipti þeirra. Hvort að þetta sé yfirleitt réttmætt að hafa þetta með þessum hætti. Og svo getur maður líka velt fyrir sér á hverju á það að vera þannig að hið opinbera, ríki og sveitarfélög séu að leysa sín mál með þessum hætti. Eiga þau ekki að leysa málin án þess að þau þurfa að fara með þau fyrir dómstól. Það er mín skoðun. Og þetta eigi ekki að vera svona að það þurfa alltaf að vera útkláð þessi samskipti þessar aðila með þessum hætti, því þetta er náttúrulega bara úr einum vasanum í annan. Íbúarnir greiða skatta, þeim er skipt í einhverjum ákveðnum hlutföllum milli ríkis og sveitarfélaga. Og það er ekki í mínum huga til þess að auka á trúverðugleika á stjórnsýsluna eða þeim opinbera rekstur að þessi tveir aðilar þurfi sýnt og heilagt vera að standa í einhverju svona stappi. Ég efast að svona megin þorri fólks botni nokkuð í því. Kannski helst svona fólk eins og við sem erum að vasast í þessu frá degi til dags, frá klukkutíma til klukkutíma og setjum okkur nákvæmlega ofan í þessi mál, þá þurfum að gera það starfsflokkar vegna. En mér finnst þetta svona dapurt og hefði þess vegna viljað að það hefði verið hægt að klára þetta með öðrum hætti en svona. Til dæmis á þann hátt sem að stungið var upp á Mosfellsbæ á sínum tíma að menn leystu þetta með einhvers konar gerðardómi eða fengi lagastofnun háskólans til að skera úr svona hluti. Og þetta þarf líka að vera ljóst áður en ráðist í framkvæmdir þessum toga. Þó að við séum svo sem búin að gera grein fyrir þessu í okkar ársreikningum, að það sé þarna sé ágreiningsefni milli ríkis og sveitarfélaga, að þá hefur náttúrulega tekjur fært gatningargjöldin eðli málsins samkvæmt og gjaldfært reyndar eða eigfært á móti 40% hlut okkar í þeim inn í byggingunni, en eftir stendur að við þurfum þá að borga ríkinu ef að við töpum þessu fyrir Hæstarétti 100 milljónir og það er þá eigfærður hlutur bæjarins í skólanum, hefði ekki áhrif á rekstrarreikninginn öðruvísi en sá að afskriftarhluti bæjarins hækkaði og það þurfti náttúrulega fjármagna þessar 100 milljónir. Þannig að þetta hefur engin verulega áhrif á fjárhag sveitarfélagsins, þetta er ekki svoleiðis mál, þetta er fyrst og fremst réttlætismál og mál sem er óþarfi, finnst mér, að fara í svona farveg. Og ríki og sveitarfélög eiga að vera að hafa annan samskiptahátt á heldur en að leysa sín mál fyrir dómstólum. Það er svona mín skoðun. Nú er fleiri mál í farvatninu, ekki tengjast þessu, ekki gatningargjöld á framhaldsskólum. Maður hefur heyrt Garðabæ til dæmis telur sér tilnefnda til þess að fara í mál við ríkið út af greiðslu eða rekstri á hjúkrunarheimili, þar sem er ekki verið að fá nægilega, þar sem ríkið er ekki að standa undir þeim rekstri, af því að það er nú málefni ríkisins, þannig að fullt af öðrum málum sem eru því miður leyst með þessum hætti. Þó að það megi örugglega líka færa rök fyrir því að það sé staðurinn til þess að fá sko lagatúlkun og skilgreiningu á hreint, en ég á nú við það að samskipti þessar megin leikara á opinbera sviðinu eigi að vera með öðrum hætti þar. Það er svona mín skoðun.
En þetta er þessu ferli, þessi hefur verið ákveðið áfrýja þessu máli. Það tekur sjálfsagt ára að fá niðurstöðu því, eitthvað svoleiðis. Og þá kemur ljós fyrir æðsta dómstigi hvernig ber að túlka þessi lög. Og þá hver hefur rétt fyrir sig þessu og þá þarf líka hvor aðilinn sé þá væntanlega að fara yfir sína hluti hvernig sem málið fer. Anna Sigurðardóttir. Forseti, ég ætla að byrja að fá að þakka bæjarstjóra fyrir greinargott yfirlit yfir þetta mál sem að flutti fyrir okkur hér úr pontu og það er rétt sem að hann segir frá á bæjarráðsfundinum að bæjarráð var alveg einhuga það að álíta okkar röksemdir í þessu máli vera það góðar eða sem sagt það málstæði sem að við erum að verja að það sé ekki annað hægt en að fara áfram með þetta mál. Varðandi það hvort að með samskipti ríkis og sveitarfélög, jú auðvitað eiga samskiptin ekki að ráðast, kannski það er ekki ákjósanlegt að niðurstaða í svona sameiginlegum málum ráðist fyrir Hæstarétti, en auðvitað er með sum mál þá kannski er ekki hjá því komist ef það er svona gjörólíkur skilningur. En mér finnst sérkennilegt að með máli svo þetta að það skuli ekki, sko það er breytt þessum lögum, það er breytt líka framhaldsskólalögunum, en það er ekki sest niður og ákveðið áður en sko hvernig þessi hlutir eiga að leggjast. Heldur er beðið þangað til eitthvað sveitarfélag er komið inn í þetta ferli. Og ég ætla bara að ítreka að mér var þetta mjög góð yfirferð hjá Haraldi, en það var eitt sem mér datt ekki í hug að spyrja á bæjarráðsfundunum þegar lögmaðurinn okkar ágæti var að fara yfir þetta mál með okkur, að þetta er náttúrulega, þetta mál verður raun og veru fordæmisgefandi mál. Við erum að fara að reka mál fyrir Hæstarétti, reynda búum svo vel að lögmaður okkar getur gert það fyrir okkur. Þetta verður fordæmisgefandi mál fyrir önnur sveitarfélagi í landinu og þá spyr ég, vegna að þetta, við erum ekki, sko það er kannski langt að vera reistur annar framhaldsskóli í Mosfellsbæ, þá er þetta fordæmisgefandi fyrir samskipti annarra sveitarfélaga við ríkið og þá er eiginlega bara mín hugleiðing sko skiptist einhver sko kostnaður við málareksturinn á milli sveitarfélagi eða setjum við einu uppi með hann eða hvernig virkar það? Já, þetta var bara svona, mér flaug í hug núna því ég satt og var að hlusta á greinargerðina og svo ætla ég að fá að tala annað, ég kannski kem aftur bara út af því. Hafsteinn, ef Haraldur vill bregðast við þessari spurningu minni. Hann er búinn að biðja orðið. Já, takk. Haraldur Gissur. Já, forseti, bara út af þessu, þetta er eitt af því sem að ég hugleiti nú líka og ræddi reyndar sérstaklega við bæjarlögmann að mér finnst nú hvort það gæti nú verið spurningamerki hvort að við ættum að efna til einhverja samskota með sveitarfélaga það að standa undir okkar kostnaði við þetta þar sem að við varum nú að berjast við vindmyllurnar sko svolítið einn en án annarra. Það er hins vegar þannig að sko þannig hefur þetta alltaf verið sko gegnum tíðina. Það eru einhverjir sem þurfa að ríða á vaðið og vera í málaferlum. Svona einhver fordæmisgefandi mál eru og ég held að það ekki tíðkast í gegnum tíðina að það sé greitt með einhverjum sameiginlegum sjóðum en þau eru sjálfur sér ekki til. Það er ekki, samband íslenskra sveitarfélaga hefur enga sko, heimildir að sjóði til þess að standa undir einhverju slíku og ekki samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu heldur. Og í þessu tilfelli erum við náttúrulega búið við að því að við þurfum ekki að borga sko, lögmann út í bæ fyrir málareksturinn því við erum náttúrulega með hann á launum hér en þetta fer mikil tími hjá lögmannum okkar í þetta mál og hann hefur staðið sig mjög vel í því og vandar sig mjög í þessu verkefni
varð eins og við hinn líka fyrir vonbrigðum með niðurstöðuna en við erum bara þetta bara hálfleikur, við skulum sjá hvernig seinni hálfleikurinn fer. Þannig að ég held að þetta sé nú svo sem bara svarið, það er engin kananar til þess og það hefur einhverju sveitarfélag lent í einhverju svipuðu og við. Ég held að við þurfum bara til miður að bíta í það súra epli að þurfa að standa undir þessu en okkur var líka gert að greiða málskostnað, ég man rétt í þessu máli, það var ekki 1 milljón í málskostnað. Það er þá til þess að greiða málskostnað kringum málareksturinn, ekki okkar verjendur eða okkar lögmanns heldur annarra og við sjáum svo sem hvernig það fer í Hæstarétti en við sem ræddum þetta en við svo sem komist ekki neitt niðurstöðu þetta. Það má svo sem líka geta þess að við höfum við fáum eða lögmaður okkar fær stuðning frá bæði sambandinu og Reykjavíkurborg, það er að segja lögmaður sambandsins hefur svona lesið yfir greinagerðir og slíkt frá okkar lögmanni sem á borgarlögmaður, þannig að það er svona verið að veita þann stuðning sko. En það er þá aldrei sérmál ef við ætlum að fara fram á samskot til þess að standa undir þessu. Ég held að við ættum kannski að hugleiða það þegar við sjáum hvernig þetta fer alls saman. En spurningin ágætt. Viltu fá orðið aftur? Eða þú varst eitthvað í að því áðan að það gæti verið og vildi? Ég ætla að tala um annað mál. Já. Sama mál, Gjörsvöld, Theodór. Forseti, ég vil fara vel við máli bæjarstjóra og þessum að komið upp og langar bara því að sem bæjarfulltrúi þá greiddi ég auðvitað atkvæði með því að við myndum reka þetta mál áfram og ef maður les, og ég hvet nú alla til að þessum þekkjum viljum lesa dóminu auðvitað en að ástæðan fyrir allavega ég greiddi atkvæði með því að dómari kemst að þeirri niðurstöðu á texta sem er frá 1996 að fara fram hjá þær heimildaákvæði í lögum um gatnagerðargjald frá 2006, ný lög. Það þarf að taka ákvörðun það að heimila það að ykkur greiði ekki gatnagerðargjöld eða greiði hlutaðu. Og ég held bara við samningu lagana, þeir sem koma að því hafi ekki áttað sig á þessum lögum og hann virðist taka sér það vald að 20 ára eldri lög að yfirfara þau þarna og leyfa sér með þessum niðurstöðu sinni að fara fram hjá þessu heimildaákvæði sem er skýrt að þurfa að vera til staðar svo að gatnagerðargjöld sé breytt eða þau földu gildi og slíkt hefði átt að semja og ég held bara og ég er sannfærður það að ríki beri hallan á þessu, þeir verða þá bara að endurskoða sín lög og færa til betri vegar en það er heimild, það þarf að beita heimild, taka sérstaka ákvörðun hvert skipti og ríkið eða löggjafinn lagði þá skyldu á okkur. Það var ekki gert þarna og því ber að greiða skattin. Hvort okkur líka það betur að vera. Og þess vegna greiddi ég atkvæði með þessu og ég vona bara og ég hef trú á því að Mosfellsbær muni standa uppi sem sigurvegari þessu máli og sveitarfélögin en síðan verður þá menn að komast að niðurstöðu í framhaldinu hvernig það á að vera. En takk. Anna Sigríður Gjörsvöld. Forseti, bara rétt aðeins með innlegg bæjarfulltrúa Theodór sem er náttúrulega gott að skilja koma upp af því að hann nefndi þetta líka á bæjarráðsfundinum daginn og þetta sem sagt er líka atriði sem hlýtur að skipta töluvert miklu máli í framhaldinu en við náttúrulega bara gætum hagsmuna bæjarins til í síðræsta þannig að en svo sjáum við bara stundum við að leiksloku en ég ætlaði að fá að koma upp undir máli númer 6, erindi frá umboðsmanni barna. Mér finnst þess að ég eitthvað heyrt talað þetta erindi bæjarráðsfundinum sem við varum að tala áðan fyrir bæjarráðsfundi en þetta var sem sé tekið fyrir á þessum bæjarráðsfundi sem við erum að fara yfir núna. Þetta er náttúrulega mjög þarft erindi frá umboðsmanni barna sem hann er að brýna sveitarstjórnarmenn að hafa í heiðri í hvívetna barnasáttmálann sem við erum búin að undirrita og ég þarf ekki að neitt að orðlengja það og við vitum það öll og ég veit að við höfum í raun og veru öll þá skoðun að við viljum búa vel öllum börnum í skólunum okkar
og að það sé ekki mismunun gagnvart börnum sem að búa einhverjum ástæðum við einhverja erfiða fjárhagslegar aðstæður eða félagslegar aðstæður. En þetta bréf, þetta sem sagt var lagt fram til kynningar og við ákváðum í bæjarráð að senda það í fræðslunefnd sem er auðvitað eðlilegt, en ég vil óska eftir því að við sem sagt bæjarstjórn ákveða að senda þetta erindi einnig til kynningar í íþrótta- og tómstundanefnd vegna þess að þetta bréf frá umboðsmanni barna fjallar líka frístundir barna, ekki bara skóla, heldur að það sé gætt að jafnrétti barna í frístundastarfi. Þannig ég erindi mitt hingað upp var bara að óska eftir því að bæjarstjórn tæki undir það með mér að vísa erindinu til íþrótta- og tómstundanefndar til kynningar líka. Er einhver sem að hreyfir andmæli við því að þessu erindi verið einnig vísað til íþrótta- og tómstundanefndar? Ef svo er ekki, þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Fleiri sem óska eftir að taka til máls fundargerð bæjarráðs? Ef ekki, þá er umræðum lokið. Þeir sem að staðfesta fundargerðina gjörðu svo ekki að merki. Takk fyrir, hún er staðfest með 9 atkvæðum. Þá tökum við fyrir fundargerð 316. fundar fræðslunefndar sem haldin var 29. janúar síðastliðinn. Einhver sem æski þess að taka til máls? Ef svo er ekki, þá er umræðum lokið. Þeir sem að samþykja gjörðu svo ekki að merki. Takk fyrir, hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Því næst tökum við fyrir fundargerð 317. fundar fræðslunefndar sem haldin var 9. febrúar. Orðið er laust. Ég að hvor ykkar var nú á undan? Eða bara Kolbrúnu, hún er formaður. Þetta er ekki formaður. Nei, þú ert ekki formaður. Kolbrún Gjörsvel? Ég var samt á undan. Ég vissi ekki hvor var á undan sko, þannig að ég leit upp og þá... En ég er alveg saman. Herðu, Sigurður, þá ert þú bara á undan ef þú varst á undan. Ég ætti ekki að fara... Gera þetta bara þeirri röð sem að beðið var orðið. Já, ágæti forseti, ég kem fyrir fram undir máli nr. 2, jafnréttisfræðsla í efri deildum grunnskóla. Þetta mál hefur sér nokkra forsögu og ég ætla aðeins að fara yfir hana. Á fundi bæjarráðs nr. 1237 undir liðnum fjárhagsáætlun 2016 til 2019 bar bæjarfulltrúi íbúðarhreyfingarinnar upp tillögu að efla jafnréttisfræðslu í grunnskólum í Mosfellsbæ. Það var ekki ófyrirsynju að ég gerði það. Ég hafði átt samtal bæði við kennara og sótt ráðstefnu velferðarráðuneytisins sem sagt jafnréttismál, heitir reyndar jafnréttisþing. Þannig að ég ákvaða að skoða þessi mál nánar. Nú er það svo að bæjarráð vísaði tillögunni þá, sem sagt í desember, til seinni umræðu fjárhagsáætlun 2016 og sú umræða fór fram sem sagt miðjan desember. Á þeim fundi var samþykkt að senda tillöguna til umsagnar jafnréttisfulltrúa og framkvæmdastjóra fræðslusviðs og var erindið sem að þeir fengu sérstaklega greina það sem verið er að gera í þessum málaflokki. Það eru aðgerðirnar sem að voru í fyrirrúmi sem sagt, og átti að greina. Sem sagt, sú úrvinnsla komin á borð bæjarráðs 4. febrúar síðastliðinn og var á þeim fundi ákveðið að vísa málinu áfram til fræðslunefndar og var málið tekið fyrir þar í síðustu viku. Niðurstaða fræðslunefndar var að fá skólana til að kynna jafnréttisfræðslu í sínu skóla haustið 2016. Það er eftir að næsta skólaár hefst og það bil 10 eða 11 mánuðum eftir að málið kom fyrst á dagskrá. Ég verð að segja að þetta þykir mér algjörlega óásættanleg málsmeðferð. Ég held að hljóta vera að það sé hægt að fá
einhverjar upplýsingar hvaða verkefni eru í gangi í skólunum í jafnréttismálum. Við vitum alltaf að það starf í gangi, það mismunandi mikið starf í gangi í skólunum og það sem sagt, við erum að óska eftir einfaldlega að fá bara upplýsingar hvað það er. Nú fylgdi fundagerðinni bæjarráðs heilmikið af gögnum, meðal annars minnisblað starfsmanna. Samkvæmt því minnisblaði fékk ótilgreindur fjöldi kennara jafnréttisfræðslu 2012 og 2013. Ekkert minnst á að því verkefni hafi verið framhaldið. Sú fræðsla var eingöngu miðuð í 10. bekk og samkvæmt minnisblaðinu virðist ekki neitt fleira hafa verið í gangi. Í 10. bekk er mjög vel hefnaður valáfangi í kynjafræðum í gangi og það eina áþreifanlega verkefni sem tiltekið í þessu minnisblaði. Þar þess einnig getið að erfitt hafi verið að koma jafnréttisfræðslu fyrir kennara á dagskrá í skólunum. Það líka minnst á jafnréttisfræðslu í leik- og grunnskólum en hún ekkert skilgreind frekar. Að lokum þess getið að jafnréttisfulltrúi Mosfellsbæjar, hann sé ekki starfandi vegna anna og þannig að samkvæmt minnisblaðinu ekkert voðalega mikið að gera í jafnréttisfræðslumálum í Mosfellsbæ. En svo kíkir maður á áætlanirnar sem líka fylgdu erindinu. Það meðal annars jafnréttisáætlun Lágafellsskóla sem mjög áhugavert skjal. En eins og nafnið bendir til áætlun að ræða. Sem áætlanir náttúrulega mjög mikilvæga en það ekki síst framkvæmdahliðin sem skiptir máli. Jafnréttisáætlun sem sagt Krikaskóla var sömuleiðis á dagskrá eða meðal fundagagna og hún var einfaldlega sömu annmörkum háð að það voru ekki greind verkefnin sem að verið að vinna að. Það vantar framkvæmdahliðina í þessa upptalningu. Ekkert var áætlun Varmárskóla í fundagögnum, þannig að þá áætlun vantar. En sem sagt þegar marka má umræður á fundi fræðslunefndar samt jafnréttisfræðsla í góðu lagi í Mosfellsbæ og það getur vel verið að svo sé en til þess að leggja mat á þá staðhæfingu bara einfaldlega skorti gögn. Þau gögn sem að fylgdu með þessu erindi, þau eru bara einfaldlega ekki fullnægjandi. Og þess vegna langar íbúahreyfingunni að leggja fram ákveðna bókun og hún hljóðar svo: Það niðurstaða íbúahreyfingarinnar að til að hægt sé að meta stöðu jafnréttisfræðslu í grunnskólum í Mosfellsbæ sé nauðsynlegt að skólarnir veiti skriflegar upplýsingar framkvæmd jafnréttisfræðslu. Það upplýsingar að hvaða áþreifanlegu verkefnum verið að vinna í hverjum árgangi fyrir sig, hve miklum námstíma varið í fræðsluna, hvaða námsefni bæði kennarar og nemendur styðjast við og hver sé endurmenntunar áætlun kennara í grunnskólum Mosfellsbæjar. Ég reyndar búin að óska eftir þessari endurmenntunar áætlun en vegna veikinda starfsmanns hefur það hefur það væntanlega fyrirfarist en ég bíð eftir henni. Einnig óskað eftir upplýsingum hvernig gengið hefur að framfylgja
þessum fínu áætlunum sem að skólarnir vissulega hafa sett sér í jafnréttismálum. Íbúahreyfingin leggur áherslu á að fá þessar upplýsingar tímalega fyrir lok þessa skólaárs. Og ég ætla að senda sig þessa bókun. Kolbrún Björnsvel. Já, takk forseti. Við erum að ræða jafnréttismálin og jafnréttisfræðsluna sem framfer í grunnskólum Mosfellsbæjar. Það er mjög gott að við skulum ræða það sérstaklega, hún er mikilvæg. Ég minni samt bæjarstjórn á það að á síðasta ári það var samþykkt hér við þetta borð framkvæmdaráætlun jafnréttisfræðslu sem var jafnréttisáætlunar sem var send á allar stofnanir bæjarins og þar á meðal skólana. Og þar stóð að hver stofnun á að skila tilbaka hvernig jafnréttisfræðslu fór fram og hvernig gekk að framfylgja þessari áætlun. Ég kíkti á áætlanir sem eru inn á vef Varmárskóla og Lágafellsskóla. Þær líta mjög vel út. Ég hef heyrt af þessum áfanga sem kenndur var í 10. bekk kynjafræðum, mjög áhugavert, sem meðal annars fekk viðurkenningu fjölskyldunefndar árið 2013, minnum mig, 14. Og þannig að það er allavega það sem ég veit af. Og ég held þessi beiðni íbúahreyfingarinnar, hún er svona einhvern veginn, ég held hún gæti alveg fallið undir þann hatt að samkvæmt okkar beiðni og vinnu mannustjórans að kalla eftir þessum gögnum frá öllum stofnunum. Það er spurning hvort að það mætti duga að það færi undir það verkefni. Því það er beðið, allar stofnanir eru beðnar að senda inn skýrslu, hvort þið er. Þarf að gera eitthvað sérstaklega núna á fyrir þetta tímabil sem að Sigrún Pálsdóttir er að biðja um. Þannig þá mér veist að vera komin út í svona, ef þú ekki að kalla eftir upplýsingum bara ýmislegt annað sem að fyrir fram í skólanum. Af hverju erum við að taka þetta eitthvað sérstaklega út? Jú, þetta er mikilvægt. Persónulega þá finnst mér samt einhvern veginn að allt slíkt átak, kennararnir eru að kenna stúlkum og drengjum. Við erum að muna það. Og ef að kennari hefur það ekki í huga alla daga frá leikskóla, fyrsta ári á leikskóla upp í 10. bekk, að þá er náttúrulega eitthvað bogið við þá kennslu. Ég held að allir kennarar, karlar og konur, þurfa að hafa það í huga þegar börnum er kennt að við erum að kenna tveimur kynjum. Og við þurfum að nálgast þau ólíkt. Það er orðið viðurkennt og rannsakað. En að vera að taka þetta svona sérstaklega út og leggja svona miklu áherslu á þetta, ég veit ekki alveg af hverju við ættum að gera það. Við erum með áætlun, við erum með framkvæmdaráætlun sem við þurfum að fylgja og stofnunir eiga að skila inn skýrslu. Af hverju erum við að taka þetta út sérstaklega núna? Þannig að ég spyr mig að því. Ég hef verið að fylgjast með því hvort að þessar áætlanir hafi farið inn á vefinn og það hafa gert það og skólarnir virðast alltaf að sinna þessu ágætlega. En ef við ætlum að fara að kalla eftir þessu, köllum þá eftir einhverju meiru. Köllum eftir því hvernig börnunum líður í skólanum. Köllum eftir bara ýmsum upplýsingum sem að sjálfsögðu við eigum að gera sem bæjarstjórn. En einhvern veginn að taka þetta út sérstaklega, við þetta pínu, í mínum eyrum, þetta er svona pínu populisma eitthvað, ég veit ekki hvað þetta er, þetta er eitthvað svona mjög skrítið. En ég ætla ekki að gera lítið úr mikilvæginu, fjarri mér að gera það. En einhvern veginn að taka þetta sérstaklega út, við erum með áætlun, við erum með framkvæmdaráætlun sem skólinn á að skila skýrslu með ég man ekki nákvæmlega hvenær. Ég held að sé að hausti hvers árs, einu sinna ári skila hver stofnunin áætlun. Af hverju bíðum við ekki bara eftir því? Takk fyrir. Anna Sigríður Björnsvel. Forseti, ég kem hérna upp undir sama máli. Það sem að fræðslunefnd ákvað að gera var að hinkra fram á hausti til þess að fá þessar áætlanir, meðal annars skýrslurnar sem skólunum sem stofnunum bæjarins ber að skila inn í samræmi við jafnréttisáætlun bæjarins sem er samþykkt í bæjarstjórn.
svo varðandi sko endurmenntunar sem ég held að sé rétt að Bæjarfjörður og Kolbrún að það eigi að skila sem að haustin, ég þori samt ekki alveg að fara með það. Varðandi endurmenntunar áætlunina, þá langar mér bara að segja að hún er náttúrulega sko, hún er í smíðum, ég spurði sérstaklega um það á fræðslundarfundinum, það er hafin vinna við endurmenntunar planið næsta ár. Sú vinna tekur yfir eitthvað tíma. Fræðslunefnd kom mjög skýrt til skila áhuga sínum á að það yrði tekið á jafnréttis, yrði boðið upp á í endurmenntun kennara einhvers konar jafnréttis umræðu þó að fræðslunefnd væri ekki að setja skólastjórunum fyrir nákvæmlega hvað það ætti að vera. En það var, og ég gerðist nú svo kræfa fundum og ég bara spurði alla fundamenn hvort þau væri ekki sammála því að þetta væri það sem við óskuðum eftir og sérstaklega að þessi áfangi sem er búið að, þetta var að kennarana og svo hins vegar varðandi nemendurna, að þessi áfangi sem er búið að nefna hér nokkur sinnum og ekki bara í dag höfum við nefndur áður á fundum, að kynjafræði áfangi sem hefur verið valáfangi í 10. bekk minni mig, að skólastjórnin leiti allra leiða til þess að halda því inni sem vali vegna þess að það er almenn ánægja hjá unglingunum sem hafa setið þessa kúrs að það er almennt mjög mikil ánægja hjá krökkunum með þann og fræðslunefnd held ég hafi bara einráma tekið undir þetta. Varðandi það hvað er í raun og veru gert inn í skólanum sem ég fannst bæjarfulltrúi íbúðarhreyfingarinnar vilja fá að vita nákvæmlega hvað skólarnir eru akkúrat að gera. Hún leiðrétti mig ef ég er að misskilja hana. Og hún talaði held ég líka bæjarfulltrúi íbúðarhreyfingarinnar tímafjölda og þess áttar. Ég hélt nú að jafnréttisfræðslan væri meira og minna fléttuð að tilgangum stóra máli í jafnréttisfræðslunni væri að flétta hana inn í allt annað nám en ekki að þannig væri að mæla í mínútum hversu mikinn tíma þú setur í jafnréttisfræðsluna. En kannski misskildi ég bara áherslu bæjarfulltrúa íbúðarhreyfingarinnar í þessu, en ég vil benda á gögnin og það er eitt sem ég tekum, það má gagnrýna gögnin sem við fengum með þessu málinu á fræðslundarfund. Þau hefðu mátt vera, það voru mörg skjöl, en þau hefðu mátt vera fleiri. Ég hefði kosið að fá samskonar skjöl frá Varmárskóla og Kríkáskóla eins og við fengum frá Lágafellsskóla. Og til dæmis ef ég með leyfi forseta fæ að grípa niður í skjal frá Lágafellsskóla. Gjörðu svo vel. Gjörðu svo vel. Já, takk. Það sem er svona farið yfir hvað er gert í hinum og þessum bekkjum eða bekkjadeildum skólans. Og svo kemur neðst í skjalinu, þar er bókstaflega, er þessi áætlun, til dæmis að í íslensku, í 1. til 4. bekk, þá er skoðað kynjajafnrétti. Og það gera þau út frá að skoða ævintýri, aðalpersónu, víxla kynjahlutverkum og svo framvegis. Og það nefndu til Rauðhöttur, þið vitið, Einar Áskell eða Elín Ásdís eða eitthvað, þetta er nú að sniðið í hug. Í 5. til 7. bekk. Þá er verið að skoða kynjajafnrétti, þá eru skoðað, halda áfram með að skoða ævintýri og þessa víxlun. Og myndbönd og textagreindir út frá jafnréttisumræðinni. Þetta kemur nýtt inn í 5. til 7. bekk. Í 8. til 10. bekk, og ég er alltaf að tala íslensku bara, þess að svo eru taldar fleiri námsgreinar. Í 8. til 10. bekk, þá eru skoðuð kynjahlutur og kynjaímyndir í þeim bókmenntum sem nú þegar eru lesnar á unglingastigið, sem er bara mjög gott. Og ég held að þetta sé til dæmis bara mjög brilljant verkefni. Og áfram, og því að börn og unglingar eru náttúrulega voðalega mikið í músík og myndböndum og þessu öllu, og þá er auðvitað sá miðill tekinn og hann er greindur með kynjagleraugun á nefinu. Það er ekki sagt okkur en þannig skil ég að þetta fari fram. Og svo taldar upp fleiri námsgreinar. Þannig að það var mjög gott að fá þetta skjal frá Lágafellsskóla, en ég held að ég fari rétt með, mér finnst ég muna það að bæjarfulltrúi íbúðarhreyfingar hafi kvart yfir að það hefði skort á gögn og að þessu leitinu tekið undir það. Hefði verið gott að fá ítarlegri gögn frá öllum skólunum, en að lokum vil ég svo bara segja, ég stend við það sem ég samþykkti í fræðslunefndinni, að við bíðum eftir að það búið að gera endurmenntunaráætlun. Fræðslunefnd kom mjög skýrt til skila
áhuga sínum á því að efla og styrkja jafnréttisfræðsluna, hvort sem við erum að tala til kennarana eða svo sem að þá styrkir þá í að efla hann inn í skólanum. En það eru ferlar í gangi og ég held að við ættum að leyfa þeim að hafa sinn gang og fá að sjá resultati þegar það kemur. Takk fyrir. Ég ætla að gefa sjálfur mér orðið og koma inn á það sem að Kolbrún og Anna Sigríður hafa rætt og staðfesta það sem að þær hafa að segja framfór á frestunardafundinum. Þetta var fékk ítarlega umfjöllun og það komu margar upplýsingar fram á fundinum það hvað væri að gera. Það var ákveðið að bæta, það vantaði í gögnin jafnréttisstefnuna frá Varmárskóla, hún var ekki hluti af gögnunum en það var verið að taka bara dæmi gögn til þess að láta fylgja málinu og hún var tekin til skoðunar aðeins og rædd á að hún væri til staðar á heimasíðu skólans og hún hefði ekki fylgt upprunalega með og það er búið að bæta þeirri áætlun undir málið eins og er í dag og síðan fylgdi þetta skjal það hvernig málunum væri sinnt í Lágfellsskóla og það var tekið og sagt og greint frá því að þetta væri tekið sýnt þarna í gögnunum sem dæmi hvað væri verið að gera í skólanum og hafa bara í huga að jafnrétti er ein af megin eða stoðum íslenskra menntastefnu samkvæmt íslenskri eða nýju aðalnámskránni og þannig að við fengum ýmsar upplýsingar fram á fundinum sem að leiddi til þessara niðurstöðu okkar að við ætluðum þá að þetta skólaár yrði klárað og við fengjum svo rapport eða stöðutöku á þessu með skýrslu sem kæmi inn í fræðslunefnd í haustbyrjun. Það var það sem var niðurstaðan af þessari umræðu og öllum þeim viðbótar upplýsingum sem komu fram á fundinu frá fulltrúum skólastjóra, frá fulltrúum kennara og starfsmönnum sviðsins. Og þetta var ástæðan fyrir því að það var ákveðið að bíða fram til haustsins fyrir og það væri líka í takt við annað sem væri verið að gera í sambandi við skýrsluskil og annað í samræmi við þá stefnu sem er búið að marka í þessum málaflokki. En lengra ætlaði ég ekki að hafa þetta, heldur að gefa Bryndísi orðið. Já, forseti. Ég ætla að fá að taka til máls undir þessum sama lið í fundargerð fræðslunefndar sem ber heiti Jafnréttisfræðsla í efri deildum grunnskóla. Og eins og var nú aðeins komið hérna inn á áðan og með leyfi forseta þá var þetta líka til umræðu á bæjarráðsfundinum. Mér langar nú bara að byrja að þakka fulltrúa íbúahreyfingunni fyrir að vekja máls á þessu atriði og það sé hérna í umræðunni því ég held að þetta sé mjög mikilvægt. Það er mjög mikilvægt að jafnréttisfræðsla fari fram í grunnskólanum okkar og ég held líka að það er mjög mikilvægt að við ræðum hér á vettvangi bæjarstjórnar það sem að gerist í grunnskólanum okkar og menntamálin almennt. Þetta er okkar stærsti málaflokkur og mér finnst full ástæða til þess að við tökum umræðu það hér. En með leyfi forseta þá langaði mér bara aðeins að rifja upp bókunina okkar í bæjarráði þetta mál. Þar lagði íbúahreyfingin til að gerði það tillögu sinni að jafnréttisfræðsla í grunnskólum Mosfellsbæjar verði tekin fastari tökum. Það er ekkert að stefnu Mosfellsbæjar í jafnréttismálum en það er framkvæmdin og menntun kennara sem leggja þar meiri áherslu á, segir íbúahreyfingin í bókun sinni. Bæjarráð brást við þeirri bókun með því að þakka fyrir ítarlegt minnisblað jafnréttisfulltrúa og framkvæmdastjóra fræðslusviðs og hvernig staðið hefur verið að jafnréttisfræðslu í grunnskólum bæjarins. Bæjarráð er sammála mikilvægi jafnréttisfræðslu og þakkar fyrir það góða starf sem unnið hefur verið jafnréttisfræðslu á vettvangi grunnskólana og skólaskrifstofu Mosfellsbæjar. Og svo samþykkti bæjarráð málsmeðferðartillögu fulltrúa S-lista að frekari umræðu jafnréttisfræðslu innan grunnskólana verði vísað til fræðslunefndar. Og það er einmitt það sem við erum að ræða hér, að þetta var tekið fyrir í fræðslunefnd. Og
ég geri þá ráð fyrir því að þar hafi átt sér stað svona ítarleg og góð umræða þetta mál og sá þegar ég var undirbúin mig undir þennan fund að þarna liggja fyrir ýmis gögn og formaður nefndarinnar og forseti bæjarstjórnar var nú að fara yfir það. Þetta væri svona sýnishorn af því og þarna var bara mjög margt áhugavert og gott að sjá þetta frá skólunum. En ég velti reynda fyrir mér núna vegna þess að undir þessum lið þá bókar fræðslunefnd óskar eftir að fá haustið 2016 samantekt frá leik og grunnskólum, kynningu á hvað gert og hvernig jafnréttisáætlun Mosbæjar framfylgt. En svo las fulltrúi íbúahreyfingarinnar hér upp bókun áðan þar sem verið óska eftir ýmsum upplýsingum, áþreifanlegum verkefnum, hvað miklum tíma varið í fræðsluna, hvaða námsefni í boði og svo endurmenntunaráætlun. Og ég velti fyrir mig, lágu þessar spurningar ekki fyrir á fræðslunefndarfundinum? Því eins og ég fagna því að við séum að ræða þessi mál hérna í bæjarstjórn, þá finnst mér svolítið við kannski komin aðeins inn í hlutverk fræðslunefndar ef við erum að fara að tína til eitthvað frekari gögn. Þannig að það bara einu spurning sem ég langaði að leggja hérna fram og hér nú margir fulltrúar úr fræðslunefnd, þannig að ég efast ekki að ég fæ svar við því. En að því sögðu að þá, eins og ég sagði áðan, ég held að þetta sé mikilvægt mál og mikilvægt auðvitað grunnskólarnir okkar sinni þessu mikilvæga máli og mér fannst ég verða svolítið fullviss það með þessum lestri og allt í góðu og full ástæða til þess að við höldum öllum við efnið og segjum hvað okkur finnst þessi fræðsla mikilvæg. En það nú reynda þannig að það auðvitað mjög margt sem rosalega mikilvægt. Ég hef til dæmis komið að því að fræða grunnskólabörnum mikilvægi nýsköpunar og hugsa út fyrir boxið. Og þegar ég var með slíka kennslu í gangi þá myndi ég gjarnan vilja að það veri bara skyldu áfangi fyrir öll grunnskólabörn. Umhverfisfræðsla líka eitthvað sem mér finnst mjög mikilvægt og ég myndi gjarnan vilja að allir grunnskólar væru með góða og gilda umhverfisfræðslu. Og svo hægt að telja lengi áfram. Þannig að ég ber svo sem líka virðingu fyrir því að þegar maður ræðir svona mál við kennara þá eru þau auðvitað líka bundin af lögum og reglum og skólastefnum og takmarkaður tími til umræða. Þannig að ég hef alveg skilning á því að þetta sé eitthvað mál sem þarf að flétta inn í aðra fræðslu og koma því þannig fyrir. En eins og ég segi, ég fagna því að við séum að ræða þetta en ég furða mig kannski aðeins á þessum fyrirspurnum sem hér koma fram og hvort að það hafi þá ekki legið fyrir á fræðslunefndarfundinum þegar þetta var tekið til umræðu og bókað var með þeim hætti sem ég las hérna á. Takk. Haraldur Gjörsvel. Já, svolítið umfjöllun, það að starta umfjöllunni. Kannski meðan að Haraldur að hugsa sig bara rétt að svara þessari beinu spurningu sem að kom hér að þessar spurningar lágu ekki fyrir á fræðslunefndarfundinum. Það við bara örstuðum þetta mál, jafnréttisfræðslu eldri grunnskóla. Þetta farið að taka yfir ansi langan tíma öll þessi umræða. Hann hafi ryðgað í upphafinu en ég held að hann hafi byrjað þegar að bæjarfulltrúi íbúahreyfingarinnar, ef ég má með leyfi forseti bara lesa þá tillögu hér upp. Gerir að tillögu sinni að Mosfellsbær bjóði framvegis upp á jafnréttisfræðslu í efri deildum í öllum grunnskólum sveitarfélagsins. Niðurstöður rannsókna á vegum velferðarráðsins sýna mjög hallar á konur í íslensku samfélagi. Besta leiðin til þess að taka á því að hefja fyrirbyggjandi aðgerðir. Íbúahreyfingin telur brýnt að hefja jafnréttiskennslu strax á fyrstu árum grunnskóla og leggur til að fræðslusviði samráði fjölskyldursvið sem fer með málaflokkum verður falið að leggja drög á því verkefni. Þetta með lagt til að tillagan verði send til umsagna jafnréttisfulltrúa og framkvæmdastjóra fræðslusviðs sérstaklega með tilliti til að greina hvað af því sem fram kemur í tillögunni sé þegar sinnt. Þetta afgreiðsla í bæjarráðs á þessari ágætu tillögu. Og síðan kom fram umsögn sem var mjög ítarleg sem ég ætla ekki að trufla fundin á að lesa, hún hér í einhverjum 3-4 blaðsíðum en þó með leyfi forseta að fá að lesa þetta upp fyrstu málsgrein þeirra umsögnar þar sem kemur fram að umsögn þessi tvískipt, annars vegar einfalt svar við fyrirspurn, þessari sem að hér var borin fram hér á ofan og hins vegar almenn greinargerð með fylgiskjölum.
hvar og hvernig jafnréttisfræðsla og uppeldisverkefni sem stuðla að jafnrétti eru útfærð í grunnskólum. Og svo kemur svarið frá jafnréttisfulltrúa og framkvæmdastjóra fræðslusviðs. Stuttasvarið er að nú þegar fer umrædd fræðsla fram og síðan fylgir löng og mikil greiningar og útskýring hvernig það er gert. Þetta dugði nú ekki til og bæjarfulltrúi íbúahreyfingarinnar taldi þrátt fyrir þetta ástæða til þess að leggja fram nýja tillögu sem hljóðaði svo: bæjarfulltrúi íbúahreyfingarinnar gerir það tillögu sinni að jafnréttisfræðsla í grunnskólum Mósbæjar verði tekin fastari tökum. Það er ekkert í stefnu Mosfellsbæjar í jafnréttismálum en það er framkvæmdun og menntun kennara sem leggja þar meiri áherslu á. Þetta er svona gildishlaðin tillaga sem að gefur það í skyn að jafnréttisfræðsla sé ekki nægilega vel sinnt í skólum. Það taka eitthvað fastari tökum því þá vantarlega það að því sé ekki sinnt. Það er minnst minn orðskilningur. Þrátt fyrir það liggur hérna fyrir ítarlegt minnisblað, ítarleg greinargerð það hvernig þessi sinnt og hvað er verið að gera. Fjölskyldulennd hefur veitt sérstaka jafnréttisviðurkenningu til þessa starfs í skólum, í Lágafellsskóla til að mynda. Og samt er því ennþá haldið fram eða gefið í skyn að það sé ekki verið að taka þessa hluti fastum tökum. Ég er bara að verða að viðurkenna það ég skil ekki þennan málflutning. Og svo heldur málið áfram, þessi vísu til fræðslunefndar. Og þar leggur fræðslunefnd til að það verði aflað upplýsingu og laða fram alls konar greinargerðir og skýrslur og svo kemur bæjarstjórn frá enn tillagan að gera þetta og gera hitt eða afla þessar upplýsingar og allt annað. Ég veit það ekki, mér finnst þetta eiginlega svona ef eitthvað pínlítið framúrkeyrsla í þessu ágæta máli. Og svo finnst mér líka í þessari ágætu tillögu íbúahreyfingarinnar að það kannski innan gæsalappa ætti kannski að setja orðið ágætu að stefna sig góð en framkvæmdin ekki. Og það vísar náttúrulega væntanlega til þess að okkar ágætu skólar séu þá ekki að sinna hlutverki sínum. Ég gerir ráð fyrir því. Það hljóti að það felast í orðinu. Ef að stefnan sem að bæjarstjórnin hefur sett og fjölskyldunefndin hefur sett og jafnréttisáætlanirnar sem þessi skólar hafa gert, sem ég líka búið að lýsa yfir þessu mjög góðar, að þessu ekki framkvæmdar, þá er það áfellisdómur við þeim sem starfa í skólanum. Mér þykir það vont, því ég veit að það er rangt. Bjarki Gjörsvöld. Já, forseti og ágætu bæjarfulltrúar, ég kem upp undir þessu sama máli sem var bæði bæjarráðs í fræðslunefnd. Get tekið undir ýmislegt sem hér hefur verið sagt og þetta nú búið að taka dálítið mikinn tíma hér hjá okkur. Það er auðvitað mjög gott að kjörnir fulltrúar fylgist vel með þessum mikilvæga málaflokki sem eru menntamálin og skólamálin og líka fólk í nefndum bæjarins fylgist með þessum stóra málaflokki. En hérna finnst mér þetta að vera spurning um aðferð eða aðferðafræði í þessu tiltekna tilviki. Það er sem sagt þannig eins og hún hljómar upp tillagan, þá er sem sagt lagt til, eða kemur tillaga frá íbúahreyfingunni upphaflega að Mosfellsbær bjóði upp á jafnréttisfræðslu í efri deildum grunnskóla. Þannig hljómaði það, svart á hvítu, og það er náttúrulega ákveðin skilaboð í því. Það er þá verið að segja að þurfi, hún sé ekki fyrir hendi, að þurfi að taka hana fastari tökum, svo gera hann þetta á hann, maður spyr sig akkur ekki í neðri deildum grunnskóla, akkur ekki í leikskólastiginu. Bæjarfulltrúi Anna Sigríður gerði ágæta grein fyrir því að þetta er auðvitað fléttað inn í ýmsar aðrar greinar, en ég tek undir með bæjarstjóra að tillagan er dálítið gildishlaðin. Það er verið að skjóta og spyrja svo hvort það sé ekki grundvöllur fyrir skotun og þá þarf að afla gagna. Og enn er ekki komin fullnægjandi gögn að mati fulltrúa íbúahreyfingarinnar, enn vantar frekari gögn, en þá spyr maður sig núna þegar við kannski erum að fara að nálgast lokinn hvað varðar öflun gagna, og það er allavega í einhverju farvegi,
þegar að fulltrúin kom með tillöguna uppalega, á hvað byggði hún þá? Væntanlega þá að það væri pottur brotinn. Þess vegna hefur hún væntanlega komið með þessa tillögu. Og ég tel að við þurfum að fara mjög varlega í því, endurteka að það er auðvitað hið besta mál að fylgjast grannt með skólastarfi og alla kanta. En það er svona smá spurningamerki í huga mér hversu langt eða hversu mikið bæjarfulltrúar eiga svona að hafa beinan tillöguflutning eins og hér er í sambandi við skólastarf. Við höfum fagfólk á þessu sviði, við treystum því til sinna starfa, en auðvitað þarf kannski einhvern tímann að grípa inn í og koma með eitthvað nýtt, en við þurfum að fara varlega í hlutina þegar að verið er að senda ákveðin skilaboð eins og mér finnst þeir að gert í tillögum bæjarfulltrúa og M-lista. Sigrún Björnsvöld. Já, það eru margir búnir að tala, ágæti forseti. Ég langar nú að byrja á því að biðja Bjarka bara að klára að lesa bókunna. Það er talað yngri skólastig í seinni hlutanum á bókun íbúðarhreyfingarinnar eða tillögu íbúðarhreyfingarinnar og bara lesa það. Við höfum sem sveitarstjórn mjög miklu hlutverki að gegna í fræðslumálum eins og Bryndís Haraldsdóttir vék af. Ég var enda mjög glöð að heyra að henni finnist þetta þarft málefni að ræða á grundvelli á vettvangi bæjarstjórnar. Mér finnst það nefnilega þetta alveg gífurlega mikilvægt verkefni. Við vitum það og sagan bara kennir okkur einfaldlega að mannréttindi eins og jafnrétti þau hafa aldrei komið upp í hendurnar af fólki án þess að það hafi þurft að leggja heilmikið á sig. Og svo undarlega sem það vill nú til, þá er Ísland alltaf mjög hátt í jafnréttisstiganum þegar að verið er að gera skoðanakannanir á því hvernig lönd standa sig í jafnréttismálum. En þegar farið er að skoða ofan í kjölinn, þá er jafnrétti víða ábótavant og eina leiðin til þess að breyta þessu samfélagsmunstri sem er ekki bara á Íslandi, heldur víðs vegar, það er að taka verkefni föstum tökum. Og við þurfum að taka jafnréttismálin föstum tökum. Það er, sem sagt, eins og kom hérna áðan fram, þá er það hluti af aðalnámskrá. Við höfum sem sveitarstjórn miklu hlutverki að gegna og þá sérstaklega fræðslunefndin, en samkvæmt 7. grein laga grunnskóla starfsskólanefnda, þá hefur skólanefnd það hlutverk að fylgjast með framkvæmd náms og kennslu í sveitarfélaginu, framkvæmd náms og kennslu, það getur því í sveitarfélaginu og gerð skólanámskrá og gera tillögur til skólastjóra og eða sveitarstjórnar umbætur í skólastarfi. Það er okkar hlutverk að vera með puttana í skólastarfinu, það er bara því miður þannig. Ég fór á námskeið hjá Sambandi íslenskra sveitarfélaga síðastliðið haust störf skólanefnda og þar var lögð sérstök áhersla á það að sveitarstjórn á að hafa afskipti af
af skólastarfi og stuðla því að og bara taka virkan þátt í þessu verkefni með skólanum. En sem sagt, ég skil ekki af hverju þetta mál þarf samt að verða svona flókið. Nú fékk sviðið, framkvæmdastjóri væntanlega fræðslusviðs og fjölskyldusvið, þeir fengu það verkefni að greina frá þeim verkefnum sem í gangi eru. Af hverju var það ekki gert í minnisblaðinu? Eina verkefni sem minnst var á í þessu minnisblaði var þetta víðfræga, flotta verkefni, þessi valáfangi í 10. bekk í Lágafellsskóla. Ég fór út í þetta af því að það var farið að dylgja með það hér fram og tilbaka áðan hvað hafi nú vakað fyrir mér að setja þetta mál á dagskrá. Ég gerði það vegna þess að á síðasta ári var 100 ára afmæli kosningaréttar kvenna á Íslandi. Það átti sér stað gífurleg mikil og frjó umræða jafnréttismál á Íslandi allt það ár og ég sótti margar ráðstefnur sem að málefni kvenna voru sérstaklega til umræðu. Ég ræddi líka við nokkra kennara í Mosfellsbæ og þeim bar saman að það væri ekkert verkefni í gangi sem jafnaðist á við þetta verkefni sem væri í gangi í 10. bekk í Lágafellsskóla, það væri ekkert verkefni sem jafnaðist á við það. Nú það svo að það til og menntamálaráðuneytið hefur staðið fyrir því að gefa út námsefni til þess að styðja við bakið á kennurum. Og menntamálaráðuneytið hefur líka lagt ríka áherslu á það að kennarar fái endurmenntun vegna þess að heimsagan, hún kennir okkur einfaldlega að þetta verkefni, það kemst einfaldlega ekki almennilega í framkvæmd nema það sé tekið föstum tökum. Og það ástæðan fyrir því að íbúðarhreyfingin lagði til að þetta verkefni tekið föstum tökum. Það erfitt að þurfa alltaf að toga allar upplýsingar út úr kerfinu með töngum. Af hverju eru þessar upplýsingar ekki í þessu minnisblaði, spyr ég. Þetta bæjarstjóri á lögum samkvæmt að sjá til þess að mál séu nógu vel upplýst til þess yfir höfuð að vera tæk á fundum bæjarstjórnar. Þessu minnisblaði, ef að bæjarstjóri les þetta minnisblað, þá sér hann að þessu stórlega ábótavant. Það ekki, samkvæmt þessu minnisblaði sáralítil endurmenntun, það og sem sagt eitt verkefni, eitt skilgreint verkefni í gangi. Ég heyri síðan að fundi fræðslunefndar að þetta á allt að vera í lagi og allt í fullum gangi og ég náttúrulega mjög sátt við það. Mér þykir bara mjög gott að heyra það. En engu að síður getur það ekki verið flókið mál að gefa þessar upplýsingar. Ég efast það taki fólk korter eða hálftíma, meira en hálftíma að taka saman þessar upplýsingar og bara veita okkur þær. Í stað þess að standa hér í endalausum ræðuhöldum hluti sem ættu sem ræðuhöldum aðalega það þá ósvífni íbúðarhreyfingarinnar að fitja upp á þessum málefni. Ég verð að segja það að ég skil ekki til dæmis í hvaða heimi bæjarfulltrúi Kolbrún býr. Þú veist, konur með 27% lægri laun en karlar. 30% kvenna eru viðmælendur fjölmiðla í viðtölum.
Finnst þér ekki ástæð til þess að gera þetta sérstöku umræðuefni? Finnst þér ekki ástæð til að mennta börnin okkar? Þannig að þau búa ekki við sömu kjör og við. Allavega, sem sagt, ég kalla eftir þessum upplýsingum fyrir hönd íbúðarhreyfingarinnar. Það getur ekki verið flókið mál að svara þessu. Kolbrún Kjósvel. Hún var lung, sem við vorum fyrst. Forseti, mér finnst þessi umræða einmitt komin þangað sem að ég óttaðist á að færi. Jafnréttismálin eru mjög mikilvæg, ég tek það fram og ég hef sagt það margoft hér í pontu sem kennari, sem fyrrverandi kennari, þá er ekkert eins mikilvægt og einmitt að kenna börnum allt jafnrétti og samskipti og góð samskipti. Og ég ætla að svara þér, Sigrún Pálsdóttir, því hér að ekki þú endalaust vera með aðdróttanir og í að einhverjum ónótum sem þér tekst svo óskaplega vel hér alltaf í pontu, þannig að ég ætla ekki eins og að svara því og ég ætla ekki að svara þér í hvaða heimi ég lifi. Þér kemur það bara ekki við. En það sem ég langar til að lesa upp hérna varðandi það sem stendur í jafnréttisáætlun Mosfellsbæjar til 2014 til 18 og það stendur menntun og uppeldi. A-liður. Þetta eru liður A til G og ég ætla að lesa það alla, með leyfi forseti. Kjósvel. Taka skal tillit til ólíkra þarfa stúlkna og drengja þegar kemur að skipulagi kennslu og framsetningu námsefnis. Mjög mikilvægt. B. Fræðsla jafnréttismál skal veitt á öllum skólastigum. C. Starfsfólk á öllum skólastigum skal fá viðeigandi fræðslu og þjálfun til að búa nemendur á báðum kynjum undir þátttöku í jafnréttis- og lýðræðisþjóðfélagi. D. Markvisst skal unnið að afnámi staðalímynda. E. Kynjasjónarmiða skal gætt við skipulag náms og framsetningu kennsluefnis. F. Tekið skal fram mið af kynjasjónarmiðum við skipulag og framkvæmd frístundastarfs. G. Þess skal gætt á öllum skólastigum að foreldrar af báðum kynjum og óháð forræði barna hafi jafnan aðgang að upplýsingum sem varða barnið. Þetta finnst mér mjög mikilvægir punktar. Og það sem mér finnst mikilvægast af öllu er að kennarar, og þar get ég alveg tekið undir þá endurmenntunaráætlun sem við getum kallað eftir. Það er mjög mikilvægt að kennarar séu jákvæðir fyrir þeim tilboðum sem berast varðandi fræðslu jafnréttismál. Til að standa undir öllum þessum kröfum sem Mosfellsbær gerir til kennara varðandi jafnréttisfræðslu. Og ég held í dag, og það er mín reynsla, að ef hér var í að því upphafi að það halli á konur, að sjálfsögðu þá megum við gera betur í okkar samfélagi. Og ég muni aldrei neita því sem kona að við getum alltaf gert betur. En ef það eitthvað er, þá finnst mér frekar halla á drengi í grunnskólanum okkar, og þá ekki bara við hér í bænum, heldur það er reynsla mín að skólarnir okkar séum allt of stelpumiðaðir og drengjum sé ekki sinnt sem skyldi. Ef okkur tekst að breyta því, þá er ég mjög glöð. Og þess vegna lagði ég mikla áherslu á það, þessa punkta hérna inni, að við erum sem eru hér inn í áætlunum okkar, að kynjasjónarmiða sé gætt í allri fræðslu, allri kennslu, öllum samskiptum og öllu því sem við kemur til sem við gerum, allir okkar framkomi fullorðna við börnum okkar hér í skólanum. Þannig að mér finnst pínulítil, mér finnst þetta svona, þetta komið út í, sko, eins og jafnréttisfræðslan er ofboðslega viðkvæmt fyrirbæri. Þetta er svo viðkvæmt að ég er ekki viss um að allir kennarar treysti sér til að kenna þetta, ólingastigi. Og þessi krakkar sem eru þau eru með hormónana og fullu, það er allt að gerast og það er alveg sko, það eru margir kennarar sem að veigra sig við að taka þetta að sér og ég skil það vel. Þetta er mjög viðkvæmt og þetta getur snúist í höndunum á kennurum eins og ekkert sé. Þannig ég bara, mér finnst það mjög jákvætt að kennarar fá fræðslu og það er það, held ég, mikilvægasta punkturinn þessu öllu saman að hvort kennt séu hér ákveðin námskeið það hvernig hlutirnir eru, finnst mér minna mikilvægt en ég ætla ekki að segja að það sé ekki mikilvægt. En það er ekki eins mikilvægt eins og að kennarar séu ávallt með jafnréttisgleraugun á nefinu þegar þeir eru að kenna. Takk fyrir. Og annars er þið ekki að svo? Þjóðar var stóð byggðum orðið. Sett til. Forseti, ég kem hér upp undir sama máli. Ég ætla nú ekki að fara yfir langa og
og tilkom mikla ferilskrá mín eða leslista varðandi jafnréttismál, þykist kunna ýmislegt fyrir mér í þeim málum öllu saman. Ég kemur það í fyrsta lagi til þess að ítreka að inn á fræðslundarfundunum fór fram mjög góð umræða. Hún var það. Og við erum 3 hérna inn á þessum fundi sem að sátum þann fund. Við erum, og það er ljóst að fræðslunefnd hefur áhuga á málinu og vill hafa þau áhrif að það sé ýtt undir og þau tækifæri til dæmis kennara að afla sér þekkingar. Þess vegna vorum við að ræða endurmenntunaráætlunina við skólana næsta ár. Þess vegna viljum við fá að sjá endurmenntunaráætlunina þegar hún kemur og við komum sterkum skilaboðum á framfæri. En auðvitað fyrir við ekki út í að setja upp kursa fyrir skólana, en ég vil bara ítreka að umræðan var mjög góð inn á þessum fundi. Og auðvitað, ég held að flestir sem hér hafa komið upp, nei, kannski ekki allir, allavega sumir, tala að það sé mikilvægt að sveitarstjórn ræði jafnréttismálin. Og ég ætla bara að taka undir það. Það er alveg rosalega mikilvægt að sveitarstjórn láti þessi jafnréttismál varða. Bæði í skólum sveitarfélagsins og bara almennt innan sinna stofnana og síðan það áhrifavald sem sveitarstjórn getur haft út í samfélagið. Og það er svo margt sem að segir okkur að þessi umræða sé mikilvæg. Það eru alls konar kannanir sem eru gerðar í skólum, það eru kannanir sem gerðar á vinnustöðum. Ég þarf ekki að segja ykkur þetta, ég veit að þið vitið þetta. En mér langar bara með leyfi forseta að bara að fá að lesa hérna það allra nýjasta fyrir ykkur. Bara þess að undirstrika hvað er mikilvægt að við höldum okkur við efnið. Hér er fyrirsögn með leyfi forseta. Þetta er ekki langt. Karlar stýra nánast öllum peningum á Íslandi. Það var engin hissa hérna inni því ég las þetta. Og svo ætla ég að fá að lesa aðeins meira. Konur eru áfram sjálfséðar í efstu lögum íslenska fjármálageirans fyrir hverja 9 karlmenn sem stýra peningum á Íslandi. Það er að segja eru í bönkunum, sparisjóðunum, lífeyrissjóðum, skráðum félögum og hvað þetta heitir allt saman. Það er bara í þessu viðskiptalífi eða hvað þetta heitir. Fyrir hverja eina konu, fyrir hverja einu konu eru 9 karlmenn og ég geti bara svona til upplýsinga bara sýnt ykkur þessa mynd. Bara sláandi mynd af hlutfallinu. Þetta er til dæmis eina ástæðan fyrir því að við verðum að ræða jafnréttismálin og við verðum að passa upp á jafnréttisfræðslunni í skólanum. Þessu ætlum við að breyta. Bæði konur og karlar ætla að breyta þessu. Þannig að ég hef lokið máli mínu í bili. Takk fyrir. Haraldur Gjörsvöld. Já, forseti, hérna upp að því að það er fulltrúi Sigurjón Pálsdóttir beindum og sérstaklega orðum sínum til mín og að því ég er nú bæjarstjóri Mosfellsbæjar og þar leiðandi yfirmaður starfsfólks Mosfellsbæjar og þar kom fram í máli Sigurjónar að ég skildi að minnst þannig að það væri ekki verið að fara eftir þeim eða starfsmenn Mosfellsbæjar sinnt ekki þeim verkefnum sem það væri falin og þar lendi bæri bæjarstjórinn ábyrgð á því í varðandi hér fyrirspurnir eða þau verkefni sem að þeim var falin í bæjarráði. Ég ætla að svara því hér og eftir en ég langar að segja hérna fyrst að mér finnst þessi umræða eins og hún er að þróast, það er svona minnst hluti af henni, ekki vera jafnréttismálum til framdráttar. Jafnréttismál eru mjög mikilvægur málaflokkur og þá vil ég nú segja jafnréttismál í mjög víðum skilningi. Ég vil ekki bara tala jafnrétti kynjanna, þó að það sé mjög mikilvægt. Þá vil ég líka tala bara jafnrétti í mjög víðum skilningi og það er mjög mikilvægt að sveitarstjórn og í sammála því ræði þau sem og önnur mál. En þessi umræða finnst mér ekki vera þessum málaflokki til framdráttar. Því að umræðan þróast út í það að því sé kastað fram að þessum málaflokki sé ekki sinnt hjá Mosfellsbæ. Og það er bara einfaldlega ekki rétt. Honum er sinnt og
og sumum kann að finnast jafnvel að honum sé bara mjög vel sent. Kunna kannski verið að skipta skoðanir á því. Allavega er ég þess fullviss og veit það að starfsfólk Mosfellsbæjar mjög áformaðum að fylgja eftir þeirri stefnumörkun, þeirri jafnréttisáætlun, þeirri framkvæmdaáætlun sem að gerð hefur verið að bænum. Og sem bæjarstjóri og æðsti yfirmaður starfsmanna bæjarins veit ég það. Þannig að mér finnst að við þurfum nú að aðeins að vera virðingu fyrir því. En af því að ég kom upp í upphafi til þess að því að það var sagt að verkefninu hefði ekki verið sinnt eða svarað, þá var það einfaldlega þannig að það sem að jafnréttisfulltrúa og framkvæmdastjóra fræðslusviðs var falið að gera var að gefa umsögn tillögu íbúahreyfingarinnar sem ég ætla að lesa aftur, ekki alla, með leyfi forseta, hluta til. Bæjarfulltrúi íbúahreyfingarinnar gerir að tillögu sinni að Mosfellsbær bjóði framvegis upp á jafnréttisfræðslu í efri deildum í öllum grunnskólum sveitarfélagsins. Svo kemur íbúahreyfingin telur brýnt að hefja jafnréttiskennslu strax á fyrstu árum grunnskóla og leggur til að fræðslusviði í samstarfi fjölskyldusviðs sem fer með málaflokkinn verði falið að leggja drög á því verkefni. Þessari tillögu var vísað til umsagnar jafnréttisfulltrúa og framkvæmdastjóra fræðslusviðs. Og ég las hérna upp áðan að stutta svarið í samkvæmt þessari umsögn að nú þegar fer umrædd fræðsla fram. Og það var síðan farið rök fyrir því í minnisblaðinu. Það var ekki beðið með einum neinum hætti einhverju útlistun einhverju verkefni. Það bara kemur ekki fram í þessar tillögu. Hins vegar sýndu þessir umræddu starfsmenn sem gáðu þessa umsögn tillögu hafa og á bæjarráði það virðingu að koma með dæmi hvernig þessu væri sinnt. Og það dæmi hefur meðal annars fengið verðlaun viðurkenningu frá jafnréttisnefnd Mosfellsbæjar sem fjölskyldunefnd. Þannig að ég verð bara að bera blak af starfsmönnum bæjarins og verja þá við því enn og aftur að þeir eru að sinna starfi sínu og eru að gera það bara ansi vel. Ég ætla ekki að leggja dóm á stjórn bæjarstjóra, það getur þið gert bæjarstjórnina bæjarráð, en ég get fullvissað ykkur og það er mín trú og ég veit að starfsmenn bæjarins sinna sínu starfi vel og gera það af heilindum og kostgjöfnum og það var gert í þessu tilvíkum. Ég ætla að gefa sjálfum mér orðið. Varðandi fyrst að taka undir það sem kom fram í máli bæjarstjóra starfsmenn bæjarins að þá staðfestu trú mína að þeir vinni öll sín störf af kostgæfni og í þessum málum sem öðrum. En í ljósi þess að það er verið að tala að það séu ekkit neina lýsingar það, þá í þessu fylgiskjali varðandi fræðsluna eins og hún sem var tekið sem dæmi úr Lágfellsskóla. Það eru til samsvarandi skjöl í öðrum skólum en það var ekki verið að ákveða að hengja þau á málið. Og það er eitthvað sem við ætluðum að fá þegar að færa hausta. Þegar skólaárunum væri lokið, þá fengjum við yfirlit yfir stöðuna og hvernig mann ætlaði að keyra í næsta skólaár. Og eftir þessa miklu umræðu sem var í frestmyndi. En sem dæmi þá í þessari töflu sem í þessu skjali, að þá verið að tekið upp einstök námsvið og sagt hvað gert í 1. til 4. bekk, hvað í 5. til 7. og hvað í 8. til 10. Og það farið yfir námsviðin íslenska sem annað mál, erlend tungumál, list og verkgreinar og það allstaðar listað upp ótal verkefni sem verið að vinna á viðkomandi sviðum, náttúrugreinar, samfélagsfræði, trúarbragðafræði, lífsleikni og siðfræði og áfram heldur upptalningin íþróttir, upplýsinga og tæknimennt, stærðfræði. Þannig að bara svo til þess að gefa einhverja mynd af því að það eru ítarlegar upplýsingar það hvað verið að gera í einstökum greinum og á einstökum stigum grunnskólans. Þannig að það ekki
ef að má ráða það við umræðinu sem hefur verið hérna að það séu fátæklegar upplýsingar, þá er þetta mjög ítarlegar upplýsingar. En næstur við biðjum orðið Bjarki. Þessu er. Já, ágæti forseti og bæjarfulltrúar. Það verður svolítið hörn að segja hjá okkur. En bæjarfulltrúar Sigurður var þess að leiðbeina mér í lestri hérna á hann. Ég er fyrst og fremst ágæti bæjarfulltrúar að tala heiti málsins. Það á auðvitað umræðin að snúast. Við erum þannig hérna fyrir framan okkur. Heiti málsins jafnréttisfræðsla í efri deildum grunnskóla. Endar las hér bæjarstjóri áðan upp á tillögu íbúahreyfingarinnar sem þetta víkkað. Og það má velta fyrir sér, það þetta að víkka þetta og það þetta að þrengja þetta en við eigum auðvitað hvort halda okkur við málið eins og það kynnt og heitir nákvæmlega svona. Jafnréttisfræðsla í efri deildum grunnskóla. Og í fundargerð bæjarráðs nr. 1246 segir að tillögu íbúahreyfingarinnar að Mosfellsbær bjóði upp á jafnréttisfræðslu í efri deildum grunnskóla er vísað til umsafnar. Síðan eins og hér kom fram áðan hefur þetta verið víkkað út og á þessum bæjarráðsfundi sem ég er að tala nr. 1246 er fulltrúi M-lista með tillögum að jafnréttisfræðsla í grunnskólum Mosfellsbæjar verði tekin fastari tökum. Það er gildishlaðið orð. Það er beinlega verið að segja að það sé einhver lausa tök á fræðslunni. Auðvitað að ræða það í þaula og það hefur komið ýmsir punktar góðir hérna. En hérna, ég bara endurtek. Málið heitir jafnréttisfræðsla í efri deildum grunnskóla og það á umræðan að snúast. Þannig fór undir því merki, fór undir fræðslunefndar. En ég endurtek það sem ég sagði áðan, ég set spurningamerki hvers vegna bæjarfulltrúi M-lista byrjaði að velta þessum bolta undir þessum formerkjum. Það hefði sjálfsagt verið miklu skynsamlegra að hafa það allt skólastíð undir og grunnskólastíð og þetta leikskólastíð líka. Það eru 2 á mælendaskrá og svo þriðji var að biðja orðið. Þegar að þessi 3 eru búin að tala, þá legg ég til að við gerum fundarhlé. Sigrún Gjörsvel. Já, ágæti forseti, mig langar að benda Bjarka á að þetta heiti máls er alls ekki frá mér komið. Ég setti þetta mál fram undir öðru nafni heldur en þessu. Og hérna, enda fjallar bókunin bæði efri deild og síðar á öllum hérna fræðsla á öllum skólastigum. Það sem að Haraldur held ég hafi minnst á það sem sagt hvað hérna fjölskyldusviði og fræðslusviði var falið að gera varðandi þetta verkefni. Þeim var falið samkvæmt bókun í fundargerð bæjarráðs að greina frá þeim verkefnum sem nú þegar er sinnt. Það stendur í umsögninni, það stendur í fundargerðinni. Þannig að það sem að ég taldi að við værum að fá, það væri að fá yfirlit yfir þau verkefni sem væru í gangi í skólunum. Það er minnst á eitt einasta verkefni í minnisblaði framkvæmdastjórana. Það er minnst á eitt einasta verkefni í minnisblaði framkvæmdana. Það er þetta verkefni og yfirlýsingar að það sé fullt af hlutum í gangi en þær síðan ekki taldar upp yfirlýsingarnar, verkefni.
það hérna er ekki trúverðugt og ég vil bara fá að vita hvað er að vera í skólanum í þessum málum. Ég er meðhöndlaður eins og sakamaður yfir því að hérna óska eftir þessum upplýsingum. Þið gangið alltaf mjög langt, þú gengur alltaf mjög langt, þú reynir að hérna í hver skipti sem að þú getur því við komið ágæti bæjarstjóri Haraldur Sverrisson að láta líta þannig út að íbúahreyfingin sé að smána þína starfsmenn. Þú lætur alltaf eins og þitt hlutverk sé ekki neitt. Samt þú einn launahasti bæjarstjóri á landinu. Bryndís Kjósvel. Forseti. Lestu þetta. Ég er eiginlega bara svolítið orðstopp. Við erum komin eitthvað svolítið mikið langt út fyrir umræðefni. Það sem ég ætlaði mér að segja þegar ég óskaði hér eftir orðinu áðan var eitthvað á það að ég bara þakkaði þau svör sem ég fekk hérna áðan því ég var að velta fyrir mig hvort að þessar spurningar hefðu ekki komið fram í fræðslunefnd og það var gott að hér komu fulltrúar fræðslunefndar upp og fóru aðeins yfir það hérna hvernig umræðan hefði verið og myndu sögðu að það hefði verið góð umræða í fræðslunefndu máli. Og mér finnst það gott, því mér finnst málefnið mikilvægt og mér finnst mikilvægt að fræðslunefnd tæki málefnið til umfjöllunar. Og ég held að það sem að búi nú kannski undir hjá þeim sem að hér hafa tjáð sig í kjölfar á bókun M-listans einmitt sko af hverju koma svona spurningar og svona bókanir fram hér, ekki inn í fræðslunefnd. Og þá skal á það minnt að allir flokkar í bæjarstjórn Mosfellsbæjar hafa fulltrúa inn í nefndum og meiri segja þar sem að kjörfylgi var ekki nægjanlegt þá hafa verið leyfðir áheyrnarfulltrúar og íbúarhreyfingin einmitt með slíkan inn í fræðslunefndinni. Það var í rauninni það sem að ég var að velta fyrir mér og ég held að það hafi verið það sem að bjó hér undir. Ég verð að taka undir með bæjarstjóra, ég skildi orð bæjarfulltrúa íbúarhreyfingar líka á það haft að hún taldi að starfsmenn hefðu ekki verið að sinna sínu starfi, ekki svara því sem þeir voru spurðir og þá það er búið að lesa það svo ofta, það er svo ljóst hvað við vorum að biðja og minnisblaðið er ítarlegt enda bókaði bæjarráð, það er að segja þessi þrír fulltrúar, atkvæðisbæri fulltrúar inn í bæjarráði, þessa bókun sem ég fór með hér áðan, þar sem við þökkuðum fyrir greinagott minnisblað, jafnréttisfulltrúa og framkvæmdastjóra fræðslusviðs. Þannig að það er greinilega allavega afstaða þeirra þriggja sem undir þá bókun skrifuðu að þeir hefðu sinnt sínu starfi og það vel. Engu að síður vorum við öll sammála það að málið ætti heima inn í fræðslunefnd og það væri ástæða til þess að taka umræðuna lengra á þeim vettvangi. Þannig að mér finnst voðalega miður að við erum komin hér í eitthvað sko arga þrasum sko launakjör bæjarstjóra eitthvað svona, þetta er málinu algjörlega óviðkomandi. En mér langaði aðeins að koma inn í það sem að hérna var rætt hérna áðan. Út af því að hér vorum við auðvitað að ræða bara jafnrétti í sínu víðasta samhengi og ég held að við séum öll sammála það hérna inni að við viljum bregðast við því að það er ójafnrétti til staðar gagnvart kynjunum hér á Íslandi og við viljum öll bregðast við því og bæjarfulltrúi Anna Sigríður fór ágætlega við það. Mér finnst líka mjög áhugaverður punktur sem að bæjarfulltrúi Kolbrún kom hérna inn á varðandi skólan og stráka miðaðan skóla. Það eru líka tölur sem við erum að fá, stelpumiðjan skóla, því það eru líka rannsóknarniðurstöður sem við erum að fá, að það er svoleiðis og strákarnir okkar virðast eiga undir högg að sækja í grunnskólum landsins og þá þurfum við líka að bregðast við því. Þannig ég held að það sé líka mjög mikilvæg umræða. Þannig að ég ætlaði að segja, ég held að fyrsta lagi sko starfsmenn bæjarins hafi algjörlega svarað því sem til þeirra var beint. Tillagan gekk út á það að bjóða upp á jafnréttisfræðslu í efri deildum grunnskólana og þessu var vísað til embættismannanna, þeir segja skýrt þessi fræðsla á sér stað og ég get votta það eigandi dóttur sem hefur farið í gegnum kynjafræði kúrs að hann er algjörlega frábær og það er algjörlega frábært að unglingunum okkar sé kennt að setja upp þessi kynjaglerugu og velta svona upp fyrir sér hlutum sem að koma upp í samfélaginu, hvort sem það séu fréttir eða viðtöl eða auglýsingar eða hvað. Það er örugglega öllum unglingum mjög mikilvægt að gera það.
Þannig að sá kúrs mjög mikilvægur og góður. En ég bara upplifi umræðina hérna með þeim hætti í kjölfar þessara bókun frá M-lista eins og við viljum gera, eins og við teljum að ekki sé nógu vel gert og ættum að gera eitthvað neginn betur. Og ég bara treysti því að umræðan inn í fræðslunefnd hefði verið á þann hátt að hún hefði verið upplýsandi og mér finnst bara gott að fulltrúar úr fræðslunefnd fóru yfir það. Ég meina við erum að senda mjög skýr skilaboð inn í skólasamfélag okkar að við viljum að þessi mál séu á dagskrá og þau séu tekin föstum tökum. Þannig að mér fannst eins og að væri hérna undirliggjandi einhver niðurstaða frá bæjarfulltrúa íbúarhreyfingunum, hún var bara ekki sátt við hvernig við værum að standa að þessum málum í dag og vill að þessi gert einhvern veginn öðruvísi. En það kom bara ekkert mjög ljóst fram þá hvernig eða hvað. Þannig að minn punktur er einfaldlega sá eins og þessi umræði mikilvæg að þá finnst mér líka mjög miður að við förum í einhverja villigötur og förum hér í einhverja persónulegar árásir á einstaka embættismenn eða bæjarfulltrúa. Mér finnst það ekki við hæfi hér á þessum vettvangi og minn punktur er einfaldlega sá að ég hefði talið að þessar spurningar ættu frekar heima inn í fræðslunefndinni sjálfri. Ef að við hér svo, ég veit ekki einu sinni hvort við samþykkjum þetta, ég veit ekki, þetta er ekki tillaga, þetta er bókun og það er verið óska eftir einhverjum upplýsingum og hvert er þær upplýsingar að fara. Eigum við að taka aftur hér umræðu þær þegar þær liggja fyrir hérna í bæjarstjórninni. Til þess erum við einmitt með fagnefndir og það hefur nú oft verið rætt hér að við vísum jafnvel málum ekki nógu oft inn í fagnefndir og fagnefndirna séu ekki nógu virkar í að fjalla slík mál. En ég held að við hljótum öll að vera sammála að þetta á heima inn í fræðslunefndinni. Og það var einmitt farið Sigrún Pálsdóttir bæjarfulltrúi íbúahreyfingarinnar fór hér ágætlega yfir lögin og hvaða kvaðir eru settar á fræðslunefnd samkvæmt lögum grunnskóla. Eiga að hafa eftirlit með því sem fram fer í skólanum og þetta er eitt af því. Theodór Björnsson. Forseti, ég kem hérna upp fyrir hlé. Takk fyrir það. Mér langaði bara, ég hlusta á umræðu og margt verið sagt og kannski líka svona gildislaðið en ég fekk nú skýringar svo sem hjá Sigrúnu áðan bæjarfulltrúa á því hvað hún meinti með þessar upphaflegu bókun í bæjarráði og og svo sem ágætt að vita það að það eins og hljómar svona bæjarfulltrúi íbúahreyfingarinnar gera tillögu sinna jafnréttisfræðslega grunnskólum Mosfellsbæ tekin fastari tökum, það er að segja hún í ljósi hvað ég segja þessara 100 ára sem við erum að fagna með réttindi baráttu kvenna og auknum réttindum að hún setið mikið á námskeiðum og kannski orðin svona hvað ég segja svolítið upptekinn af því og það markar kannski textan og hann er gildishlaðinn af því. Við hins vegar hlustum á þetta þannig að það sé eitthvað að meðan hún meinar kannski það að þurfa að gera betur og það er kannski það sem við erum svo sem áður nefnt að það kannski þarf að gæta svolítið orða sinna vegna þess að þeir sem að sinna þessu taka á móti þeim og þá er ekkert af því að menn gagn álíkt út á orðunum. Það er að segja ég geri ráð fyrir því og ég held að séum öll sammála hérna inni gildi bara jafnréttismál í heild og ég held að við þurfum ekki að rífast þetta. Þannig að það sem hljómar svona kannski illa og kannski ég skil það vel fyrir þá sem sinna þessu að þeim finnist eins og bæjarfulltrúa sé að segja við að þetta sé ekki lægi í skólanum okkar og það er ekkert að stefnu bæjarins í jafnréttismálum en það er framkvæmdin sjálf það er náttúrulega og menntun kennara sem leggja meira áherslu á og það er náttúrulega ég er vel skilinlegt þeir sem bæði við sem á heyrum og bæjarstjórar sem ber ábyrgð að við ályktum út frá þessu, það er bara mannlegt eðli og bæjarfulltrúi Sigrún hefur meira sér álykta út frá okkar orðum, gagnálykta sem maður kannski alveg sammála þannig að það get óvægilegt að við gerum það kannski líka. En ég er búinn að hlusta á hvað hún segir og ég held að niðurstaðan sé svo að viljinn til þess að koma þessum málum í gott horf við erum sammála það öll, þess vegna kannski erum búin að eyða dálítið löngu tími í þetta. Tek eins og undir með Bryndísi bæjarfulltrúa að ég held að sé rosa mikilvægt ef að þau gögn sem að Sigrún er að biðja og þau eru ekki komin fram að þá og kannski getur aftur verið eitthvað misskilningur eða skortur á skilningi að þá er hægt að vinna það verkefni bæði þá í bæjarráði, ræða það áfram þar eða eins og búin að nefna svo ágætlega hérna í fræðslunefnd. Þannig ég hef engan ótta við þetta verkefni öðru leyti en því að við erum kannski komin svolítið hnút hvert við að fara og fara ávarp og ég var nú hálf bara gelkaður þegar það var sagt hérna við bæjarfulltrúa Kolbrúnu að hún var í einhverjum skringilegum heimi eða hefði einkennilega skoðanur uppbeld og mér finnst það stangast illilega á við bara svona síðaröglur okkur framkomi í garð hvers annars. Ég held að við ætlum svolítið að passa okkur á þessu og ég hef kannski orðið uppvísað einhvern veginn og bara byrst í ásökunar. Ég ætla að gera þetta ekki aftur ef ég hef gert það. En ég held allavega, ég fann að tala kannski hring en ég held að við náum ekkert lengra en það er, já.
Forseti, er þetta ekki flott hjá mér bara? Mjög gott. Þakka þér fyrir. Góður punktur. Kannski bara að því að ég var beðinn um það hérna fyrr og ákvað að gera það ekki fyrir en bara rétt fyrir hlé, að lesa aftur hvað það var sem jafnréttisfulltrúa og framkvæmdastjóra var falið að gera. Þeim var lagt til að tillagan verið send til umsagnar jafnréttisfulltrúa og framkvæmdastjóra fræðslusviðs sérstaklega með tillit til að greina hvað af því sem framkemur í tillögunni sé þegar sinnt. Og Haraldur las þetta áðan og það kom fram hjá þeim að stutta svarið væri að þessu væri þegar sinnt og síðan faraðir og útskýra þetta nánar bara til þess að halda því til haga. En ég var búinn að lofa því að við myndum gera fundarhlé og við gerum fundarhlé núna. Ef við þá funda 9 og Sigrún, ég gef þér orðið. Gjör svo vel. Já, ég þakka forseta fyrir að gefa mér orðið, svona óumbeðið. En við ræddum það í fundarhléi og okkur kom saman það, ég myndi geyma bókunina mína. Ég sagði reyndar Hafsteini að ég væri ekki ánægð með þá málsmeðferð að draga það von úr viti að fá svona heildar upplýsingar þessi mál frá öllum skólunum. En líka af því að þessi tillaga hún var borin upp þegar að fjalla var fjárhagsáætlun síðast og nú fer hún inn í næstu fjárhagsáætlun þessi tillaga. En sem sagt ég ætla að draga bókunina tilbaka og þar við situr. Fleiri sem æskaði þess að taka til máls, svo er ekki, þá er Bryndís, gjör svo vel. Ekki þetta mál. Mál í fundagerðinni? Já, gjör svo vel. Þá er líka svo umræðum jafnréttisfræðsluna í fundagerðarfræðslunendar sér lokið. Forseti, mér langaði nú bara að spyrja staðins fyrir umræðinu Helgafellsskóla. Því það eru þarna 2 fundagerðir þar sem að Helgafellsskóli og verið að fara yfir vinnuna rýnuhópum og framvindu þess verkefnis og þetta verið nú svo lánsum að hafa hér 3 fulltrúa og meðan hans formanninn, þá hefði verið gaman að fá kannski smá örstutta greinargerð hvernig því ágæta starfi miðar. Mér langar jafnframt að benda á að það virðist vanta inn í fundagerð fræðslunefndar niðurstöður máls í máli númer 1 og 2. Nei, fyrirgefðu, 1 og 3, það var bókist svona í öfuri röð. Já, það er athyglisvert. Já, ég ætla að gefa sjálfum mér orðið. Það er eitthvað skólast þarna til, en í varðandi Helgafellsskólann að þá er ánægjulegt að upplýsa formann bæjarráðs það að á þessum ágæta fundi þá var að það sem var gert var að upplýsa fræðslunefnd afgreiðslu bæjarráðs og hver staða mála væri eftir hvað hefði átt sér stað varðandi málefni Helgafellsskóla í bæjarráði og það sem að bæjarráð hefði ákveðið, þannig að allir í fræðslunefnd væru upplýstir stöðu málsins. Það er í raun og veru það sem var þarna fyrri fundagerðin sem að þú komst aðeins inn á. Þar var í raun og veru það að veri starfandi rýnihópa þá verkefnislýsingu sem hefur verið í gangi og þar var verið að upplýsa kjörna fulltrúa í fræðslunefnd vinnu þessara rýnihópa og aðeins að ræða það hver staðan á þeirri vinnu væri og ásamt að heyra viðhorf kjörna fulltrúa í fræðslunefnd til þess máls. Þannig að þetta er svona, við lítum á að kjörni fulltrúar í fræðslunefnd séu eins og einn af rýnihópunum.
og já, og það var bara komið inn á það hver staða vinnunar væri við það, af því að það var búið að vera einhverju fundir í millitíðinu. Nú varðandi það sem að hefur dottið þarna einhver hluta vegna út úr fundagerðinni það hver niðurstaðan væri, að það stendur í raun og veru eiginlega fyrir ofan í raun og veru bara það sem að gerðist, það var að umbóta áætlunin var bara kynnt og að skólastjórinn kynnti skýrsluna og umbóta áætlunina. Það er í raun og veru það sem að var gert, þannig að það hefði átt að kannski að standa fyrir neðan máli kynnt. Það var í raun og veru bara verið að fara yfir að skýrslan hefði komið sem var mjög ánægjuleg niðurstaða fyrir sveitarfélagið og fyrir skólan og þau verkefni sem að skólinn væri í og það skólanum ber að skila stöðuskýrslu þá vinnu sem að verið að vinna í júní og fræðslunemnd fær þá upplýsingar það annarkvort í lok júní eða á fyrsta fundi í haust. Þannig var þetta og þannig að efnislega kemur þetta fram í textanum þannig fyrir ofan en það hefði kannski mátt standa máli kynnt og staða mála kynnt. En Kolbrún gjör svo vel. Varstu ekki að biðja um orðið? Jú, ekki varandi þetta mál reyndar. Varandi mál númer það eru 3 1 mati á skólastarfi í Krigaskóla. Já, það er bara hvortveggja undir. Af því að ég fekk fyrirspurningu hvortveggja þannig að ég ræddi hvortveggja. Okay. Þannig að bara gjör svo vel. Já, mér langar aðeins bæði eins og barnið sagði. Til að tala þessa úttekt sem var gerð á Krigaskóla. Þetta niðurstöður almennt mjög jákvæðar og sem sagt úttektin beindist að 2 þáttum þróunarstarfs í Krigaskóla. Það var annars vegar 200 daga starfstími skólans og hvernig hefur tekist að samþætta leik- og grunnskólastarf í heildstæðan skóla. Það var sem sagt þessi 2 þættir, 200 daga skólinn og svo samþættingin. Og í stuttu máli þá þessi úttekt bara mjög jákvæð fyrir Krigaskóla og ég vil bara óska stjórnendum skólans innilega til hamingju með þessa góða úttekt. Þarna eru miklir eldhugar við stjórn. Þetta er öðruvísi skóli, þetta byggist á annarra hugmyndafræði heldur en þessari hefðbundu og það þarf virkilega kraftmikið og kjarkmikið fólk til að takast á við svona verkefni. Og ég held að það hefði ekki verið hægt að óska sér betri niðurstöðu heldur en skólinn er að fá. Krigaskóli leggur að þær grunnþættir skólastarfsins eru líðan og árangur og það finnst mér mjög mikilvægt að það sé horft á báða þessa þætti því þeir styðja hvorn annan og þarna er sem sagt styrkleikarnir þeirra að það er bara sem sagt vel tekist til já að samræma þetta 2 til 9 ára börn þessa kennslu þannig að það er tilgreindir sem stendur þessar kynningu margir helstu styrkleika skólans og svo náttúrulega markvisst hlustað eftir líðan og viðhorf nemenda, einheltisáætlun og ríkir sátt meðferð mála, unnið að móttökuáætlun fyrir börn með annan tungumál en íslensku og þannig að þarna er hugað að öllum þessum þáttum sem skipta máli til að börnum líði vel og nái þarlenda árangri. Veiklingarnir sem voru helsti þeirra að starfsmannaveltan í nýjum skóla er mikil og það er eitthvað sem við þurfum að huga að þegar nýr skóli er byggður og einhvers staðar las ég það að það tekur skóla 10 ár að verða til, cirka 1 árgangur þarf að fara í gegn til að skólinn sé búinn að slípa starfið og kennararnir farnir að svolítið að ganga í takt og það er náttúrulega bara mjög mikilvægt. Og svo var svona eitt og annað sem var tínt til sem að mér finnst vera svo lítið atriði raunni með alla það styrkleika sem kom fram í starfi skólans. Þannig að en skólinn ætlar að setja á stað umbótaáætlun og það sem að verður rýnt í veikleika skólans og umbótaáætlunin er unnin í samstarfi við stjórnendur, starfsmenn og foreldra á skólaskrifstofu. Þannig að ég held að þarna sé mjög metnaðarfullt og gott starf og við erum virkilega að horfa til þess þegar
við hefjum uppbyggingu ný skóla hér í bænum, hvað hefur tekist vel til í Krikaskóla starfinu varðandi samþættingu leik- og grunnskóla. Þannig ég vildi bara vekja athygli á þessari góðu niðurstöðu og óska stjórnendur skólans til hamingju með þennan fína skóla. Anna Sigríður Kjörsvall. Það er að taka sambandi bara. Það er farið að stað með tilþrifum. Gjörðu svo vel. Forseti, ég kem hérna upp undir sama máli, það er hérna úttektin á Krikaskóla sem að í stærstu dráttum kom mjög vel út fyrir fyrir starfsfólk og stjórnendur og börn. Umbótaáætlunin er náttúrulega farin og en það sem er verið að vinna núna er að framkvæmt umbótaáætlunarinnar og sem á svo að skila til ráðuneytisins í júní. Það sem ég ætlaði nú eiginlega að segja hér að það bæði fulltrúi Kolbrún fór ágætlega yfir svona helstu atriði varðandi styrkleikana. Það sem er dálítið merkilegt samt við þessa áætlun er að það sem að úttekt skilgreina sem veikleika ekkert að því snýra starfinu með börnin í raun og veru. En það er allt, veikleikarnir snúa allir að og ég veit ekki hvort það er rétt að kalla það veikleika, þetta kalla það í skýrslunni, það er stjórnunin og starfsmannaversla, aðalega svona upplýsingamiðlun innan skólans og óskýr hlutverk og skólastjórinn fór mjög vel yfir það á fundunum með fræðslunefnd. Stór hluti af starfsmannaveltunni, það er bæði það að það hefur verið togast á þess að þarna hefur verið að steypa saman tveimur skólagerðum, tvenns konar, það er allir orðnir mjög órólegir í kringum því að bæjusvötnir að fara í mat greinilega. Á ég kannski á eftir eða fæ ég að klára. Gjörðu svo vel. Ef fólk vildi bara vera rólegt. Já, Kolbrún er róleg. Það er að þarna hafa óneitanlega, og það er ekkert leyndarmál, að það gerist í svona skólum og það togast aldrei á þessi mismunandi menningarheima, leikskóla og grunnskóla, en þetta er allt að komast í betri farveg. En það er hins vegar áhyggjuefni, það eru óvenju fáir leikskólakennarar á leikskólasviðinu og það er tekið fram í skýrslunni að þar vantar kannski dálítið á, og þessi samskiptaferð, það er strax komin í gang vinna við að greina og bæta þá, þannig að þetta er allt og í umbótaáætlun, hún er bara mjög góð og allt í góðum ferli og það að ég taki þetta fram, það er ekki vegna þess að ég vilji eitthvað endilega tala eitthvað sem er leikandi, en það þarf líka að gera það. Það er úttekt og þá koma styrkleikar og þá koma fram veikleika og veikleikarnir eru til þess að vinna buga og bæta. Og mér fannst einmitt skólastjóri í Krikaskóla kynna þetta allt saman mjög vel fyrir okkur inn á fundunum. Það er eitt sem að ég gerði athugasemd við í umbótaáætlun Krikaskóla sem var lögð fyrir okkur á þessum fundum, til að sjá hvort ég finni þetta hjá mér. Þar umbótaáætlunin, það atriði snýst starfsmannakannanir skólans. Það kemur fram að í kynningu á fræðslunefndinni þá reyndar búið að gera samninga að taka þátt í skólapúlsunum, þannig að við verum með sambærilega kannanir þá fyrir leikskólastig og grunnskólastig innan Krikaskóla og þeirra skóla sem að nota skólapúlsin, og það er rosalega gott, mjög gott. En það kemur fram ábending, ábending frá skýrsluhöfundum, og nú þarf ég að finna hana. Ég hef verið að biðja ykkur að hafa biðlun með mig, ég veit að þið eru orðin svöng. Sjá, þetta er að koma hérna. Já, tillögur úr úttektarskýrslu. Rýna þarf vel í niðurstöður árlegrar starfsmannakönnunar, hún sé kynnt fræðslunefnd og unnin aðgerðaráætlun með starfsmönnum sveitarfélagsins. Þá veit ég alveg hver svarið er, starfsmannamál heyra ekki undir fræðslunefnd. Og þá svara ég alltaf eins og ég hef gert áður,
þetta snýst ekki að fræðslunefnd fara að skipta sér að starfsmannamálum í skólunum, heldur skiptir það máli að fræðslunefnd viti hvað að gerast inn í skólunum og meðal annars fái kynningu á niðurstöðum starfsmannakannana. Og það misræmi inn í skýrslunni sjálfri. Þetta í úrbótaáætlunum, bara svo ég gerir langa sögu stutta, þar úrbótaáætlunin að starfsmannakönnun verði kynnt bæjarráði, ekki fræðslunefnd. Og það var það sem ég gerði athugasemd, og þau geta votta hér félagið minn í fræðslunefnd, sem ég gerði athugasemd við inn á fræðslunefndafundunum, að þarna ekki farið að tillögu skýrslu höfundar heiti það víst, heldur sem sagt, og með þeim rökum að starfsmannamál heyri undir mannauðssvið. Og ég bara ekki alveg sammála þessari ströngu skiptingu. Ég tel að það sé mikilvægt fyrir fræðslunefnd og hún fái upplýsingar niðurstöðu starfsmannakannana í skólunum sem hún hefur yfir umsjón með. Og svo bara eitt sem kemur fram í úttektinni sjálf. Ég held að ég hafi bara tekið það út þessi fljótust. Já, ég hef bara sett nótið hérna hjá mér. Það grein 11.1 á blaðsíðu 49. Þar stendur: fulltrúar í fræðslunefnd og starfsmenn fræðslusviðs segja að fylgst með, það vantar hérna inn í eitthvað, fylgst sé með gæðum skólastarfs í gegnum skólanámskrár, ársskýrslur, sjálfsmatsskýrslur, starfsmannakannanir, árangur í samræmdum prófum og svo videre. Og ég geri bara, kannski, ég veit ekki hvernig ég á að gera ágreining þetta, en fræðslunefnd hefur aldrei fengið starfsmannakannanir inn á sitt borð. Þannig að þessi setning, hún hefði eiginlega þurft að skipta upp hver fylgist með hverju. Það fræðslunefnd náttúrulega fylgist með í gegnum þessar, náttúrulega að það sé haldin skólanámskráin og við fylgjumst með í gegnum þessar sjálfsmatsskýrslur og hvað þetta heitir allt saman, en fræðslunefnd hefur ekki fengið niðurstöður starfsmannakannana inn á sitt borð. Bara þannig að þetta ef fólk les þessa grein, þá má skilja það þannig að fræðslunefnd geri það, en þannig það ekki. Og eftir stendur það sem sagt mín skoðun og hvað ég að segja, mín skoðun og álit mitt á því að auðvitað starfsmannamálin, kjarasamningar, allskyns viðurlög og svona kannski viðkvæmari hluti sem þarf að ræða, eiga náttúrulega verið inn á borði bæjarráðs, en svona kannanir sem segja okkur hvernig starfsfólkinu líður og hvaða hugmyndir það hefur skólan sinn eða stofnunina sín yfirleitt, að það finnst mér að kynna fyrir fræðslunefnd. Takk fyrir. Verðum að gera fundarlega. Já, það við gerum fundarhlé núna það verður að vera núna fundarhléð og svo höldum við áfram umræðu þetta á eftir. Gerum hlé. Funda 9, Sigrún, gjör svo vel. Já, ágæti forseti, ég ætla að setja hérna fram tillögu. Við erum að tala fundargerð fræðslunefndar númer 316 ef ég man rétt. 17 gerir ráð fyrir. Nú, það voru 16 og 17 var það ekki. Jú, núna erum við búin að ákveða 3. Já. Okay. Já, þá það sem sagt fundargerð fræðslunefndar númer 317, málnúmer, hvað það ekki, 2, Helgafellsskóli. Númer 3. Málnúmer 3, Helgafellsskóli. Og ég myndist á það þegar við vorum að ræða þetta í bæjarráði að mig minni á kynningarfundi. Það skiptir náttúrulega máli hvernig uppbyggingu íþróttamannvirkja og svo framvegis verður háttað í tengslu við gerð Helgafellsskóla, byggingu Helgafellsskóla. Og ég hérna með tillögu til að gera langa sögu stutta, þá ætlum ég bara að lesa hana. Og tillaga M-lista íbúðarhreyfingarinnar hljóðar svo: bæjarfulltrúi íbúðarhreyfingarinnar gerir að tillögu sinni að fyrirhuguð bygging Helgafellsskóla verði einnig kynnt og rætt í íþrótta- og tómstundanefnd. Alltaf 709 nemendur verði í skólanum
og full ástæða til að nefndin sé höfð til ráðuneytis í íþrótta- og tómstundamálum, sérstaklega í tengslu við þarfagreiningavinnu. Haraldur Gjörsvel. Það er sjálfsagt hægt að senda þarfagreiningu Helgafellsskóla út allt til umsagnar, en vil þó bara benda á það að hér er verið að byggja skóla og það er ekki verið að bjóða út hönnun á íþróttamiðstöð. Hún er á Varmá og það er önnur íþróttamiðstöð á Lágafelli. Hér er verið að byggja skóla fyrir í Helgafellshverfi. Í þeim skóla verða sú nauðsynlega íþróttaaðstaða sem þarf fyrir rekstur og starfsemi skóla. Mér finnst örla á einhverjum misskilningi og mér finnst örla líka á þeim misskilningi þegar þetta var eftir bæjarráði hjá bæjarfulltrúa íbúðarhreyfingarinnar að það væri líka verið að fara að byggja íþróttamiðstöð nýja í bænum. Svo er ekki. Það verið að byggja skóla sem þjónar heilu skólahverfi, í þessu tilfelli það bil 2 hliðstæðu skóla í öllum bekkjardeildum með þeirri aðstöðu sem endurtekið það sem nauðsynlega er til íþróttakennslu samkvæmt aðalnámskrá menntamálaráðuneytisins í skólum. Ég veit ekki hvort að við eigum hvort að það sé skynsamlegt sem slíkt að fara að senda slíkt til umsögnar íþrótta- og tómstundanefndar. Ef menn telja það að íþrótta- og tómstundanefndir að gefa umsögn aðstöðu í skólum til íþróttakennslu samkvæmt aðalnámskrá, þá er það sjálfsagt rétt. En ekki ef að væntingarnar snúast það sé að fara að byggja íþróttamiðstöð. Það er ekki verið að gera það. Sigrún Gjörsvel. Já, ágæti forseti, mér langar bara að segja, Haraldur, að þetta örlar á smá misskilningi hjá þér líka, að ég sé að tala uppbyggingu skólamannvirkja. Það þannig að fræðslunefnd er höfð til ráðuneytis varðandi þarfagreininguna og er með hann á sínu snáru. Það er full ástæða til af því að íþróttir og tómstundir eru mjög stór hluti af veruleika þeirra barna sem að verða í Helgafellsskóla. Þá full ástæða til að hafa samt nefndina til ráðuneytis líka í þarfagreiningavinnu varðandi það að leggja mat á hvar þessum börnum verður fyrir komið og hvaða áhrif þetta hefur almennt bara á álagið til dæmis að Varmá, þar sem aðal íþrótta- og tómstundamiðstöðin er. Og þetta er bara, mér finnst þetta bara vera liður í að vera svolítið faglegur og vinna hlutina vel. Fleiri sem óska eftir að taka til máls? Þetta mál, já. Hér liggur fyrir tillaga. Já, hér liggur fyrir tillaga. Ég skal senda hana. Og ég held að Gjörsvel. Bryndís Gjörsvel. Já, forseti, aðeins þessa tillögu, ef ég heyrði rétt að þá gekk hún út á það að senda málið Helgafellsskóli og vinnuna sem þar undir í rýnuhópum til íþrótta- og tómstundanefndar. Ég verð að segja, ég sé nú ekki alveg tilganginn með því, allavega ekki á þessum tímapunkti. Við erum búin að fara ítarlega yfir þetta verkefni og svona verkferla í kringum það og vitum að verkefnið er brýnt að fara í þessa vinnu og klára hana sem fyrst, enda eru hér að rísa íbúðir í Helgafellshverfi í miklu mæli og það mjög hratt, þannig að við vitum að fljótlega munum við þurfa að hefja störf með skóla í Helgafelli. Þannig að ég er ekki alveg að sjá að það að íþrótta- og tómstundanefnd taki þessi mál til umræðu sé að þjóna tilgangi á þessum tímapunkti.
Og ég verð reyndar líka að fá svona aðeins að kasta þeirni fram út af því við eyddum svo miklum tíma í að ræða hér málefni áðan sem að mér fannst reyndar sko mjög þarft en hafði þó verið lært í fagnefndinni en ekki þó með þeim hætti sem hér er. Þannig að mér finnst nú svolítið sérstakt að svo erum við núna að tala að fáum endilega fleiri fagnefndir að málinu. En Helgafellsskóli og uppbygging þar hefur verið á borðin í bæjaráði og við erum búin að hleypa því verkefni á stokkunum að þar er að fara á stað á svona samkeppni hönnun og annað þess háttar. Þannig að ég held að við ættum nú að einblína á það verkefni að þarna verði byggður upp skóli og hann verði í kringum þær þarfir sem eru í kringum kennslu hjá börnum á þessum aldri og eins og bæjarstjóri kom hér inn á að þá mun Varmá ennþá vera okkar aðal íþróttamiðstöð og gert þá ráð fyrir því að þar muni vera sinnt sundkennslu og íþróttakennslu örugglega einhverju marki en þó hafa verið uppi hugmyndir það að á seinni stigum sé hægt að byggja íþróttahús við Helgafellsskóla og þar sé einhver aðstæð fyrir íþróttir. Svo langar mér líka bara út að við erum að ræða það að það er skoðun mín, prívat og persónuleg skoðun mín, að það eigi að leita leiða til að auka fjölbreytnina í íþróttakennslu og það sé ekki alltaf þannig að það þurfi kassa utanum þá kennslu. Við sjáum hér spretta upp fjöldan allan af íþróttagreinum og vinsæla greinar sem að reiða sig mjög mikið bara á útiveru og náttúru og tiltölulega kannski svona litlar kröfur umhverfi eða aðstöðu og mér hefur oft fundist við vera, jafnvel bara dagstra of mikið við börnin okkar þegar við erum alltaf að kenna þeim íþróttir inn í húsum og svo fara þau í framhaldsskólana þar sem að þau stunda allavega einn útitíma á viku og við höfum þetta fallega umhverfi hér til að ganga, hlaupa og gera alls konar æfingar og mér finnst það stundum vannýtt auðlind í okkar ágæta sveitarfélagi. Þannig að mér finnst þetta líka áhugavert ef að Helgafellsskóli sem er verið náttúrulega opbóðslega fallegum stað með bæði fellið og Varmána þarna sitt hvoru megin við sem myndi nýta útisvæðin sín til íþróttaiðkunar þegar ég held að það sé öllum til bóta. Theodór Gjörsson. Forseti, verkefni ef við má lesa upp úr samþykktur íþrótt og tónlistarnefnd. Verkefni íþrótt og tónlistarnefndar er að efla íþrótt og tónlistar í Mosfellsbæ, hafa það samstarfi félög og aðila sem starfa á því sviði. Gera tillögu til bæjarstjórnar styrki til félaga eða starfa í íþrótt og tónlistarmálum og fylgjast með starfsemi þeirra og eftirlit með rekstri íþróttamannvirkja og félagsmiðstöðva og gera tillögu til bæjarstjórnar gjaldskrár leigu og afnot af íþróttamannvirkjum utan skólatíma. Það vinna öðrum þau verkefni sem bæjarstjórn, félög, nefndin á hverjum tíma. Við erum búin að vera að tala um Helgafellsskóla og ég held að það sé ágætisfarvegi. Þetta er á frumstigi og þetta er fyrst og síðast umhald skólastarf. Hluti af því kann að vera hreyfing. Þá getum við alltaf sendt þetta og tala um fellin og Varmána. Þá getum við sendt þetta umhverfisnefndar og hvernig að vappa þetta allt svæði. Þetta er alltaf bara svona tillaga til þess fallin svona enn og aftur að kannski nota ekki það fyrirkomulag sem við erum að marka okkur og í skipulagi okkar, að nota fagnefndirnar og á þessu stigi held ég að eftir að skilja þetta verkefni eftir hjá þeirri nefnd sem fjallar það núna og leyfa þessu bara að fara sinn farveg og eins og með fyrir skóla maður vil ekki að hreyfing og annað í skólastarfi sé bara hluti af þeirri stefnu. Takk. Haraldur Gjörsson. Já, bara östuð fórseti sko. Málið er hjá fræðslunefnd. Fræðslunefnd hefur með þessa þarfagreiningu að gera. Ef að fræðslunefnd telur, hún þurfi á einhverju aðstoð að halda, til dæmis hjá íþrótt og tónlistarnefnd, þá segir það bæjarstjórn á ekki að grípa fram fyrir hendurnar á svona ferli. Þannig ég legg til að þessi ferli hafi verið felld. Annars er það ekki svo vel. Já, bara örstutt, ég hef ekki alveg kannski að fylgjast nógu vel með umræðinni en ég vil bara benda á að eins og hér er komið fram að fræðslunefnd er náttúrulega svona yfir umsjónaraðili með þessari þarfagreiningarvinnu. Við erum búin að funda einu sinni sérstaklega til þess að fara yfir málið. Sá fundur endaði á því að við ætluðum að hefja næsta fund og að ræða íþróttaaðstöðuna við þennan skóla. Þannig að bara svo að hafi einhver hér komið upp og sagt þetta áður í þessu umræðu þá biðst ég afsökunar. En ef ekki þá held ég þetta sé bara að þetta var það sem að við 5 sem sátum þann fund. 6. Vorum við 6, já.
ákvörðun að hefja næsta fund og ræða íþróttaaðstöðuna við væntanlega Helgafellsskóla. Takk. Fleiri sem æskja þess að taka til máls? Ef svo er ekki þá liggur hér fyrir tillaga, hún er borin upp. Þeir sem að samþykja að þarfagreining vegna Helgafellsskóla fari til kynningar og umræðu í íþrótt- og tómstundunefnd, gjör svo gefa merki. Á móti, hún er felld með 8 atkvæðum gegn 1. Þá ber ég fundargerð fræðslunefndar 317. fundar fræðslunefndar upp til samþykktar. Þeir sem samþykkja gjör svo gefa merki. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Því næst tökum við fyrir fundargerð 405. fundar skipulagsnefndar sem haldin var 9. febrúar. Orðið er laust fundargerðina. Augnablik, ykkur við. Skipulagsnefnd, fundur númer 405. Orðið laust, Sigrún Gjórsvel. Já, ég kem hér upp undir máli nr. 6 í fundargerð skipulagsnefndar. Málsheiti er Gerplustræti 31-37 fyrirspurn breytingar á deiliskipulagi. Fulltrúi íbúðarhreyfingarinnar í skipulagsnefnd, hann gerði athugasemdir við framlagða tillögu og með leyfi forseta ætla ég að lesa á tillögu. Ætla ég að lesa þá athugasemd. Tillagan sýnd sem deiliskipulagsuppdráttur og skissur af fyrirhuguðum byggingum er í hróplegu misræmi við samþykkt deiliskipulag. Í stað 4 samtengdra 3 hæða húsa með stigagöngum er sýnt 2 stiga húsa svalagangahús og er næði 36 íbúða raska með umferð framhjá þeim í augnæð eða með útsýni að ofan. Íbúðum fjölgar, bílastæðum ofanjarðar fjölgar og byggingin fer út fyrir byggingarreit. Bílastæði í hæð við aðra hæð hússins eru yfirþyrmandi og raska nær helmingi norðurlóðarinnar. Forsagnir deiliskipulagshverfisins vandaða, nútímalega, fjölbreytilega og hugmyndaríka byggingarlist eru tilgreindar sérstaklega á deiliskipulagsuppdrættinu en eru lítið greinilegar í framlögðum skissum. Norðurhliðin sem ekki er teiknuð gefur vísbendingu tilgangslausan útveggjaflöt með svalagöngum eftir endilöngum húsunum þótt slíkt veri beinlínis að forðast samkvæmt texta deiliskipulagsins. Mér finnst sú þróun sem er að verða hana í Helgafellslandi, hvert húsi á fætur öðru fær undanþágu frá gildandi skipulagi. Mér finnst þetta vond vinnubrögð og vond stjórnsýsla og minni á þá tillögu íbúðarhreyfingarinnar hér margt fyrir löngu að það sé bara einfaldlega hefði verið full ástæða til að taka upp allt skipulagið og breyta því í heild sinni í stað þess að fara þessa fjallabaksleið í breytingum. Þetta hefur líka, þetta dregur úr hinnu lýðræðislega ferli. Það hefur ekkert, það að samþykkja deiliskipulagi Mosfellsbæ hefur bara ekkert gildi. Þeim er öllum breytt eftir á og í þessu tilviki er þeim breytt eftir á hús fyrir hús. Anna Sigríður Gjórsvel. Forseti, ég kem hér upp undir sama máli að liði 6 á dagskrá skipulagsnefndar. Ég ætla að byrja að taka það fram að fulltrúi Samfylkingar í nefndinni lagði fram bókun sem sagt við þetta mál og studdi það ekki.
og ég er eiginlega komin hingað í pontu til þess að taka undir bókun fulltrúa Samfylkingarinnar. Það er ýmislegt kannski sem má segja þessar breytingar. Við erum náttúrulega aðtúa að þetta hús er á mjög áberandi stað í hverfinu. Þetta er ekki einhverju baklóð einhver staðar. Það sem mér persónulega finnst slæmt við þetta, þarna er verið er stórkostlega hægt af því við sjáum eitthvað teikningar, að það verði þarna einhver langur flötur sem sem sérstaklega er vara við í greinargerð með deiliskipulaginu. Þegar ég að stækka texta hérna svo ég sjá þetta bara, þetta er svo smátt allt sko. Bossa. Sjá. Sko, þarna er talað sem sagt að almennt að þá að formsköpun fjölbýlishúsanna verði fjölbreytileg og hugmyndarík og forðast ber stóra tilbreytingarlausa útveggja fleti og til þess mælst að form og útlit húsa verði brotið upp í smærri einingar eða húshluta, til dæmis með innfelldu byggingarhlutum, svölum og útbyggingum. Mér finnst þessi breyting, eins og þetta blasir við mér finnst hún ganga í algjörlega berhögg við þessa athugasemd í þessu góða plaggi sem ég hef hér fyrir framan mig. En kannski það sem allra helst stendur í mér, og það er þessi lausi stigagangur sem á að setja upp þarna. Það er, samkvæmt mínu bestu heimildum, þá er afskaplega lítið reynsla af því að setja lausa stigagangshús, er ég að nota rétt orðið yfir þetta? Já, á Íslandi. Og mér finnst að áður en er verið að gera svona mikla breytingu þarna, þá hefur þurft að liggja fyrir einhvers konar könnun, einhver útreikningur á þú setur laust stigahús, hvað með vindsveip í bullandi norðanátt sem koma þá þarna og fara upp með húsinu bak við lausa stigagangin. Við vitum ekkert hvers konar vindaálag verður þarna og svona finnst mér að þurfa að skoða áður þú ákveður að breyta svona hlutum. Svo kannski kemur það bara í ljós og það er allt í lagi, þá er það líka allt í lagi. En mér finnst vanta bara rökin og hvað ég að segja undirbyggingu fyrir þessa breytingu, og mig grunar bara að þarna er bara verið að reyna að komast aðeins ódýrar frá byggingu húsins, sem að út af fyrir sér alveg ágætt. Ef þú vilt byggja ódýrar þá er það ágætt, en það má náttúrulega ekki vera á kostnað gæða byggðarinnar, eins og er lagt svo mikið upp úr í textanum sem ég las til dæmis örlítið upp úr áðan. Og mér þó að kannski sé kannski ekki aðalatriði í þessu máli, þá finnst mér líka bara mér persónulega dálítið sérkennilegt að erum við með aðalskipulagshöfund, við erum með deiliskipulagshöfund og þessi sem setur upp þessar almennu lýsingar, forsagnir eða hvað þetta heitir útlit byggðarinnar, og þessi sami höfundur er að leggja nú til breytingu sem gengur í berhögg við það sem maður les upp. Mér finnst það dálítið spes. En allavega þá finnst okkur ekki nægilega vel að þessari breytingatillögu staðið og tökum undir bókun fulltrúa Samfylkingarinnar í skipulagsnefnd hvað það varðar. Fleiri sem óska eftir að taka til máls? Bryndís Gjörsvöl. Mér langar sérstaka atkvæðagreiðslu. Hef það í huga þegar að því kemur. Já, forseti, ég ætla að fá að bregðast við þessari umræðu sem hefur skapast hér þetta mál sem ég man nú reyndar ekki alveg núna hvað Sjötta mál. 7. mál, Gerplusstræti 31-37.
svo ég byrja á því sem að fulltrúi íbúarhreyfingarinnar kom hér inn og las bókun frá fulltrúa þeirra í skipulagsnefnd og það er alveg rétt, enda er það orðin venja að þegar verið er að fjalla um breytingar á skipulagi í Helgafellskverfi sem að mest hefur nú verið fjölbýlishúsin að þá hefur komið bókun frá fulltrúa íbúarhreyfingarinnar og yfirleitt hefur það lútið að því að hann lýsir sem mótfallin svokallum svalagöngum og hefur bara lýst því yfir að hún finnst það rýra gæði íbúana. Við höfum margoft rætt það og sitt sýnist hverjum í þeim málum en reyndin nú svo að það eru tiltölulega vinsælar íbúðir hér í Mosfellsbæ. Það er afstaða mín að þessi breyting sé síst til þess fallin að rýra gæði hverfisins eða gæði þessa ágætu lóðar og byggingar sem á að vera á henni. Það sem að hér ræðir er að viðkomandi aðilar ætla sér að byggja svalagangahús en þó öðruvísi en tíðkast venjulega þar sem svalagangarnir eru þá beint upp við húsið þannig að þú gengur í rauninni beint fram hjá gluggum. Þeir eru að fara leið sem er dýrari út af því að bæjarfulltrúi Samfylkingarna var nú að velta því fyrir sér að þetta er dýrari leið að taka svalagangarna frá. Þeir kynntu mér og skipulagsfulltrúa þetta á fundi og það liggur enda fyrir tillöguteikningar af þessu sem er erfitt að nálgast undir þessu máli í fundagerðinni. Ég skil ekki alveg af hverju en þegar ég flétt upp málinu, ég leit undir fundagerð þá var málið tekið fyrir líka 12. janúar í fundagerð skipulagsnefndar og þar heimilaði skipulagsnefnd umsækjendum að leggja fram tillögu að deiliskipulagi og þar undir eru hönnunargögn sem sýna þetta. Þessir aðilar hafa byggt svona fjölbýlishús í Kópavogi og höfðu góða reynslu af því og töldu sig þarna vera þá að auka verðgildi og gæði íbúðana að svalagangar væru ekki beint fyrir framan viðkomandi glugga. Fulltrúi Samfylkingarinnar í skipulagsnefnd hafði mitt áhyggjur af því hvað þetta þýddi út frá norðanátt og þess háttar. Okkar embættismenn og sérfræðingar hafa ekki haft sérstakar áhyggjur af þessu. Svona hús hafa risið áður þó þau séu ekki algeng og það var allavega afstaða mín og ég held meiri hluta skipulagsnefndar að þetta væri nú kannski eitthvað sem að væri undir hönnuðunum sjálfum og þeim sem ætla þarna að byggja komið og það séu svona ákveðin takmörk fyrir því hvað við eigum að hafa skoðanir á því sem að þarna er að byggja. Þarna verðum við átt okkur á því að fólk er að leggja ansi mikla peninga undir, er að byggja húsnæði og gerir væntanlega ráð fyrir því að selja það á markaði og þeir telja sig með þessum teikningum og þessari hönnun vera að auka gæði íbúðanna. Aðeins varðandi það sem bæjarfulltrúi Anna Sigríður kom inn á varðandi beinu byggingaflétuna og það er alveg rétt að það er þarna í forsögunni og það vill nú svo til að sá sem er höfundur af þessu skipulagi í Auganu í Helgafellskverfi sem var samkeppnum er einmitt þessi aðili sem hér er að óska eftir breytingu er að hanna þetta hús fyrir þessa lóðahafa og í deiliskipulagi Augans er talað um formsköpun fjölbýlishúsana og forðast beri stóra tilbreytingarlausa út veggjaflétti. En þá vil ég nú hvetja bæjarfulltrúa líka til að skoða þennan uppdrátt sem vorum að heimila þarna í auglýsingu og þá sést að breytingin er nú ekki mikil á deiliskipulaginu sem slíku þegar kemur að byggingareitnum. Það er sem sagt bein lína, það er að segja bundin byggingalína sem að lítur út af veginum og upp með torginu og það er ekki að breytast, þannig að byggingalínan er ennþá svo sama og gert er ráð fyrir í skipulaginu. Það sem að breytingin gengur út á er að byggingareiturinn er stækkaður sem nemur umfangi 2 stigahúsa, norðanhúsins. Og ég veit ekki hvort þið muni eftir því en við fjölluðum bréf sem að hafi borist frá Skipulagsstofnun út af breytingu í Gerplustræti, nú man ég ekki númer hvað, og þar var athugasemd frá Skipulagsstofnun að byggingareiturinn hefði ekki verið teiknaður meðfram stigahúsunum og þá töldu skipulagsfulltrúar og höfundur verið að vísa í það að það væri heimil til að fara út fyrir byggingareit með svalabyggingar og stigahús. En þarna er þá verið að teikna byggingareitin í kringum þessi stigahús. Það er verið að fjölga íbúðum. Þarna er verið að skilgreina byggingareitin fyrir bílageymslu neðanjarðar sem ekki var gert í upphaflegu skipulagi.
það verið að fjölga bílastöðum á lóð, það alveg rétt og það óhjákvæmilegu fylgifiskur þessar breytingar sem verið hefur þegar það verið að leyfa fjölgun íbúða og þegar við erum að minnka kröfurnar fjölda stæða í kjallara. En þá skal ég á það bent að þarna erum við nú að tala norður hluta lóðarinnar, kannski sá hluta sem svona síst spennandi til útiveru. Húsið jafnframt að hækka, þannig að vestasti hluti fer upp í 4 hæðir og svo verið að fara varðandi innkeyrsluna. Þannig að þetta eru þær breytingar sem eiga sér stað og þær aðeins og þegar vorum að tala þessu útveggi, ég velti því líka fyrir mér hvort að það sé einmitt málið að hafa svona langar beinar línur. Ég var sérstaklega að hugsa, ég get sagt það út af annarri breytingu sem við vorum að fjalla í vikunni, en skipulagi gerir ráð fyrir því. Og það eitt af því sem mér fannst reynda kostur við lóðina þarna fyrir neðan, þar sem við fyrir alllöngu síðan sameinum að með minni 3 lóðir. Og þið sjáu það einmitt á þessum skipulagsuppdrætti að þar verið að brjóta byggingarnar upp í svona minni kassa. Og mörguleyti finnst mér það, prívat og persónlega, fallegt og ákjósanlegt að það nær svona sjónlínu inn á milli, en það eru líka einhver sjónarmið hitt og væntanlega eitthvað sem að dómnefndin hefur horft í á sínu tíma að þú býr til ákveðna götumynd með því að hafa byggingarreiti svona upp við veginn. Þannig að afstæðan allavega svo hjá okkur að við teljum þessa breytingu ekki til þess fallna að rýra gæði hverfisins né þessar ágætu lóðar. Og ég veit nú ekki hvort ég á að fara aftur inn í þá umræðu en bæjarfulltrúi íbúahreyfingarinnar kom hér inn á heildarskipulag hverfisins og hvort að hér væri verið að breyta öllum lóðum og eitthvað að henni þótti þetta nú ólýðræðislegt ferli. Ég get nú engan veginn tekið undir neitt af því sem kom fram í málinu hvað það varðar, en við höfum margoft rætt það hér að það varði auðvitað töluverð mikil breyting á fasteignamarkaði og eftirspurn og þörf á íbúum hér eftir hrun. Og við höfum í skipulagsnefnd og hér sem bæjaryfirvöld tekið á móti beiðnum sem hafa lútið í það átt að gera lóðir byggingahæfari og til þess fallnar að höfða betur til þeirra markaðsaðstæðna sem uppi í dag. Við höfum þó verið íhaldssöm hvað marga hluti varðar, meðal annars varðandi bílageymslur og annað þess háttar, en hér hafa sjálfsög líka komið beiðni sem við höfum hafnað að taka alla bíla ofanjarðar og breyta enn frekar. En miðað við þá stöðu sem að þetta verkefni var í, þá var það að mínu mati óframkvæmanlegt að fara í einhverja allsherjarbreytingar á svæðinu þegar eignar hlutirnir voru mjög skiptir og það að við myndum ákveða breytingar á skipulagi í slíku formi fannst mér óæskilegt. Þannig að það sem við höfum gert að við höfum tekið við beiðnum viðkomandi aðila, við höfum fjallað þær, stundum höfum við sagt já, stundum höfum við sagt nei og oft hefur unnist einhver samstæða svona á milli þeirra sem hafa ætlað að byggja og skipulagsyfirvalda hér hvað væri ákjósanlegt. Og þessi breyting sem hér fjallar síst í neinu ósamræmi við það sem áður hefur verið afgreitt. Og ég þess enn fullviss að við séum að fjalla hér eftirsóknarverðasta byggingarlanda á höfuðborgarsvæðinu. Helgafellskverfi í suður hlíðum Helgafells frábær staður til að byggja og enda sjá við það núna að byggingar aðilar hafa mikinn áhuga á því að byggja þessu svæði og mikil uppbygging í gangi í þessu hverfi og ég held að það verði okkur öllum til sóma þegar það rís. Anna Sigríður Gjörsvöld. Forseti, ég tek undir það að Helgafellslandi frábært byggingaland og þess vegna þarf að vanda sig vel og sérstaklega á svona lóðum eins og við erum að fjalla núna sem svona hvað ég segja, verður svona áberandi stað í landinu. En ég kom ekki upp bara til þess að bregðast því að bæjarfulltrúi Bryndís benti mér á að það væru fyrirliggjandi einhvers konar teikningar, drög að útistekningum og ég ætla bara að benda á að ég sé þær ekki og það náttúrulega til mikils vansa að eldri fylgjugöngum málunu fylgja ekki inn. Ég reyna að opna þetta í fundagáttinni og það ekkert. Og ég veit ekki eiginlega hvert ég á að grátbiðja það. Já, en þetta ekki fylgiskjal með á þessum fundi sem við erum á núna og það ég á ekki að þurfa sem bæjarfulltrúi að fara að þræða mig gegnum alls konar gamlar fundagerðir nefnda. Gögnin eiga bara að fylgja með fundagerðin sem liggur fyrir bæjarstjórnarfundi. Punktur og basta.
og þetta þarf að laga. Takk. Theodór Geirsson. Forseti, ég sitt í nefndinni líka og við höfum fjallað um þetta, þessi breyting. Mér bara skipt svo miklu máli að bæjarfulltrúi annars heyri hvað ég er að segja, þannig ég yngra bara. En þessi breyting sem að þarna ræðir er alveg í takt við það sem verið hefur gert þarna og við höfum áður rætt um svæðið og þegar að breytingar hefjast á skipulaginu þá eru aðstæður aðrar, síðan bara breytast þar og það er í bara takt við jafnræði að aðri sitji við saman borð. Mér langar hins vegar að tala um aðeins húsagerðina og ég bara tek undir allt sem að Bæjarfulltrúi Bindi sagði að ef þið farið inn á vefinn til dæmis og smellið inn á Þorrasalir 17 þá sjáu þið þessi hús. Þetta er svo útgáfa þar sem að svalirnar sem að þar liggja ekki þétt við húsið heldur frá húsinu og þykja aukin gæði. Jú, en svalagangurinn er eins, það er skipulagið. Þannig eða áhuga á því. En ég veit að hins vegar að fulltrúinn íbúarheikurinn nefndinni hefur ekki mikla mætur á þessum tegundum húsa og alveg niður í permaform húsin okkar þar sem eru utanliggjandi gangar eða önnur hverfi hjá okkur sem að vísu seljast vel og eru með vinsæl og þetta er bara að skipta skoðanir, arkitektúr eða eitthvað. Þannig að við getum haft á því skoðunni það er ekkert sem að bannar þetta. Það er að segja þessa tegund og síðan verður að koma í ljós hvort að eins og fulltrúi Samfylkingunnar heldur fram að þetta kunna enda sem eitthvað slags flauta, það verður bara að koma í ljós. Nei, ég satt fundinn með fulltrúa Samfylkingunnar. Já, ekki þig. Bæjarfulltrúa Samfylkingunnar í skipulagsnefnd. Nei, fyrir ekki. Fulltrúa Samfylkingunnar í skipulagsnefnd. Þannig við erum að gera alveg í takt við það sem verið hefur gert og takk fyrir. Það er komið bara alltaf að fá að nefna eitt áður en gerum fundarhlé. Ég veiti það eftir augnablik. Ég ætlaði bara að það hefur komið fram hérna og setting til riddara að það verði bókað sérstaklega það sem að kom fram munnlega hér í pontu áðan að það væri að taka undir bókun fulltrúa Samfylkingarinn í skipulagsnefnd. Það hefur komið óskum það að það verði fært til bókar. Ég held að þurfi ekkert að kynna það frekar, en það er komið óskum fundarhlé og það er veitt. Við þá funda 9 og Sigrún hafi beðið um orðið. Er það ekki rétt skilja hjá mér? Ég ætla að herma þér önnur sig og bóka samskonar. Já, og það er samt að óska eftir að þú takir undir þá bókun íbúarhreyfingarinnar í skipulagsnefnd. Já, ég er búin að senda Sigrún. Já, með samsvarandi orðalagi. Ljómandi fleiri sem óska eftir að taka til máls 7. mál í skipulagsnefnd. Ef ekki þá lít ég svo á að umræðum 7. mál sé lokið. Eru óskir að ræða önnur mál í skipulagsnefnd? Svo er ekki. Umræðum lokið. Við göngum til atkvæðagreiðslu og það var ósk að 7. mál yrði tekið fyrir sérstaklega og það er greidd atkvæði það. Þeir sem að staðfesta afgreiðslu skipulagsnefndar í 7. máli gjör svo gefa merki. Takk fyrir og á móti. Álit skipulagsnefndar er samþykkt afstaða og afgreiðsla með 6 atkvæðum gegn 3. Þá er fundagerð skipulagsnefndar borin upp í heild sinni að öðru leyti. Þeir sem að staðfesta afgreiðslu eða fundagerð skipulagsnefndar gjör svo gefa merki. Takk fyrir, hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er að taka fyrir umhverfisnefnd, er það ekki rétt hjá mér. Það er fundagerð 167. fundar umhverfisnefndar sem haldin var 11. febrúar. Sigrún hefur beðið um orðið, síðan Bjarki og þá Ólafur Ingi.
Þakkaði forseti. Mér langar að byrja á því, líka út af öllum þessum vandræðum sem hér eru með hundagáttina og fleira, að tala aðeins og líka það sem að náttúrulega gerðist þarna á fundinu, og langar mig bara almennt að tala undir fundargerð umhverfisnefndar númer 166 án þess að tala strax einhver málsnúmer. En sem sagt, mér langar að byrja á umræðu fundargerð umhverfisnefndar, en hana verður ekki rætt nema í heild sinni þar sem henni svo ábótavant að furðu sætir. Það ljóst að formaður nefndarinnar, Bjarki Bjarnason, fulltrúi Vinstri grænna, hefur ekki sinnt hlutverki sínu sem skyldi. Nefndarmenn fengu fyrir fundin ekki aðgang að þeim gögnum sem nauðsynleg voru til að taka afstöðu til mála, auk þess sem tiltekin mál voru ekki borin upp til atkvæðis. Nú það svo að samkvæmt 50. grein sveitarstjórnarlaga ber framkvæmdastjórum sveitarfélaga að sjá til þess að allir nefndarfundir séu undirbúnir á fullnægjandi hátt. Haraldur Sverrisson, oddviti D-lista, fer með þetta embætti í umboði bæjarstjórnar. Hans ábyrgð því mikil líka. Nú það svo að umhverfisnefnd hefur veigamiklu hlutverki að gegna í umhverfis- og náttúruverndarmálu. Í stað þess að beina kröftum sínum að þeim mikilvægu verkefnum eyðir Bjarki orkunni í eitthvað sem ekkert hefur að gera með þau málefni sem þar eru til umfjöllunar. Í ofanálag leggur hann sig fram að gera lítið úr fólki, eins og sjá má á síðasta dagskrármáli umhverfisnefndar, þar sem hann bókar að fulltrúi íbúðarhreyfingarinnar sé í mótsögn við sjálfan sig. Að fólk getur talað svona hérna ræðistól. Já. Ég gerir athugasemdir við þetta, forseti, og ég byrði fundarhlé. Að beina því til ræðumanns að geta hófs í orðavali. Hér aðdróttnar af fólki sem ekki hæfir við þetta borð. Ég á eftir að útskýra það. Og ég er fundarhlé. Ég byrði fundarhlé. Já, við gerum nú almennt ekki fundarhlé í miðju máli. Ég bara krefst þess að bara fundarhlé í þessari ræðu. Ég kreftast að svo sé ekki. Ég vil fá að ljúka máli mín. Ég að verða búin. Og geta þá hófs í orðavali. Já, það hefur ekkert verið neitt óhóf. Forseti, ég mótmæli þessu. Ég mótmæli þessu. Harðlega. Við reykum almennt ekki fólk úr pontu, en nú veit ég. Mér finnst að forseti beri skylda til þess að reka fólk úr pontu, þegar það getur ekki, þegar útúðar hér fólki á bæjarstjórnarfundi. Já, nú veit ég að sé einhverju manneski í Mosfellsbæ treystandi til að starfa í þá náttúruverndar, þá það fulltrúi okkar í nefndinni. Hún hefur mikla þekkingu og reynslu á þessu sviði, og það sem meira lifir hún líka samkvæmt í. Og mér spurð, hvers vegna í ósköpunum nýtir fulltrúi Vinstri grænna í nefndinni ekki mannauðinn sem þar fyrir hendi, frekar en að eyða tíma og púðri í lítilmannlega bókanir. Ég held við gerum hlé á fundi hér nú. Og svo geti Bjarki tjáð. Við hefum þá fundað nýju, Bjarki Gjósvöld. Já, forseti, ég ætla, og það bæjarfulltrúi, ég ætla að koma hér upp, eða komin hérna upp til að ræða þrjú mál. Það er kannski rétt, forseti, að ég ræði fyrst málið nummer 6. Já, ég held að við höfum að halda okkur bara við 7. mál að sinni og kláruð það og förum svo yfir í önnur mál. Já. Og málið kom inn á borð umhverfisnefndar og skipulagsnefnd, þar sem að umhverfisnefnd var beðin umsögn deiliskipulagstillögu fyrir stækkun fuglabús á Suðureyjum. Og stuttum máli sagt,
lá fyrir drög að umsögn og hún var einfallega afgreidd á þessum fundi og það var engin mótatkvæði, það var engin sem satt hjá, þannig að þetta var samhljóða niðurstaða, það var reyndar engin breyting, fólk hafði alveg þá möguleika sem það gat á fundinum til að biðja fundarhlé eða tillögu til að fresta málinu, en svo var ekki, það var sem sagt tillagan umræðu og kastaði upp á tjaldið og hún var samþykkt. Hún var síðan send til skipulagsnefndar og reyndar skipulagsnefnd búin að fjalla hana hér á þriðjudaginn var og kemur þá sem sagt fyrir næsta bæjarstjórnarfund. Þetta var nú málið sem þannig var það vaxið. Fulltrúi íbúðarhreyfingarinnar lagði síðan í kjölfarið fram bókun þar sem að var í dálítið mótsögn við mikilvæg mótsögn við þá tillögu sem eða umsögn sem að fulltrúi var búin að samþykkja og ég sem var fundarstjóri á fundinum formaður umhverfisnefndar benti fulltrúana á það en hann kaus nú ekkert að breyta þeirri tillögu þannig er það mál vaxið. Ég hef nú reyndar ekki meira þetta mál að segja og ég tala hinn málin. Nei, ég held að við tökum þau sérstaklega fyrir eftir. Takk fyrir. Sigrún Gjörsvöld. Já, ágæti forseti og ég held áfram máli mínu varðandi þetta sama mál sem utan málsegila, tekur bara til fundagerðarinnar sjálfra. Það bara 7. máli sem á dagskrá núna í þessari umræðu. 7. bitur nú. Þetta er deiliskipulag á Suðureyki. Já, ok. Heyrðu, en sem sagt, já, sko, nú ber Bjarka og fulltrúa íbúðarhreyfingarinnar í umhverfisnefnd ekki saman hvernig þetta fór fram. Hún sagði mér frá því fyrir þennan fund að það hafi átt sér stað góð umræða umsögnina og það hefði margt verið mjög gott í þeirri umsögn. Hún hefði reyndar mátt vera töluvert svona skilmerkilegri umsögnin að þar væru gerðar í rauninni svona skýlausa kröfur en það var en allavega sem sagt sagði hún að það hefði farið fram góð umræða og það hafði margt verið gott í umsögninni en það hefði í rauninni engin formleg atkvæðagreiðsla farið fram þetta og að hefði hún sem sagt hefði þessi formlega atkvæðagreiðsla átt sér stað þá hefði hún ekki greitt atkvæði sitt með þessari umsögn. En hvað sem því líður, það er ég var náttúrulega ekki viðstödd þennan fund, þannig að ég get svo sem ekki tjáð mig frekar það, en mig langar að lesa sem sagt bókun fulltrúa M-lista íbúðarhreyfingarinnar sem olli þessum usla. Bókun hljóðar svo: það er mjög jákvætt að á alifuglabúi við Suður-Reyki sé hugað að velferð fuglanna með því að stækka húsið til að bæta aðstöðu þeirra, en til þess að geta gert sér almennilega grein fyrir umhverfisáhrifum fyrirhugaðra framkvæmda fer fulltrúi íbúðarhreyfingarinnar í umhverfisnefnd þess á leit að deiliskipulagstillaga alifuglabú við Suður-Reyki verði send heilbrigðiseftirliti Kjósarsvæðis, Umhverfisstofnun og Veiðimálastofnun til umsagnar áður en umhverfisnefnd greiðir umsögn sína skipulag, afgreiðir umsögn sína skipulagi. Íbúðarhreyfingin gerir enn fremur verulegar athugasemdir við að haldin hafi verið kynningarfundur með íbúum skipulagi áður en ofangreindar umsagnir lágu fyrir.
Íbúarhengin telur brýnt að halda annan kynningafund þar sem fagaðilar lýsa mögulegum áhrifum starfseminnar á líf íbúa og umhverfisáhrifum þess að hnika til hvarfi í varmál sem á náttúruminjaskrá. Allt það sem hér lagt til í þessari bókun til fyrirmyndar hvað vinnubrögðin snertir. Það hefði verið og það eðlilegt að fá umsagnir fagstofnana áður en svona mál koma til umfjöllunar í til dæmis umhverfisnefnd. Það eðlilegt að umhverfisnefnd hafi til hliðsjónar þegar hún gerir sína umsögn umfjallanir umhverfisáhrifin frá fagstofnunum, heilbrigðiseftirlitinu, umhverfisstofnun, veiðimálastofnun. Þannig að í rauninni það sem hún að leggja hér til eru bara sjálfsögð vinnubrögð. Eins og fram kom á kynningafundum daginn með íbúum, þá það líka eðlilegt að áður en að farið að sveitarfélagi fer út í að kynna einhver verkefni, þá liggi fyrir svona hlutir eins og umfjöllun umhverfisáhrif og að því að það bara skiptir verulega miklu máli að nota svona fundi líka bara til þess að upplýsa fólk og líka bara til að svara allsla spurningum sem fólk hefur varðandi þessi mál. En við vitum öll að það var ekki, sú hugmynd féll ekki eða féll í grýttan jarðveg að gera þetta svona, en ég tel að það sé mjög mikilvægt að við skoðum hvernig við vinnum og að það sé vel staðið að þessum hlutum og að nefndirnar hafi allar þær upplýsingar sem þær þurfa á að halda til þess frá fagaðilum til þess að bara geta lagt mat á mál og tekið ákvarðanir. Ég tel mjög óheppilegt að í sambandi við þetta deiliskipulag á Suður-Reykjum skuli þessum fráveituframkvæmdum verið blandað í það mál. Mér finnst að Mosfellsbær sé í fyrsta lagi að gera fólkinu á Suður-Reykjum sem eru að sækja leyfi til þess að auka sína atvinnustarfsemi ekki nokkuð greiða með því að spyrða saman þeirra verkefni og fráveituframkvæmdir vegna hverfisins fyrir ofan. Mér finnst þetta ekki góð vinnubrögð að spyrða þessu tvennu saman og ég hefði kosið að það hefði ekki verið gert. Þetta eru aðskild mál og ætti ekki að ræða undir sama hatti. Meira var það nú ekki. Varðandi gögnin, það náttúrulega sem sagt fylgdu engin gögn með þessu máli. Mér langar líka aðeins að ræða númer... Já, það eru fleiri sem vilja ræða mál númer 6 og við klárum þá umræðu áður en lengra haldið. Aha, allt í fína. Nú að gefnu tilefni. Þá er verið að rökræða hér hvað hafi gerst á fundi umhverfisnefndar. Í lok þess fundar ganga menn frá fundagerð og árita fundagerð. Ég gerir ráð fyrir því að allir hafi áritað þessa fundagerð og staðfest þar með það sem fram fór á fundinu. Og það er rétt að halda því til haga og þessum á að vera óþarfi einhver tíman síðar eins og núna á þessu bæjarstjórnarfundi
að fara að ræða það hvort að þetta eða hitt hafi gerst á fundin. Það á að afgreiðast með fundagerð viðkomandi fundar og þar virðist þetta vera alveg skýrt hvað hafi gerst þarna á þessum fundi. Bara gefnu tilefni. En fyrir ekki, má spyrja, má vitna í fundamenn? En við erum fundir eru lokaðir, það sem að kemur fram það sem að fært í fundagerð og ef maður vilja bóka sína afstöðu þá kemur það fram í þeirra bókunum á viðkomandi fundi. Þannig að það sé skýrt en bara hér bara að gefnu tilefni í lok fundar ganga með frá fundagerðum og árita það til samþykkis að þetta það sem framfór á viðkomandi fundi. En Bryndís, þú varst búin að biðja um orðið, gjör svo vel. Forseti, mér langar nú að byrja á því að lýsa vanþóknun minni með ræðu fulltrúa íbúarhreyfingarinnar hér áðan þar sem veist var af einu bæjarstjórnarmanninu með mjög ómaklegum hætti. En ég held að þau orð dæmi sig bara sjálf. Þannig að því sögðu þá langar mig að fjalla efnislega lið nr. 6 í þessari fundagerð sem hér til umræðu. Ber heitið að Suður Reykjum deiliskipulag fyrir stækkun alifuglahúss. Þetta ekki fyrsta skiptið sem við ræðum þetta mál hér inn í bæjarstjórn og örugglega ekki síðasta, enda erum við í miðju skipulagsferlinu. Þarna óskaði umhverfisnefnd eftir umsögn. Þarna óskaði skipulagsnefnd eftir umsögn frá umhverfisnefnd og skipulagsnefnd hefur núna borist umsögn umhverfisnefndar. Þetta ekki fyrsta umsögn umhverfisnefndar þetta ágæta mál því að þegar unni var að lýsingunni á sínu tíma þá var líka óskað eftir umsögn frá umhverfisnefnd og fleiri aðilum. Það rétt sem að var hér bent á áðan að það vantar sem sagt gögnin undir í fundargáttinu okkar ef að farið á nappinn þar sem ætti að koma öll mál undir að þá finnast þau ekki en ég vil þá bara benda bæjarfulltrúum á mjög einfalda leið að setja inn málsnúmerið í leit á fundagerð og þá koma upp á hvaða fundum fjalla hefur verið viðkomandi mál og þar liggja þá undir öll gögn. Þarna var í rauninni bara deiliskipulagstillagan sú sem slík send til umsagnar hjá umhverfisnefnd. Hér hefur verið fjallað bókun sem hefur birst eftir út af því umsögnin sem slík fer bara til skipulagsnefndar og skipulagsnefnd vinnur með hana. Hún birtist hér ekki í fundagerðinni. En þarna birtast bókanir sem að kunna að vera í einhverju ósamræmi við verklagið okkar og kannski umsögn nefndarinnar svo til skipulagsnefndar. Út af því að hér fór fulltrúi íbúarhreyfingunnar aftur í það að ræða kynningafund og verklag okkar við það hvernig við vinnum svona skipulag. Þá langar mér bara að koma inn á það því við ræddum þetta nú sérstaklega hérna á fundi skipulagsnefndar í vikunni. Og þá veltum við svolítið vöngum yfir þessu með þessa lögbundnu umsagnaraðil okkar á hvaða tímapunkti við vísum slíku til umsagnar og þá vil ég bara ítreka það hér að skipulagsfulltrúin okkar auðvitað að ráðleggja okkur, við erum náttúrulega kunni leikmenn í þessu en hann fagaðili og hann í þessu að fylgja leiðbeiningum frá skipulagsstofnun sem dagsettar í mars 2015 og ég gerir ráð fyrir að sé hægt að finna á vef skipulagsstofnunar það hvernig skipulagsferli unnin. Það líka farið í verkefni lýsingu eins og við vorum á sínu tíma, það líka fjallað það að það ber að kynna skipulagstillögu fyrir íbúum og öðrum hagsmunaaðilum áður en farið í að samþykkja hana í sjálfa auglýsingunum. Það það sem var verið að gera á þessum fundi sem hefur hér margoft komið til umræðu. Og ég held ég hef nú örugglega sagt það líka hérna á síðasta bæjarstjórnarfundi að mér blöskraði reyndar framkoma bæjarfulltrúa íbúarhreyfingarinnar á þeim ágæta íbúafundi. Þar sem að hún svona beindi umræðinni í allt aðra átt og íbúar sjálfir virtust ekki hafa forsendu til að fara að spyrja og ræða sín mál. En ef að niðurstaðan svo sem kom hér fram í lok ræðu fulltrúa íbúarhreyfingarinnar að henni finnist óæskilegt að vera að spyrna saman þarna ákveðinni lögn og svo deiliskipulaginu sjálfu fyrir Reykjabúið sem að stækka eða byggja ný hús, þá hefði náttúrulega bara verið í lófa lagt hjá íbúarhreyfingunni að leggja það til í sinni umsögn.
Það hefði kannski bara verið miklu einfaldara heldur en að fara gegnum alla þessa rökræðu ef að það er raunverulega máli. Þegar ég verði að átta mig á því að mér er ekki fullkomlega ljóst hver er afstaða íbúahreyfingarinnar til þess ágæta máls. Því mér finnst hún í eina röndina segja að þetta sé allt saman ómögulegt og við séum að vinna þetta kolrangt og það vanti skýrslur og upplýsingar frá hinum og þessum. En í hinu röndina hrósa því hvað þetta sé frábært verkefni, að þarna sé verið að fara auka umhverfismálin og vistlöndina og þetta sé svo frábært fólk sem að reki þetta ágæta fuglabú. Þannig að ég verð að viðurkenna, ég er ekki að átta mig á afstöðunni. Afstaða mín, og ég held meiri hluta í skipulagsnefnd, er allavega svo að við höfum farið í gegn með þessa lýsingu og núna þessa deiliskipulagstillögu og við styðjum þar að leiðandi þessar áætlanir sem þarna eru í gangi. En við fylgjum því lögboðna ferli sem að fer svona skipulagsmál og nú er málið þá væntanlega að fara í auglýsingu og þá komin formlegar athugasemdir. Og það verður tekið afstöðu til þess og ég þá eru lögbundnir umsagnaraðilar sem að munu gefa okkur umsagnir sínar. Og við erum ekkert búin að samþykkja skipulagið. Bæjarstjórn þarf í raun að samþykkja þetta skipulag þegar og ef til þess kemur. Og þá munu afstöður allra þessara aðila liggja fyrir. Og við erum væntanlega kjörin til að taka þessa ábyrgð á okkur hér og hlusta þá á alla þá sem að kunna að hafa skoðanir eða álit á málinu og samþykkja eða synja eða gera breytingar eftir því sem við á. Þannig að ég verð bara að viðurkenna, ég veit hreint og beint ekki hvert fulltrúi íbúahreyfingarinnar er að fara í þessum málflutningi sínu og bara ítreka enn og aftur það sem ég hef sagt bæði varðandi þetta mál áður og önnur að við erum alltaf að fylgja þeirri leiðsögn sem við fáum hér frá okkar fagaðilum og hún kemur frá skipulagsstofnun fagaðila í þessu máli í hvaða ferli þetta máli sett. Og ég ber bara traust til þeirra aðila sem eru að ráðleggja okkur hvað það varðar. Varðandi 7. mál, Sigrún Gjörsvöld. Já, ágæti forseti, mér langar að útskýra aðeins fyrir Bryndísi ef að það hefur farið fram hjá henni hvað íbúahreyfingin hefur að segja þetta mál. Þarna eru tveir aðilar sem sem koma að þessu verkefni. Það er annars vegar Sveitarfélagið Mosfellsbær og hins vegar einkaaðilar sem eru að fara að standa þarna í framkvæmdum. Og þeir hafa mjög þeirra göfugar hugmyndir hvernig þeir vilja reka sitt alifuglabú og ekkert út af það að setja. Það sem við höfum verið að gera athugasemdir við er hins vegar sú meðferð mál sem að Sveitarfélagið Mosfellsbær hefur sýnt af sér í þessu máli og það snýst þetta. Það er annars vegar sem sagt Sveitarfélagið Mosfellsbær og hvernig það hefur staðið sig og svo er hins vegar þessi tillaga alifuglabú. Það er alveg ljóst að sú tillaga að færa varmána úr farvegi sínum, hún hugnast íbúahreyfingunni ekki og við teljum þá tillögu reyndar bara gamaldags úrlausn. Það hlýtur að vera hægt að gera þetta einhvern veginn öðruvísi. Það hlýtur að vera einhvern góðan veðurdag hætta að níðast á varmáni sem er á náttúruminjaskrá. Ég hef einhvern veginn á tilfinningunni að fólk kannski átti sig ekki á því hvaða áhrif það hefur þegar að bakkar ár eru rofnir. Það hefur gífurleg áhrif og það hefst þegar það er gert, þá hefst rofið fyrir alvöru í ánni og ég get ímyndað mér að mótvægisaðgerðir til þess að beisla það vandamál geti kostað formúur fjár. Þannig að það er mjög mikið
verk framundan við að meta áhrif þessara tillögu. Allt þetta kemur þessu búi út af fyrir sig, ekkert við heldur. Þetta snýst náttúruvernd í Mosfellsbæ og hlutverk í að sinna sínu. Theodór, gjör svo vel. Það fyrir ekki skipnum á fólki og hann átti að koma eftir Bjarka eftir sem þú last upp á hann. Það var Sigurður Bjarki Ólafur. Fyrirgefðu, Theodór, Ólafur Ingi er undan þér. Það er svona að fara að fletta blöðum hérna. Rétt skal vera rétt. Forseti, þakka þér fyrir að láta rétt eftir svera að lokum. Ég vil nú samt byrja hér á því að ég vil lýsa vanþóknun eins og fulltrúi Bryndís Haraldsdóttir á málflutningi Sigrúnar. Mér finnst þetta ekki bara ganga hér á þessum fundi og ég verð bara sár, ég verð bara hryggur í hvers skipti þegar þetta andrúmsloft myndast. Man bara líður illa við því. Og ég held ég hef einhvern tíma gert þetta áður en ég ætla bara að skora á bæjarfulltrúa að fara að bæta sig í þessum málum. Og ég ætla ekkert að fara að taka eitt sérstakann, ég vil bara við tökum það öll til okkar. Þannig að þá er það bara frá og ég ætla ekki að taka einn þar út úr. Og varðandi þessa deiliskipulagstillögu, þá á vissan hátt get ég tekið undir með bæjarfulltrúa Sigrúnu, en það kannski hefði verið heppilegra að þetta hefði verið í tvennu lagi, annars vegar þessi breyting vegna þessara bygginga og síðan hins vegar þessi frárennslislögn. En ég tek líka undir það sem þessi Bryndís Haraldsdóttir sagði varðandi það að mér hefði þá fundist að þessi tillaga hefði bara koma frá fulltrúum íbúðarhreyfingarinnar. Bara fyrr, ekki á þessu stigi. Já, getur kannski komið. Nú, ég man bara á þessum íbúðarfundi sem var svona kynningarfundur sem er ætlast til, ef ég skil lögin rétt, þá er þetta til þess að íbúar og hagsmunaraðilar getur komið fyrr að ferlinu, það er verið að kynna fyrir þeim hvað er hugsanlega að fara að gera. Þarna er ætlast til þess að kalla fram sjónarmið. Og í þessu tilfelli vildum við fá sjónarmið íbúana. Ég var á þessum fundi, ég kom til að hlusta. Ég kom ekki til þess að hlusta á bæjarfulltrúa og koma hér með sömu rullun og ég heyri hér á bæjarstjórnarfundu. Ég kom að þennan fund til þess að heyra í íbúum. Því miður, þá komust þeir bara varla að. Eða var dregt í tilvísanir í reglugerðir fram og tilbaka, þannig að þeir kannski bara hætta við að segja sitt álit á þessu. Það er varðandi það. En þetta er semst, ég lít bara á að það sé verið að sinna þarna með eins og staða málsins er núna. Þá er verið að sinna lögbundnu ferli samkvæmt skipulagslögum frá 2010 ef ég man rétt. Passar. Og þar kom þessi breytingin gagnlegt til þess að íbúar kemur fyrr að og getur komið fram sínum sjónarmiðum sem hægt var að hlusta eftir. Umsagnirnar koma síðan. Þetta er ekki fyrsta máli sem ég finnst fulltrúi íbúðarhreyfingarinnar að misskilja þetta, hvað er að gerast þegar mál eru stödd í þessu skipulagsferli. Ítrekað, og ég bara skora á fulltrúa að lesa lögin, kynna sér þau vel og reyna að skilja þau. Takk fyrir. Vegna áskorunar Ólafs Inga að við tökum okkur allt takk, að þá tel ég rétt að við bara að vísa til 15. greinar í samþykktum bæjarins og við gætum hófs í orðavali eins og ég hef margótt sagt á bæjarstjórnarfundum og að forseti þurfi við ekki að fara í það að grípa til þeirra ráðstafana sem þar er talað þannig að ég tek undir orð Ólafs Inga það að við virðum hvert annað og gætum þess hvernig við komum fram. En Theodór Gjursól. Forseti, ég
Ég hef ég lengur við orð Ólafs að bæta. Ég eiginlega hef ekki gett orðað neitt að þessu betur, þannig ég læt bara þar við sitja saman tíma ég lýsi vanþóknun á þessari ræðu bæjarfulltrúa Sigrún og þannig ég takk Ólafur, takk fyrir. Sigrún, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti. Mér langar líka að nota tækifærið og taka undir með Ólafi Inga. Ég sé mikla ástæðu til þess að þessi bæjarstjórn endurskoði sín vinnubrögð og það er einfaldlega þannig að það er engin þolinmæði í þeim meirihluta sem héraði ríkjum gagnvart tillöguflutningi minnihlutans. Það er gert lítið og nánast hverri einustu tillögu og þau koma hérna upp í pontu hvert af öðru, hakka í sig allar góðar tillögur bara í þeim tilgangi að þér virðist að hafa sitt fram. Það er 7. máli. Síðan sem sagt langar mig að minna Ólaf Inga á það að þessi fundur kynningarfundur sem var haldinn, hann var hreint ekki haldinn á fyrstu stigum skipulagsgerðarinnar. Íbúar eru búnir að fyrir löngu að senda inn athugasemdir varðandi þetta skipulag og þetta hefur bara einfaldlega verið lengi í farvatninu. Þetta er ekki á byrjunarreit kynningin á þessu skipulagi. Fundurinn stóð líka í 1 klukkustund og þar af fór stærstu hlutin í kynninguna á verkefni. Þessi fundur skipulagi. Hann stóð í 1 klukkustund. Þannig að við skulum bara hafa það í huga. Mér fannst bara fyllsta ástæða til ég var að sjá fyrir þennan fund var ég að sjá í fyrsta skipti að það ætti að færa varmána úr farvegi sínum og það hafði aldrei verið kynnt til sögunar. Síðan kemur það sem sagt og það hafði ekki verið kynnt til sögunar áður og það hafði ekki verið hluti af þeim umsögnum sem að gerðar höfðu verið af heilbrigðiseftirliti og fleiri aðilum á fyrir stigum þessa máls. Þannig að þetta var allt saman mjög ruglingslegt og eins og ég segi, þetta verkefni var ekki að byrjunarreit. Það liggja fyrir umsagnir og kvartanir nágranna og svo framvegis. Og þær hafa gert það þó nokkurt skeið. En vandi okkar er sá að við höfum ekki almennilegan aðgang að gögnum á fundagátt Mosfellsbæjar. Það ástand hefur varað frá því fyrir síðustu áramót. Það er bara löngu komin tími til að því ástandi linni og ég spyr mig alltaf oftar og oftar að því hvort að svo ákvörðun að segja að leggja niður embætti framkvæmdastjóra stjórnsýslusviðs hafi ekki verið misráðin. Það þarf heilmikla þekkingu til þess að takast á við það verkefni að halda úti svona fundagátt og við þurfum að gera eitthvað í því máli. Það er ekki máli sem til umræðu hérna en það verður að ræða það mál. Gögnin eru þarna, það er spurningin að hafa alla kunnáttu til þess að nálgast þið. Því var lýst áðan hvernig væri hægt að nálgast þið. En Kolbrún gjör svo vel. Má ég aðeins með númer 6? Númer 6. Anna Sigríður gjör svo vel. Forseti, ég kem hér upp líka undir máli númer 6
Ég ætla að byrja á því að hérna, ég ætla að byrja bara að taka undir bæði sem minn ágæti félagi Ólafur Ingi sagði hér í pontu og Bryndís Haraldsdóttir. Ég reynda var ekki viðstödd þennan kynningafund sem hér er mikið ræddur en hérna hef heyrt sögur af því hvernig hann fór fram. Mér langar áður en að ég kem að aðalerindi mínu hér, þá langar mig til þess að nefna og ég vona ég verði þá leiðrétt ef ég er ekki að fara með 100% rétt mál, en ég skilst á þeim sem til þekkja að því hér er verið að tala um að færa sem sagt varmán og það sem mikil góð gá, að farvegur varmánar eins og hún er þarna á þessum stað sem umræðir, það sé ekki náttúrlegu farvegur árinnar, heldur hann sé hann tilbúinn að manna völdum og þarna hafi skurðgrafa mokað farveg eða jarðýta fyrir ána. Þetta eru upplýsingar sem ég fæ, ég vona þá að ég veri leiðrétt ef þetta er rangt. En eftir að hafa tekið undir, ég ætla ekki að lengja þetta mál, tekið undir með þeim félögum mínum, þá bara verð ég að koma hérna sem mér var svo misboðið þegar að bæjarfulltrúi íbúðarhreyfingarinnar Sigrún Pálsdóttir kom hér upp í upphafi umræðu um þetta mál og hvernig hún talaði af mikilli vanvirðingu félag okkar hér í bæjarstjórninni. Okkur getur greint á málefnalega en í guðanna bænum við erum kurteis hvert við annað og sýnum þannig, og ég skilst að mér finnst ég að lesa ykkur í siðareglum, við jafnvel að reyna að vera til fyrirmyndar, reynum það og tökumst á málefnalega hátt en úthúðum ekki hvert öðru og sökum hvert annað að vera ekki að sinna störfum okkar af kostgæfni og einlægum vilja til þess að vinna gott verk. Því ég held að það er okkar vilja allra, en svo greinir okkur á stundum leiðirnar og stundum greinir okkur á verkefnin og það er allt í lagi og það er allt í lagi að hvessi, en það er ekki allt í lagi að tala niður hvert til annars. Takk. Ég lít svo á að umræðum 7. mál sé lokið. Nema einhver gefið sér fram 1, 2 og 3. Theodór, gjör svo. Forseti, bara því við erum að ræða það bara á góma að fundir og kynningar með íbúum, þetta sé allt í kolröngu ferli og alltaf leiði löngu og spyrir, en þá hefur sem betur fyrir starfa ágætar stofnanir í landinu sem leiðbyrða okkur ýmsa hluti, fjalla flest sem við verum að gera og skipulagur þar held ég bara ofalega og bau og margir koma að því að þá eru, og til hagræðis minn það getur fundið það bara á vefnum, það heitir leiðbeiningablað 5C, deiliskipulag, gert í mars 2015 og það fjallar svona myndrænt hvernig við skulum hafa okkur hverju stigi, allt frá því að það er gerð lýsing, þangað komið deiliskipulagstillaga, hvernig skal fara með hana, hún skal kynnt, þegar það er búið, þá ræðum við það aftur, það fyrir auglýsingu, þá fá allir að koma að, þetta tekur fleiri vikur í ferli, en þetta er sem sagt allt í boði, bara þessar stofnunar sem hefur útbúið svona einfalt blað, tekið saman helstu atriði og búið til svona fyrir okkur til einföldunar, leiðbeiningablað 5C, leiðbeiningablað 5C, deiliskipulag. Þá getum við fengið jafnvel sömu sýn á þetta verkefni, vonandi. Takk. Umræðum 7. mál. Nei. Þá lít ég svo á að Bjarki, vilt þú ræða 7. mál? Þá er það önnur mál og umræðum 7. mál er lokið. Sigrún, gjör svo vel. Já, ágæti forseti, ég er alltaf að koma hér upp út af sama vandamálnu. Til dæmis varðandi mál númer 3 eyðingu ágengra plöntutegunda. Þar fylgir sem sagt skýrsla Landgræðslu ríkisins útbreiðslu alaskalúpínu og skógarkelfis í Mosfellsbæ 2015 með fundarboði umhverfisnefndar, en þessi skýrsla hún fylgir hins vegar ekki í gögnunum sem við erum með inn á okkar gátt. Og
mér finnst eiginlega undrun sæta hvernig þetta getur verið, eins og til dæmis í 6. máli þá vantar öll fylgigögnin hjá umhverfisnefndinni, en við erum hins vegar með gögnin inni á okkar. Það þarf einhvern veginn að finna út úr þessu og það þarf einhverja sérmenntaða stjórnsýslufræðinga og reynslubolta í rekstri sveitarfélaga til að fara í þessi mál held ég. En hvað þetta mál snertir eining ágengra plöntutegunda í Mosfellsbæ, þetta hefur lengi verið til umfjöllunar og eftir því sem ég skilst þá var það til umræðu. Eftir því sem ég skilst þá var þetta til umræðu á áður þetta mál og svona fulltrúi íbúðarhreyfingarinnar skildi ekki alveg af hverju væri verið að taka þetta inn á borð aftur. Það hafði verið farið út í eitthvað verkefni eftir því sem ég skilst, en þú segir kannski frá því Bjarki Pétur. En síðan hafði aðgerðum verið hætt vegna þess að peninga vantaði. Ég man þegar að ég lagði þetta til einu sinni sem oftar við gerð fjárhagsáætlunar 2015 að farið væri út í þetta verkefni. Þá var sagt að þetta heyrði svo sem ekkert undir fjárhagsáætlun. Þetta væri bara eitt af verkefnu sveitarfélagsins. Þannig að mér finnst mjög mikilvægt að við verjum í þetta fjármunum. Það sem að er svo slæmt við þessar ágengu tegundir er að þær dreifa sér á hraða ljóssins og eftir því sem að við grípum fyrr til aðgerða til að hefta útbreiðsluna þeim minna verður verkefnið í framtíðinni og þess vegna þurfum við að gefa í hvað þetta verðar og mér langar að hvetja fólk til þess að sjá til þess að í þetta verkefni verði varið peningum. Það er verkefnið að hefta dreifingu ágengra tegunda í Mosfellsbæ en lúpínan hún tekur 5,8% lands Mosfellsbæjar. Bjarki Gjörsson. Já, forseti, það er gott að ræða þetta mál sem með 3 sem að bæjarfulltrúi íbúðarhreyfingarinnar vakti máls á. Eins og titillinn hljómar, eyðing ágreindra plöntutegunda. Kannski væri réttar að segja að hefta útbreiðslu því að það er stórt orð að eyða ágengum plöntutegundum. Þetta er eins og kom fram hér áðan, hefur nú ofta áður verið á dagskrá og á síðasta kjörtímabili meðal annars. Þar töldu menn að það yrði nú fyrsta skrefið í þessum verkefni yrði að kortleggja tegundirnar, sjá útbreiðsluna og hversu mikil hún er í sveitarfélaginu og það hefur semst verið gert eins og hér kemur fram í fundarboði eða fundargerð umhverfisnefndar, lögð fram skýrsla Landgræðslu ríkisins útbreiðslu alaska lúpínu og skógarkerfis í Mosfellsbæ 2015 og mögulega aðgerðir til úrbóta. Þetta var sem sagt það skref sem var nauðsynlegt að stíga. Síðan var spurningin næsta skref og við tókum þetta upp á nefndarfundi þar sem mér og Erni Jónasinni varaformanni var falið að ræða við umhverfissviðið, fólk á umhverfissviði, hvað yrði svona skynsamlegu næstu skref og við héldum fund með fólki af umhverfissviði
það sem var náttúrulega var ljóst að það yrði að fara í einhvers konar verkáætlun. Við mátum það þannig að það væri eðlilegt að þetta kemur aftur inn á borð nefndarinnar, þannig að það væri nefndin sem að ákvæða formlega næsta skref. Þess vegna kom það aftur inn, svo ég svari þeirri spurningu sem kom hér fram áðan, aftur inn á borðið og við vörpuðum þess korti hér upp á vegginn þar sem að frá landgræðslunni þar sem að lúpínan er kortlögð og skógakerfillinn, reyndar eru kannski ekki eins vel kortlagninga á skógakerfli en þetta eru eins og við vitum margir bæjarbúar vandamál. Vaxandi vandamál, það er skipta skoðunir lúpínuna sjálfsögum, en það er ljóst að henni verður ekkit eitt, það er enda ekki á dagskrá. Þá og væntanlega í þessari verkáætlun sem að verður hér unnin á umhverfissviði fyrir næsta sumar, við lögðum á það áherslu, þá er gerð einhver áætlun það hvar á að hefta, slá á jöðrunum. Þeir hafa verið, garðyrkjudeildin hefur verið aðeins að fara í eyðingu meðal annars hér eða heftingu hér í urðónu hérna rétt hjá okkur það sem við erum stödd núna. Þegar var lagt allir við skógakerfilin á svo kallir stekkjarflöt en það er sem sagt var samþykkt á fundunum að fela umhverfissviða að gera verkáætlun ekki bara fyrir næsta sumar heldur nokkur ára og það kemur þá aftur inn á til kasta umhverfisnefndar. Síðan verður náttúrulega sumarið að leiði ljós hversu mikið er þetta að gera. Þetta mun nú falla í hlut garðyrkjudeildarinnar og það er takmarkað mannafli, þetta er unnið með það miklum tækjum, beittum hnífum á vélarvonum að það er ekki hver sem getur slegið lúpínuna þegar er unnið á henni með orðum. En þannig að þetta snýst líka peninga en ég bara fagna því og það er nauðsynlegt að fara þessa leið, fá kortlagningu, hún liggur fyrir, fara síðan í verkáætlun og hún verður unnin hér á næstu vikum og mánuðum þannig að við erum þá tilbúin þegar fara að vora og sumra en það er spurning hvort að hversu átæki verður stórt. Þetta kostar fjármuni og mannafla og svo framvegis þannig að það verður svona að tíminn að leiði ljós. Þetta er þá svona eins og ég sagði á, þetta verður unnið svona einhverju leyti en þarna er unnið eftir ákveðinni áætlun sem að verður þá lögð hérna fyrir umhverfisnefnd þegar að umhverfissvið er búin að vinna þessa áætlun. Þetta vildi ég segja þetta mál, forseti. Ég reyndar að segja örlítið annað mál eða kannski rétt að höldum okkur við þriðja mál eða nei, annað, þá getur við haldið áfram. Já, heyrðu, það var bara hérna ekki að tala þriðja mál. Nei. Það var bara rétt að förum hérna upp listan, það er fyrsta mál, bara rétt að nefna það að við gerðum hér starfsáætlun á síðasta fundi sem var haldinn 11. febrúar og dreifum þessu fundum, þeir munu vera 10 talsins yfir allt árið sem umhverfisnefnd heldur og við erum með nokkuð föst verkefni og erum að stefna opinn fund 14. apríl. Og það var svona umræðum það hvort vorið yrði komið þá og menn töldu það að það yrði bara komið 14. apríl. Það er nefnilega að menn hugsa mikið umhverfið þegar þeir að vora. Við sjáum nú til hvernig vorið fer með okkur. Segir bara gleðilegt sumar. Takk fyrir. Já, ég vil lýsa ánægju minni með að tala frekar heftingu eða hefta útbreiðslu heldur en að vera að eyða gróðri hérna í einni stærstu eyðimörk Evrópu. Þannig að það er svona ekki á það bætandi að vera mikilli gróðureyðingarferð, vegferð. En Ólafur Ingi gjör svo vel. Forseti, alltaf hérna þegar ég ætla að taka þessa ágætu tölvun núna svolítið lúið þegar ég tek hana hér í púlt og þá ætla hann að vilja fara að bregðast mér en hérna
ég er fljótur á skráninu við þessu, hún hefur verið verri. Mér langaði að ræða mál númer 2 í þessari fundargerð og þetta er svona hálfgert kvapp, hefur við getum sagt svo vegna þess að ég kom hérna upp fyrir ári síðan út af sama máli og þá talaði ég það að það skorti bakgrunnsupplýsingar með þessu skjali. Reynda nú er það þannig að ég fæ engin skjöl með málinu í fundargerðinni hérna hjá mér. Þannig að Fundargerðina sjálfa þá sér það? Já, en þetta var á laugardaginn, bara svo það sé þannig. En á þessum fundi, semst 28. janúar 2015, þá kom ég upp út af samskonamáli, semst þetta er verkefnalisti staðadagskrár 21, og hafði orðið það, semst að þarna vantaði ykkur bakgrunnsgögn til þess að styðja við það sem formaður umhverfisnefndar kallaði litabók Tómasar. Og með þessu máli fylgdi núna aftur litabók Tómasar en vantaði bakgrunnsupplýsingarnar. Nú strax á eftir mér í þessari umræðu þá kom hér hæstvirtur forseti, tók undir allt sem ég sagði og reiknaði með því að því yrði beint til framkvæmdastjóri bæjarins myndi beina því til stjórnkerfisins að úr þessu yrði bætt og næst þá fengjum við ítalegri bakgrunnsupplýsingar. Þannig að við gætum raunverulega séð hvað hefur raunverulega verið gert sem að geri þessi mál græn eða hvað hefur ekki verið gert og þess vegna eru þau rauð. Það er að segja að við gætum raunverulega gert okkur grein fyrir því hvað lægi á bak við litunum. Formaður umhverfisnefndar Bjarki Bjarnason kom líka hér upp og tók undir þetta með mér. Þannig að við vorum bara nokkuð öll sammála um þetta. Ég taldi þá að þar með myndum við fá þetta úr þessu bætt og ég þyrfti ekki að draga fram bókun eða koma með beina tillögu, heldur væri stjórnkerfið það virt að það myndi bara taka þetta greina. Því bið ég enn gang til, og því með ég taka undir með ágætu forseti og formaður, að við fáum úr þessu bætt, svo við þurfum ekki enn og aftur að horfa á að því að ég kalla frekar merkingalítið plagg. Þetta er úrdráttur, en yfirleitt er það þannig í skýrslum að maður fær úrdrátt en maður fær eitthvað sem maður fyllur upp í á bakvið þannig að maður getur glöggvað sig með úrdrætti en maður les dítilana annars staðar. Má ég taka annað mál úr sömu fundargerð? Það er nokkurn veginn víkur að sama hlut. Gjörðu svo vel. Það er varðandi innri aðalskoðun leiksvæði Mosfellsbæ. Man hvort þetta var á sama fundi fyrir árið síðan sem okkur að þetta kom þar inn. Þá fylgdi með þessari skýrslu 150 síðna skýrsla, ég held að það eru 150 blaðsíður, og þar sem var farið nákvæmlega ofan í hvert atriði sem er tekið saman í skýrslunni og því lýst nákvæmlega hvað það væri sem var að. Þannig við erum raunverulega að núna þegar þetta atriði kemur inn, þá er búið að draga úr. Þannig að við fáum ekki jakkuður upplýsingar. Ég man að þessi skýrsla til þess að hún var send til umsagnar íþrótta- og tómstundanefnd, þar sem var farið mjög grundigt ofan í hana og fólk hafði, sem þar sett í nefnd, hafði mikla skoðanir á því og áhyggjur af sumum hlutum vegna þess að þar gæti að séð bara hversu alvarlegt máli var þar sem voru aðfinnslega atriði í þessari innri endurskoðun. Nú fáum við sem sagt samskonar úrdrátt á örfáum blaðsíðum úr þessari skýrslu sem að ég get ekki með nokkru móti gert mig grein fyrir því hvað skórinn kreppir í þeim málum sem þarna eru tekið fram. Þannig að ég vil bara beina því að við, hvort sem að við fáum, hvort sem verður tekið fyrir aftur í umhverfisnefnd eða hvort að við munum fá þessa skýrslu í heild sinni senda við bæjarfulltrúar í pósti, þannig að við getum glöggvað okkur og eins ef að þessari skýrslu verður vísað áfram til annarra nefnda eins og var gert í fyrra, að þá fylgi jafn ítalegur búningur með þessu eins og var gert fyrir ára síðan. Takk fyrir.
Ég tel að það sé nokkuð víst að við Bjarki stöndum við fyrra orð okkar að það sé að gögnin liggi fyrir og það þurfa að koma því þá til framkvæmdastjóra sviðsins að finna út úr því. Varðandi skýrsluna sem snýr að leikvallasvæðunum eða leiksvæðunum, að þar eru einhverjar einsláttarvillur í skjalinu sem liggur undir. Það er ekki búið að laga það undir málinu og þannig að tölurnar gangi ekki upp og við þurfum eitthvað aðeins að fá nánari skýringar á því, tel ég, og þannig að ég held að það sé nauðsynlegt og ég beini því bara til formanns nefndarinnar að hann ræði það við Tómas og Jóhanni eða starfsmenn sviðsins að yfirfara þetta þannig að það verði þá skoðað nánar, því að mér varða á að athuga hvort að samlagningin gengi upp svona 1, 2 og 3, þannig að það hefur orðið einhverjar innsláttarvillur og þannig og ég lít svo á að varðandi þessar upplýsingar að við þurfum að meta það í framhaldinu hvort að það brugðist hratt við eða hvort þetta þurfa að koma eins og til fræðslunefndar ef þetta við leikskóla, ef við tökum þessi dæmi og eftir eðli máls að þá þurfum við að fara yfir það. En þetta bara eitthvað sem við þurfum að skoða í framhaldinu. En ég held að sé fyrsta skrefið að finna út úr í hvað séu réttu tölurnar sem að fara í reitina. En Bryndís, gjörðu svo vel, þú varst í sambandi við sviðið. Já, forseti, fyrst varðandi þennan lið sem leikvellirnir, úttekt á þeim, sem númer 5, innri aðalskoðun leikvella í Mosfæ 2015. Þetta er úttekt sem gerð á hverju ári og var núna gert reyndar í september, hann með minni hafi sagt mér á Tómas því að ég hitt hann og fór aðeins að spyrja hann út í þessa skýrslu og ég hafði mitt rekið mig á það sem að forseti kom inn á aðeins misræmi í tölum og það er bara innsláttarvill og hann sagðist reynda að vera búin að laga það en eflaust skortir eitthvað upp á að tengja fundagáttinni. Þannig að ég held að það leiki engin vafi á fjölda leiktækja og úttektinni sem slíkri og hvernig það er merkt og ég verður nú reyndar að segja, ég man nú ekki alveg eftir þessar umræðu en ég efast ekki að bæjarfulltrúi Ólafur Ingi fer alveg korrétt með hér, þá verður ég nú samt að segja, mér finnst þetta nú reyndar bara nokkuð gagnlegar og ítarlegar upplýsingar og þetta liggur út á vefnum og íbúar geta nálgast þessar skýrslur hér undir fundagerðinni og þannig að ég persónulega finnst ekki þörf á því fyrir okkur bæjarfulltrúa að vita nákvæmlega hvað var að leiktækjunum, heldur frekar að þessi úttekt sé gerð og það sé brugðist við hratt og örugglega og umhverfisfulltrúinn fullvissaði mig það að svo væri, þannig að það sem er hér nefnt lita rautt og flokkar þar undir að þar hafi strax verið farið í einhver aðgerðir og gula sé svona í vinnslu og mest af því búið. Mér langaði líka reyndar til að fá að taka til máls undir öðrum lið sem var fjallað áðan. Hvað var það? Verkefnalisti dagskrá 21 sem að stundum hefur verið nefnt litabók Tómasar. Mér langar nú líka bara, út af því að þetta skjal auðvitað líka núna fyrir íbúum og ég held að þetta sé bara mjög upplýsandi. Ég get alveg tekið undir það að það veri ennþá ítarlegur og ennþá meira upplýsandi ef að undir þessum liðum, þá sérstaklega væntanlega það sem er grænlitað, sem er þá merki það að það sé búið að vinna þetta á þessu ári, að það væri kannski vísa nákvæmlega í verkefni. En mér finnst þetta reyndar svona mjög góð leið og þetta er svona fyrir okkur hér sem eigum að hafa eftirlit með því að hér sé unnið eftir stefnum og verkefnum, þá fannst mér þetta bara mjög einfalt að sjá, það sem er rautt er eitthvað sem hefur klikkað en annað virðist hafa gengið ágætlega upp. Þannig að ég á mörgu leyti vil nú bara hrósa þessu og þá hvað hefur unnist hjá umhverfisstjóra sem tekið saman í lokin að það er þetta 10% sem hefur ekki verið unnið af því sem var á framkvæmdalistanum, 68% hefur verið unnið og 22% er í vinnslu. Og
Ég held að þetta sé að mörgu leyti ágætis niðurstöður en geta alveg svo sem tekið undir það. Það verður ennþá meira upplýsandi ef að það stæði þarna undir líka hvaða verkefni þetta eru en ég gerir ráð fyrir því að það sé nú líka þá rætt í umhverfisnefnd og ef að fólk nú ekki alveg kannast við það að þetta hafi verið framkvæmt og þá skapist einhver umræð það og sé þá talað þau verkefni. Mér langar reyndar að nefna eitt lið í viðbót. Á ég að bíða með það? Gjörðu svo vel. Vildu tala um þetta mál? Já. Og tökum við það. Gjörðu svo vel. Já, forseti, reyndar hefði maður mínar heimildir einmitt að það hafi verið kvartað yfir hérna að það vantaði undirliggjandi upplýsingar hvað er grænt og hvað er rautt. Sko það er alltaf að setja skýrslurnar upp svona með litakóðun en ef að við eigum að hafa eftirlit sem við eigum að hafa þá verðum við að vita með hverju við eigum að hafa eftirlit og það og ég er alls ekki og ég ætla bara svo að ég ætla að segja það bara hér fyrir beinu útsendingu og upptöku ég er ekki að gera því skóna að starfsmenn bæjarins sé ekki að sinna þessu starfi sínu. En það sem ég er að koma hingað upp vegna og taka sem sagt, og er raun og verið ítreka það sem að bæjarfulltrúi Ólafur ræddi að það er ekki þarna sem segir okkur hvað gerði þessa aðgerð græna, hvers vegna þessi rauð, þetta eigum við að vita. Öðruvísi erum við ekki að hafa eftirlit. Öðruvísi, sko, ég veit ekki hvort ég á að ganga svo langt að segja þetta sem merkingarlaust plagg. Nei, ég ætla ekki að ganga svo langt. Nei. En það vantar þessar upplýsingar og nú heyri ég að hér var tekið vel undir ábendingar bæjarfulltrúa Ólafs Inga fyrir ári síðan og mér heyrist forseti taka aftur undir það núna. Núna er ég bara orðin dálítið kvekt, sko, og að því mér finnst líka gæta kannski mikillar hrifningar hjá bæjarfulltrúa Bryndísi á því hvernig þetta er framsett. Og nú langar mér bara til að spyrja, fáum við, nú ég bara sem bæjarfulltrúi, mun ég fá inn á fundagáttina gögn sem liggja til grundvallar þessum merkingum, þannig ég geti bara séð hvað var gert til þess að viðkomandi aðgerð var græn, hvers vegna viðkomandi aðgerð rauð, þá get ég líka spurt fyrir það, en ég get ekki spurt fyrir neitt með bara þessar upplýsingar. En sem útdráttur, eins og þetta heitir, þá er þetta fínt. En það bara vantar, við erum eftirlitsaðilarnir, við þurfum að hafa grundvallar upplýsingar og ég varpa þeirri spurningu til forseta hvort að ég megi treysta því að ég fái þessu undirliggjandi gögn varðandi staðardagskrá og svo líka bara ekki að henda inn leikskóladæminu. Nei, þið veitir, klukkan var svo margt. Hinum málum, takk. Svona í ljósi þess að klukkan var svona margt sko, þá var nokkuð ljóst sko að það er grænt af því þetta var gert og rautt af því það var ekki gert. En hvað var gert? En svona sem maður hafi það í flimtingum. En ég gerir ráð fyrir því og geng út frá því að formaður nefndarinnar hann hafi meðtekið þetta og þetta verði skoðað á vegum nefndarinnar og þannig verði haldið áfram með málið. Já, gjör svo vel, Bjarki. Já, forseti, það er þessi tvö mál sem var verið að ræða hér áðan. Annars var leikvallaskýrslan sem hefur nú komið áður til kynningar hjá umhverfisnefnd. Þetta er náttúrulega heyrir undir umhverfisnefnd og er svona verið að leggja fram til upplýsingar og kynningar. Við erum ekki ákvörðunaraðili með það auðvitað á umhverfissviði að grípa til aðgerða og gera við það sem er bilað og svo framvegis. Þannig að við hefum nú litið á það í umhverfisnefnd bæði þessu kjörtímabili og síðasta að þetta væri sem sagt skýrsla stöðu mála. Það er að segja með leiktækin og eins og hér kom fram áðan þá hefur strax verið gripið til aðgerða þar sem að leiktök eru biluð. Það var nú það. Hitt málið sem er verkefna, eins og heitir hér, verkefna listi staðardagskrá 21 í Mosfellsbæ fyrir árið 2016. Bara til að útskýra það þá er þetta svona afsprengi mikilla vinnu sem fór hér fyrir allnokkrum árum síðan, þar sem að var unnið mikið áætlun undir
merkjum staðardagskrá 21 og það var sem sagt langtíma áætlun og síðan gengur þetta út af það að gera upp hvert ár og það er kallað verkefnalisti og eins og hér hefur komið fram stundum kallað litabók ákveðins starfsmanns hér, Tómasar. En verkefnalistin á síðasta kjörtímabili þegar við vorum svona að stilla okkur saman, umhverfisnefndin, þá höfum við sérstaklega vinnufund. Nú hefur þetta fæst í frekar fastari skorður, það er sem sagt rautt, grænt og gult og það voru nefnda tölur í því sambandi hérna áðan. Það er hérna alveg rétt að það kom fram á fundi nefndarinnar að það mætti koma með meiri upplýsingar hvað býr á baki þessu rauða og þessu græna, þó að sé ekki nema dæmi og það kom einmitt fram á fundinum þannig að það er bara besta mál. Það verið gert enda var það talað hér fyrir ári síðan eins og Ólafur benti á áðan. En mér finnst þetta sko bara almennt þetta plagg verkefnalistinn, það er ákveðin svona uppgjör, verið að svona skoða síðasta ár hvernig tókst nú til og það er byggt, umhverfisstjóri kallar eftir viðbröðum frá öllum sviðum og fær það þar og setur það í þetta form sem við sjáum. En það er vissulega rétt að það megi að koma dæmi þó ekki sé meira hvað stendur á baki þessum græna lit eða rauða lit. Takk fyrir. Fleiri sem vilja ræða þessi tvö mál, svo er ekki þá var Bryndís búin að biðja að ræða eitt mál til viðbótar. Gjörðu svo vel. Já, forseti, það var undir síðasta lið þessara fundagerðar mál nr. 7, erindi frá umhverfisnefnd Varmárskóla. Þar bókast undir erindi kynnt og umræður málið. Ég var að velta því fyrir mér, í ljósi þess að mig rekur minni í að hafa séð nafn fulltrúa íbúahreyfingarinnar í umhverfisnefnd undir grein sem að þessi ágæta umhverfisnefnd Varmárskóla hafi skrifað, þá velti ég fyrir mér hvort að fulltrúi íbúahreyfingarinnar hafi tekið þátt í umræðu þetta erindi og ef svo hvort að hún hafi ekki jafnframt verið bréfritari. Sigrún, gjörðu svo vel. Já, mér langar að byrja á, ég kem undir 7. máli Já. í umhverfisnefnd Mosfellsbæjar, erindi frá umhverfisnefnd Varmárskóla. Bryndís, ég veit að fulltrúi íbúahreyfingarinnar kom að ritun þessa bréfs, hún var kennari og var í umhverfisnefndinni og það var umhverfisnefndin sem að senda þetta bréf frá sér. Hún var kennari í Varmárskóla þegar þetta var. Þess má geta að erindið fylgigagnið fylgdi ekki með, erindi umhverfisnefndar fylgdi ekki með í fundagerðinni. Þannig að ég veit ekki hversu vitrannar umræðurnar hafa verið. Er það ekki rétt, Bjarki? Hann er búin að biðja orðið. Einmitt. Það er já, alltaf sama vandamáli upp á tenningnum. Það viðkomandi þetta hafa þekkt allavega og skrifaði bréfið. En Ég sagði ekki hún hefði skrifað bréfið. Bjarki, gjörðu svo vel. Það er náttúrulega. Já, forseti, ég ætla að tjá mig þetta mál sem er hérna aftast á dagskránni. Það á sér ákveðna forsögum. Það var þannig að hér seint á síðasta ári þá var sent bréf frá umhverfisnefnd Varmárskóla
reyndar óundirritað. Það var engin nöfn undir því bréfi. Það var stílað á bæjarstjórn með afrit og umhverfisnefnd. Og ég sem formaður kom að því svona það atriði hvernig ætti að svona stýra því máli. Það komið hérna inn fyrir dyr í stjórnkerfið og það var sem sagt ákveðið að það færi fyrst reyndar í bæjarráð og við munum mörg eftir því. Þar var það sent til skólastjórnenda í Varmárskóla. Það var talið eðlilegt að það yrði farvegurinn. Það var hugmyndin að leið og bæjarráðsmenn væri búin að sjá bréfið og afgreiða, þá er það sent til kynningar hjá umhverfisnefnd. Það reyndar dróst, en það má kannski geta þess að það er ekki kannski bréfritara ákveða farveg eftir að það er komið inn fyrir dyr hér. Það er vissulega tekið til afgreiðslu hjá bæjarráði eins og eðlilegt er, en það er kannski ekki bréfritara, ég var rætt þetta við lögmanninn hér, að það er kannski ekki bréfritara ákveða hverjir fá afrit af umræddu bréfi. Síðan hérna á þessum fundi 11. febrúar þegar hann var undirbúinn og sendi á dagskrá, þá var þetta mál ekki á dagskrá og stóð ekki til að færa á dagskrá. Hins vegar bað þá fulltrúi íbúahreyfingarinnar hafði samband við mig tölvuleiðis og óskaði það eru tekið á dagskrá og það gilda þá ákveðnar reglur fyrir það hvernig ber að meðhöndla slík mál. Þeir eru borin upp í upphafi fundar og 2/3 hlutar nefndarmanna samþykkja það, þá er það bara tekið á dagskrá og fer aftast. Og þetta var þá fyrst rætt í upphafi fundar og reyndar kom það fram að fulltrúi íbúahreyfingarinnar var í þessari nefnd og það var svona spurning hvort að hann væri vanhæfur, en það var nú ekki rætt neitt þannig lagað í þaula, en bara fór aftast á dagskrána, það var samþykkt, en það var svona þá viðhorf á fundinum að það eru tekið til kynningar, ekki að fara að ræða það eitthvað í þaula, einfallega vegna þess að bæjarráð var búin að vísa því í annan farveg til skólastjórnenda. Bæjarráð vísa þessu ekki til umhverfisnefndar, þá hafðum við tekið það formlega fyrir. Þetta er nú saga málsins má segja, og síðan var þetta rætt aðeins, en það var alveg ljóst að það var til kynningar og það var allt í lagi, en það er nú ástæðan fyrir því að þetta var ekki undir fundargögnunum, þetta kemur ber þannig að, þetta er ekki sett, það er ekki beðið þetta mál með réttum fyrirvara, en kemur óskoðun eftir á og það er þá rætt í upphafi fundar og tekið aftast á fundin. Svoleiðis, ég vona að þetta skýri svona hvernig málið er vaxið, svo bara í lokin að þetta er ýmis törf mál þarna sem eru rætt þarna í sambandi við umhverfismál og í Varmárskóla, en þeir eru samband ákvörðun bæjarráðs í höndum skólastjórnenda, þangað var því vísað. Þar er það statt núna. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs fundargerð umhverfisnefndar. Það hafa ekki komið neina beiðnir að einstök mál séu afgreidd borin sérstaklega upp. Sigrún, ertu með óskum að 7. máli verið borið upp sérstaklega eða svo getum verið eðunar? Já, Getum við til með það, hvað varst það? Það er sem komið fram óskum að 7. mál verið borið undir atkvæði sérstaklega og þeir sem að staðfesta afgreiðslu fyrir ég byrði að lesa niðurstöðuna, hún stendur ekki hérna í fundargerð. Niðurstöðu umhverfisnefndar.
Það einfallega að umhverfisnefnd samþykkir umsögnum deiliskipulagstillögu vegna alifuglabús að Suður-Reykjum og umsögnin fylgir erindinu. Hún fer bara til skipulagsnefndar sem tekur hana svo fyrir og svo kemur þessi umsögn aftur hér inn með fundargerð skipulagsnefndar á næsta bæjarstjórnarfundi. Það er bara að vera að samþykkja, við erum í raun og veru bara að samþykkja það að þetta hafi verið þessa málsmeðferð þarna, þeir svari erindi frá skipulagsnefnd og það fer erindi frá umhverfisnefnd til skipulagsnefndar. Það er það sem að við erum bara að staðfesta þann gjörning. Við erum ekki að samþykkja umsögnina sem við höfum ekki séð. Nei, hún er ekki til okkar, hún er til skipulagsnefndar og fer til meðferða þar og þeir taka sína ákvörðun á grundvelli þeirrar umsagnar og síðan kemur það til staðfestingar hjá okkur að ákvörðun skipulagsnefndar á grundvelli þeirra umsagnar sem hún hefur fengið. Þetta þarf ekki sérmeðferð. Þarf ekki sérmeðferð. Þá berjaði fundargerðinni í heild sinni upp til samþykktar og þeir sem að gera það gjör svo gefa merki. Takk fyrir. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá taka við fundargerðir til kynningar. Þar ber fyrst að taka fyrir 7. mál sem er fundargerð 281. Afgreiðslufundar byggingafulltrúa sem haldin var 4. febrúar. Orðið er laust fundargerðina. Ef enginn kveður sér hljós, þá er umræðum lokið og fundargerðin lögð fram. Því næst tökum við fyrir fundargerð 235. fundar stjórnar Strætó BS sem haldin var 22. janúar. Bryndís, gjörðu svo vel. Forseti, þrátt fyrir það að klukkan sé nú orðin korter yfir 10, þá ætla ég að reyna að halda mig við þá hefð mín að fara hér yfir fundargerð stjórnar Strætó og ég þó að sumir kunni að halla sér aftur í sætunum og vera orðnir býsna þreyttir á þessu, þá langar mér samt að segja hér upp að við ástæða þess er svo að ég rek mig á það að inn í sumum sveitarfélögunum okkar sem eiga þessi byggðasamlög virðist ekki alltaf ríkja þekking og kunnáttu það sem að fjalla er Þannig að ég held að það sé algjörlega nauðsynlegt að renna yfir þetta og enn og aftur hveti ykkur til að spyrja mig ef það er eitthvað sem ykkur þykir óljóst. Í þessari ágætu fundargerð var farið hér yfir aðgerðaáætlun vegna fjárhagsáætlunar og eins og ykkur á að vera ljóst að þá í fjárhagsáætlun ársins 2016 var bæði gert ráð fyrir töluverðum tekjuaukningu og eins hagræðingar kröfu og framkvæmdastjóra hafi verið falið að halda utan þetta verkefni og við í stjórn erum bara að hafa eftirlit með því að það gangi eftir og það virðist allt saman vera að ganga ágætlega eftir en eftir á að við eigum eftir að fara í það að endurskoða leiðakerfið og það mun mögulega geta leitt til einhverjar hagræðingar á þessu ári. Hönnunarreglur fyrir stoppistöðvar Strætó hafa verið sendar sveitarfélögunum og við höfum fengið hérna inn í bæjarráðið og sendt til umhverfis umhverfissviðsins okkar og þriðja máli, gjaldskrá Strætó það er nú örugglega á einhverju fundargerð hérna seinna sem að gjaldskráin er samþykkt en í ljósi þess að við erum búin að samþykkja hana og hún hefur verið mikið í umræðinni þá finnst mér óhjákvæmilegt annað en að ræða þann lið aðeins að þær hækkanir sem urðu á gjaldskrá Strætó eru auðvitað samræmi við fjárhagsáætlun okkar og samræmi við 4 ára áætlun okkar sem gerir ráð fyrir því að gjaldskráin kunni að hækka í samræmi við verðlagsforsendur. Og það er nú fyrst og fremst það sem að tók hækkunum, það er að segja hérna í kringum 3–5% hækkun á einstaka liðum. Við hækkum þó ekki barna- og ungmennakort og ekki nemakortin og komum núna með sérstök kort sem er fyrir aldraða og öryrkja og áskort fyrir þennan hóp kostar þá eingöngu 19.900 og það eru ný kort. Og við vonum að það sé til þess að hvetja þann hóp enn frekar til að nota Strætó.
Þarna var líka farið yfir verkáætlunina við að endurskoða leiðakerfi strætó. Eins og ég var að segja áðan, þá er það verkefni, eitt af stærstu verkefnum þessa árs. Það er bæði leita ákveðna hagræðingarleiða og þá að nýta fjármagnið betur. Og svo er auðvitað ljóst að við munum væntanlega á næstu missurum þurfa að fara í einhverjar breytingar á leiðakerfinu því að byggðin eru auðvitað að stækka og það eru mikil og stór markmið sem við höfum sett okkur í svæðisskipulagi, þannig að við þurfum að vinna markvisst að því að ná þeim markmiðum og þá gæti leiðakerfið þurft að taka einhverjum breytingum til þess að ná því fram. Hér var farið yfir starfsmannamál, yfirvinnu og ráðningu sviðsstjóra á rekstrarsviði. Það var gengið frá ráðningu innri endurskoðanda, eða það er að segja skrifað undir svokallað, eða mér var falið að skrifa undir þann samning. Það var farið yfir fyrirhuguð útboðum vagnakaup sem er bara hluti af þessum reglulegu fjárfestingaráætlun okkar. Það var umræður uppgjör og akstursþjónustu fyrir fatlað fólk árið 2015 og það er nú liður sem hefur verið hér til umræðu hjá okkur og ákveðnar tillögur í þeim efnum. Og svo voru hér önnur erindi. En ég held að öll þau gögn sem áttu að vera opinber fylgi hérna með fundargerðinni. Fleiri sem óska eftir að taka til máls? Ég hef mikil ánægju hjá þeim sem að hafa nýtt sér þessi kort varðandi fatlaða eða öryrkja og eldri borgara. Hefa heyrt af því með það komið fram, en ef að engin óskar eftir að taka til máls þá er þessi fundargerð lögð fram og við tekur að kynna til leiks fundargerð 237. stjórnarfundar strætó sem haldin var 29. janúar. Orðið er laust við þá fundargerð. Sittur í hjá núna? Ég satt ekki fundin, þannig að ég... Já. Þá er Anna Sigríður Björnsson. Forseti, enn síður satt ég þennan fund, en ég ætla bara að koma því þetta átti langt síðan ég kom síðast upp undir fundargerðum strætó og ég ætla bara að endurtaka að ég er alveg sérdilis ánægð með það að formaður strætó skuli gera sér ferð hér upp í pontu þegar fundargerðum tekna fyrir til þess að benda okkur á helstu mál sem þar eru á dagskrá og mér finnst það bara til fyrirmyndar og ég bara þakka fyrir það. Fleiri sem að velja óska eftir að taka til máls að taka fyrir ræða þessa fundargerð. Ef svo er ekki, þá er hún lögð fram og við tekur að fjalla fundargerð 427. fundar stjórnar samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Orðið er laust fundargerðina. Er einhver sem óskar eftir að taka til máls hana? Ef svo er ekki, þá er hún lögð fram. Fleira liggur ekki fyrir þessu fundi. Ég þakka fundarsetuna og segi fundi slitið. Og það má slökkva á upptöku.